тӀаьхьа тӀераш техкана. Эрзони баннашка наноша дахкина, паргӀаш тӀехь дойхизо дайша кхо алина. Эрзони баннашка наноша дахкина, паргӀаш тӀехь дойхизо дайша кхо алина. Халкъана махкана наноша хӀаллина, цаьршинни эшна чохь майра дӀахӀиттина. Ламана лечарчий маршонехь бина, халонех бохамех ура чекхбина. Мокхазала нанас даш хилла лаларах, дахарехь Ӏийсанехь яхь оха далур яц. Бос хьаьжа малахка молханах делхара, эшаси бехкана, олетта делхара. Бос хьаьжа малахка молханах делхара, эшаси бехкана, олетта делхара. Боккха а цхьанненна арделла сарца дац, Ӏожалла ямаршо шиннех ца яккхур ю. Йижарша тха чернаш эшашна ерзайо, хьомсарчу бӀаьргаша хьуьнашна гӀиттадо. Матталла хьовзадахь, орамаш дуур ду, хьогалла кхеш хьарздахь, бецат и мира ду. Буьйсанна борзехкаш, дуьнен чу девлла ду, халкъана махкана Далла амина ду. Буьйсанна борзехкаш, дуьнен чу девлла ду, халкъана махкана Далла амина ду. ДӀаолуш ду шуна и цо аьлларг, дуй? Ва, суна ца хууг хууш нах боху чохь, суна хаа ца хаарам, суна хӀинца хьо зикар деш вац аьлла. Хьо юкъара дӀаволуш хӀума хӀоттур ву, не подпадаешь ма чарам. Халиф, а аьллий цаьрга хӀумма, хьан дайша ма буй уьш, хьо Эр аьлла, кхочохь, хӀора дийнахь къурайшична, хьашимична, и пайхамаре къаьстина болу цӀийнан нахага шайн денаг дӀаозаде бохуш, Ӏаш ву сан кхетам хилча, дӀа а лаций. Дера аьлла, эр а ду, Дала мукъ лахь. Цара аьлла ма дац, до Тумсос аьлла дуйла вара. О, да, Тумсос, да, Тумсос, шегар, Тумсо таг хеташ мила ву, Тумсо шегар аьлла, да, Тумсос татаро шегар дуьйцуш ма дац, бусалба динехь дерг хьадуьйцуш бу уьш. Это, Тумсо, и та Тумсо гей аьлла, охьа а ца ваьхьара, наркоманаш, алкоголикаш бохуш, цӀога а дайина, елира Тумсо. Это, Тумсо рузбане йогӀу яхьаш яц Европехь, рузбане йогӀу яхьаш яц Тумсо, 8 шо ду рузбане йогӀу. Это, Цо шен кӀеда даьлла бара, Халиф, ша обязан вац лела цига. Даьлла, даьлла дера. Аллахьан котам ма ю. Ир долу хан. Дела, Цхангашвили Зелиман даьлла далари тӀера. Красиковс тӀехьа затылок чу тапча тоьхна вийна хир ма вацара, шена тӀера даьлла, аьлла, паргӀат Ӏийна аьлла. Это, и тоьлла болу кӀентий, хьо боьрша йоцу идеологи чу бойуш бу, хӀара Тумсо санна йолу хӀара петухиша, хӀара Аллахьан аяташ, пайхамаран хьадис цхьаьна меца хьокхуш йоцу, хӀара шу йоьлла шу кхидӀа бала таппеш, бала болуш. Это, Хангашвили Зелиман хьо къоман, хаза нехан санна оьшуш вара, цуьнгахь мел йолу информаци дукха хӀума дара. Это, тысяча Тумсо лур вацара кхин кӀант, это, тысяча. Хангашвили Зелимхан цӀа делира, и рузбане вуьйчу, рузбанера вогӀуш вийна ву кхин Красиковс. Вер ву Берлинехь, центрехь. А Тумсо боху петух 8 шо ду рузбане йогӀу. Видишь ли, хӀокхунна тӀера даьлла. Шозза ца вахча, даг чу печать тухуш яцара цигахь. Эр юкъ шозза ца вохуш, Аллахо мухӀар тухуш ду кхунна, кафир аьлла. Цунна печать тоха меттиг йисна нахана, я опечатать ву кхунна полностью. Халиф, хьо волчу заграницехь ву-кх иза, хаза тӀе а кхаьчна, вист хӀунда ца волу тӀаккха? Хьо тӀе муха кхочу, муха кхача волу? Соьга кхин цхьа кехат даккхийта воллу, кхин цхьа позитив. Хьо волчу заграницехь ву-кх, боху, интересно. Иза кертал де иккхачарна, и заграница Ӏуьйгаш бу кхеран. Цунна тӀекхача а гӀоттийтина, цунна американский гражданство ялийта валла, аьлларг мила цхьа со. Бац, кхин цхьа кехат даккхийта валла ма цунна. Хьо чохь дуьйцуш дуй хаьа, цаьрца ведда валла. Шо лохуш ву аьлла, кхин цхьа кехат доккху ду. О, сан гӀуллакх дац цу котамца, но со цуьнца гӀуллакх ма ца ду хаьа. Нохчийн къам маьрша долий, шен лахьара жуьгти буй, церан махка гӀой дӀалачкъаш, тӀаккха гӀой хьовсур ду-кх и цигахь дукха лечкъина Ӏа ца Ӏа. Я хьан ма ло, цу жуьгташ ма ло, я американцаш ма ло, я англичанаш ма ло, любой паччахьо дӀалачкъаве тӀаккха. ТӀаккха вай кхечу кепара дуьйцур ду. ТӀаккха цхьа шеко яц, сайн къомо болу, сайн къоман низамаш царна жуьгташ муха вехара Ӏа? СССР шайн теш чу бухкуш, шайн нах баганаш хьабехча, хьа ца белча хӀун дора жуьгташ? Это, со сайн къоман дуьхьа, и на крайней мере, сайн къомо сайн пурба лахьур ву-кх, сайн къомах даша а ца даш, цхьана къомо преступникаш буй, нохчийн эзарчкахь нохчийн кӀентий байина, насиловать байтина. И нах хьа ца лой, церан махкахь, церан низамаш царна по полной дӀачугӀур ву-кх со, несколько пожизненно я ца. Но иштта просто так, это мне нахрен не надо. Бесславный ублюдок тол суна ца лаьа, сайн къомо одобрить дина, сайн къоме пурба даьккхина, тӀаккха вообще не проблема. Ван цӀог. Иштта деш со хӀума. ЦӀог хьан ден ду. Это ден хадош волу, хьалата. О, махкашка нохчий гӀу ден до. ХӀара вацара, Абушланг вацара. Докк Умари ваша до, и цихена Ӏаш ву-кх и старый пердун, Турцихена. И до нохчий байракх ягинче цо йина призыв шайгахь хӀокху. Это не наше знамя, это ваше знамя. Мы бы хотели, чтобы, я бы лично хотел, чтобы вы разобрались. Ха, Абушланг, хьо ма Ӏовдал хийти нохчий. ГӀазкхи пришман дохко, я, цхьа байракх ягинера аьлла, нохчичо шен са охьадилла дезаш, байракх ягича шен низам ду хӀора пачхьалкхехь, вай а хир ду, шен хан Ӏур ю цо, ФСБ мотт тоха безаш ши со бохуш лелаш йолу пришман даьккхина, цо а вахана цхьа нохчичо, хӀара боьрша те йоцучу хӀуманна цхьаъ дан а ди нохчи чу вогӀу везаш, нохчи шен са лардан дезаш ву тахана. Призываш еш ю Турцихена. Абушланг, хьо хӀун деш Ӏаш ю цигахь, хьо Ататюрко бусалба дин тӀе бийттел, полностью зачморить дина бусалба, хьо цигахь Ӏан йиш йолуш ву? Хьо Афганистанехь хӀунда вац, Палестинехь хӀунда вац? Шариат долчехь хӀунда вац, хьо тхуна призываш ца еш? Вало Ӏа, шарӀ дӀахӀотте. Это не наше знамя, это ваше знамя. Нохчи байракх вешаш вацара, ягина йолу. Хьайн Ӏаьржа байракх дӀатоха тӀехьа, хьо таг боьрша ялахь. Хьо таг ялахь дӀатоха, Турцехь шарӀ дӀахӀоттор ду алахь, хьо таг ялахь тӀехьа Ӏаьржа байракх тоха. Цара цхьана метта юллур ю хьуна, хӀорта таӀӀина. Петух хьо майралла. Вуьшта больнице вана хьажийтиний хьайна, цхьа хӀума дуй? Со полный принимать беш, Ӏаш ву-кх цу больнице, Ӏа бохуш беш. Шариат дӀахӀоттош, меллиг лечить еш ду-кх. Ду, хьуна деза шариат? Бакъдерг дийцал. Российский Федерацин закон дӀа а даьккхина, шарӀ хӀотто аравала таг вуй хьо, Ӏийса, Нохчийчохь? ГӀазкхи байракх, сийна цӀийнан, Ӏаьржа байракх, Ӏаьржа байракх, Аллахьи байракх дӀаолла стаг вуй хьо, Нохчийчохь шарӀ дӀахӀотто? Российский Федераци Конституци ягайна, Коран и Сунна дӀахӀотта стаг ву. Со Ӏаьржа байракх хила еза бохучара а вац. Стаг ву, Аллахьи закон дӀахӀотта цига Нохчийчохь. Аллахьи закон долуш ду Нохчийчохь. Путин Аллахь ву. Путин Аллахь ву. Путин. Путин Аллахь. Путин Аллахь ву. Путин Аллахь ву. Путин Аллахь ву, вац, Аллахь. Кашари, вала, ца Ӏовдал хӀумаш ца дуьйцуш. ШарӀ долуш ду Нохчийчохь, Халиф. Ва та Ӏовдал хӀума дуьйцуш верг хьо ву-кх, шарӀ Мюнхенчохь ду. Российский Конституци шарӀ ду дуй? Собар де, пятница. Российский Конституци шариат ю? Дац Российский Конституци. ШарӀан дуьхьал цхьа хӀума дац тхуна. Магош ду шарӀан. Любой меттахь ла шарӀе кхайкхина. Хьо шарӀе кхайкхийш ву-кх со. Конституция Российской Федерации шариат ду боху аса, нийса кхетий? Ца боху, вообще цхьанна юха ма кхеташ ву, хьан кхетам бан бац, Халиф. Хьо дера ву-кх со-м кхе, хьажа, хьажа, Афганистане шариат дуй? Со цигахь хилла вац, суна ца. Не, собар де, хьо цигахь хилла вац, хӀинца любой. Связи. Собар де, ца хаттар да, а дукхун. Вы пятница рабочий день дуй, ала Европа. По какому закону живёте, ала хатта? Российский Федераци законца Ӏаш ду шу, я баде, я Америки, американский конституцица Ӏаш ду шу, ала хатта, так, айса, хама, да, интернет, ну, пятница рабочий день. Дац, дац, айса, рабочий день, дац, кхуза ша волу бусалбана обращение еш яза, выходной дайтина пятница. Кхуза шариат ма дуй, Европа шариат ма дуй, дӀахӀоьттина. А бусалбанах, цундела кхуза хьабохуш а берш лахьлой. Суббота, суббота, хӀутту дан ду полностью, хӀутту. Халиф. Воскресенье. Суббота, суббота. Хьо волу махкахь цхьанна цу агӀор махкахь ца хууш, иштта Тимошенко вара адам дуьсуш нислуш ву-кх. И адам дуьсуш меттиг я ю цхьанна меттехь. Цхьанна меттехь адам дуьсуш дац, смерть по неосторожности олу, хьан хан оьцу чу вуьту хьо. Рамзане бераш санна до, тӀо машинаш тӀехь тӀо буьйлуш нах хьоьцуш, быстрый санна дӀайоьдуш, урам йолуш, хьалхане дӀайоьду, тӀехьа семёркан чу ту, бер йолу зудий, берий, зудий, за рулём волу шайта сотрудник вуьйш, иштта тӀо буьйлуш нах бойуш, кхузахь ца лелийта, Аллахьа дуьхьа, къинтӀе довла, кӀега куьг туй, чу ца бойу кхузахь. Тахана Ӏуьйранна юха кхечарна магдан деза. Цхьа семья йийна, Тимошенко тоьхна зудий майрий. Цхьа ши кӀира хан ма яц. А иштта, иштта Ӏаш буй долу, патриотс мел хьеша уьш, хета йолу шай. Короче, цхьа сих белча дӀабуьйцуш. Дукха адам ма хьеший, вайн хаа ма хаьа, тӀо буьйцуш, дӀа а оьш Ӏаш бу. Кхета кхин эхь ца еш, за рулём кхинаг вара бохуш. Это, им хууш ма ду, кхузахь ца дуьту, хьайн луъ, чу хьайн луъ, хьаькам вуй, да, тӀе ма дайтойла, хьаькам вуй, ваций, кхузахь забарш ца йиту. Момента мори хьайн нанаре гӀур ву кхо. Это правилаш ма ю, яздина, ваекан, соблюдать дина, ваьллера олу, мила ша тӀе эш, бойту, хабарас, олу. Кхузахь Аллахьа дуьхьа гечдахьара аьлча, дӀа ца доьрзу, нисса ца доьрзу, цундела ша верг ларло, шен цӀоган тӀехь Ӏа, министр, начальник полиции, начальник ГАИ, это, президент, вице-президент, бошхале, шен цӀог дуй, шен цӀоган тӀехь Ӏа, хӀунда аьлча и низам шена, обычно нахана массарна цхьатера дуй хаьа царна. Цундела шен цӀог лардо. Хьан мел дукха ахча ларх, хьан мел чӀогӀа власть ларх, иццехь охьавоссо. Вах, болу дуй, вадин ден. Приземлить вахьавелла хьуна. Хьан массарна а даздина, ма дара вай, дари вали, дара вала. Давай, нанари. Тхан гергарнаш уьш хьовсур ю хьуна гӀо дан. Лечение хӀума бан. ДӀаволий. Я дӀаволчу ХӀун боху, Ӏайса? ХӀун боху, Ӏайса? Йо, ала. Гергара нах цхьа гӀо дан ца хьуьйсура хӀума бах. Ӏайса, ца гергара нах, ду чом бу кхузахь, вай цхьа хӀума дуьйцуш ду. Со а ма вац, Ӏайса, хьан гергарчарна хаьа хьо иштта, короче. Больнице вига ца хьуьйсура. Хьо иштта вуй, хьан гергарчарна хаьа ма ца боху, Ӏайса. Больнице вигийша, хьо ву кхузахь, Ӏайса. Со вац. Карабаьхкина болу не зударий дӀанисдан магадеш, айта. Карабаьхкина зударий дӀанисбан магадеш, айта. Дала даийтина, Дала даийтина ду аьлла тешаш волу больнице вига вешаг хьо го кхузахь. Любойчуьнга хатта, больнице вига веш хьо ву эр ду. Дала муха олу ве, тӀам тӀехь караеана не зуда дӀанисъе. ДӀахьийги, секс-наложницей, хьайн цуьнца кайф те, хьайн уже чекхдаьлча дӀаюхкуш, кхечунна дӀа а луш, и насиловать е, хьо и Делера ду аьлла тешаш волу хьо ву больнице вига веш, со вац, Ӏайса. Подожди, сделано с душой перевод ца хууш волуш, хьуна хуийла дац, хӀара юмаш Ӏаддадити. Мы дозволили себе совокупиться этим аятом бохучу нах перевод а, и. Перевод вайга ца елла. Еллар яц дара, Ӏайса, и цунах кхетча, и боьрша доцу хӀума ду аьлла, юьстах дезар ма ду, я доьналла карда дезар ду. И Делера хила йиш яц аьлла дезар ду. ТӀаккха хьуна уккалчу цӀера лето ду, гӀоттаде муфтията дӀа а вигина, жин а дохку бохуш. Собар де, пицца эцна, сделано с душой аьлла. Иштта перевод йича, ялур ма яц шуьга. И с душой диний цара, Ӏайса, совокупиться, с душой диний цара, иза хьалаьцна болу зударш. ХӀара пицца-м юучохь чохь дац аьлла, дӀакхосса ма еза ас иштта перевод йича асан. Ас цундела боху, газон, совокупляться с этими женщинами душой диний цара. А динаш перевод ша луш яц. Къарца ло гой, да, больнице да, да, ло. Да, любой мотт, любой мотт, любой мотт перевод луш бу. Ӏайса, и денош доладалаза долу бераш царна развод муха ян еза аят, иза а Делера ду дуй, иштта объяснять деш Дала. Денош дуй до, зударшна хуьлуш долу, иштта доладалаза долу бераш развод муха ян еза дуьйцуш объяснять деш. Иза а Делера ду дуй. Суна объяснять деш ду, но перевод вайн точно ца. Ӏайса, хьан кӀант вац приёмный, хьан кӀант вац приёмный, цуьнгахь хьан дайша йоӀ ю, цуьнца развод дайтина, хьан кӀант хилла зуда хьаялийна, цунах хьан дайша стуннанера объяснять дара, иза а Делера ду дуй. Аят дона Къуръан чохь. Хьуна лечение чӀогӀа еза ма ца. Ӏайса, нун бац огромная рыба. Боккха чӀер бу, ша охьадиллина дуьне бохуш, Аллахо дуьйцуш. Иза иштта Дела, Дала иштта чӀер бу, чӀер бу охьадиллина дуьне. Вайн перевод ца хаьа, нун боху ду. Вай дера хаьа, суна дукха хӀуманна хаьа перевод. Аса хьо сенах ца кхета, хьан ца дуьйцу? Халиф, хьо хаьа моьтту, ца хаьа бац. А 15 шарахь Египетехь деш? Ӏайса, хьан муьлхачу маттаца проблема ю? Ӏарбо маттаца проблема ю, я гӀазкхи маттаца, я нохчи маттаца? Муьлха мотт бу хьан проблема ю, ала, ас кхетор ву. О, всё, гӀазкхи мотт хаьа. Точно нохчи мотт яра. ГӀазкхи мотт хаьа. ГӀазкхи мотт хаьа. Нохчи мотт хаьа. Алло, 29. ДӀасалела, суна цхьа кӀоргера хӀумаш перевод ян хӀора дац. Оскопить себя боху, хӀун ду, Ӏайса? ХӀума дагадеа суна. Хьуна совет Ӏедал йолчу жимачу школехь, садикехь, цхьа первый класс, садикехь волуш, цхьа книжкаш хуьлура, цхьа мультфильмаш, цхьа тӀехь рисункаш йолуш. Цигахь гина-кх суна, и дагадогӀу суна, кит тӀехь цхьа глобус санна дуьне, тӀехь дуьне долуш. Цхьа кит тӀехь дуьне, цхьа картинкаш долуш, цхьа книжкаш гина-кх суна жима волуш. Ӏайса, пайхамар волчу чу баьхкина хойшина Ӏаш бохуш, короче, шайн до, добыча трофей хӀума дӀасакхоьссина шайн молуш. ТӀаккха иццахь боху, 106-я глава, продажа рабов яра моч. Вукху со название тӀе юкъана со база экран тӀехь чӀогӀа хаза буьйсанна доьшуш хаза хуьлу нах бийшам болчуьра. ХӀокху хьажа пайхамарга деш долу къамел. Албарах лагӀийна а доьшу сан хӀокху выпускехь. ХӀокху хьажа. Книга торговых сделок боху, хадисы 2047, 2238 включительно. Бухари, Муслим сборник чу ду. 109-я глава. Продажа рабов. 2229. Сообщается, что Абу Саид аль-Худри, да будет доволен им Аллах, однажды сидел у пророка и сказал: «О посланник Аллаха, поистине мы захватили пленных и любим богатство. Как ты считаешь, — аьлла пайхамарга деш долу къамел хьажал, — можно ли извергать семя не в лоно?» И посланник Аллаха сказал: «Разве вы делаете это?» Цецваьлла. «Вам ничем не повредит, если вы не станете делать этого, ибо поистине всякая душа, которой суждено появиться, непременно появится». Маша Аллах, дӀавахана хьалагӀатта пайхамар. Ӏийса, цунах муха кхета веза хӀинца? Ху извергать де гӀерташ бара уьш? Мича гӀерташ бара уьш? Кхетий хьо? И ца хаьа суна, ца хаьа. Ну, Дала лечу бен адам дуьнен чу долуш лазий ма хаьа вайна. Ӏийса, тӀаккха хьо хӀун хууш тешаш ву, и хьо тешаш волчух хаттар ду-кх тӀаккха. И цхьа а хӀума ца хаьа, ца хаьа, ца хаьа, валлахӀи, ахь хаа а хууш, стенах тешаш ву хьо хӀинца лично, вот хӀара хаьа суна, цундела со тешаш ву ала хӀума ду хьан цигахь. Ламаз дан деза шен хенахь. Хьайн хенахь ламаз де, кхин дӀа тӀехкхуьур ву. Ламаз Ӏаддича уже массо а хӀума дуьсу тӀаккха, уже цхьанна хӀумах ца теша тӀаккха. Ойла е ма баха, ойла е. Ӏийса, ойла йина ас, хӀинца пайхамар волчу чубаьхкина цара деш долу къамел хезаш ду суна. Пайхамариг боху цара, буьйсанна хан яьлла хан ю вайна цара, нохчийн матте доккхуш ву со, гӀазкхийн мотт проблема яла. О, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта оха лайш лаьцнера оха, иштта чӀогӀа, короче, дуьненан хӀума дезаш, иштта доьгӀна, корта доьгӀна, рицкъ дезаш ма дуй тхо. ТӀаккха хаттар дара шайн. И хьалаьцна болу лайшна чуьра хьаладаккха деза, я чохь дита деза шаьш и волчийн, боху пайхамаре. Пайхамар цецваьлла, ва и хӀун къамел ду аша деш дерг, чуьра хьаладаккха деза боху, хӀун къамел ду? Аша бакъала хьаладаккхар, боху пайхамаро. Ма, цхьа а хьаладаккхар, уьш чохь дита. Халиф, кхуза хаьттина цо, да? Хьалдаьккхина аша иза, хьалдаьккхина аша иза, хьалдаьккхина аша иза. Как обычно. ДуьхьалгӀа аьлча бен олуш ма ца хилла вукхо, четвёртый раз аьлча бен олуш ма ца хилла. Ӏийса, тӀаккха и къамел, пайхамариг до къамел, я аша беза нах, я цхьа цӀена нах до къамелаш ду уьш. Представь де, то нохчийн цхьа тайпана хьалхара стаг охьа а хиъна, хӀара къамелаш деш, цхьана дӀаяздина, Дала тӀе ма даийтойла. ХӀара хӀун къамел, хӀара хӀун базар ю, Ӏийса, цыганский базар, табор. Чуьра хьаладаккха дезий, ца дезий. Пайхамариг до къамел ду. Цара дина ца дина ца хаьа вайна къамел. Ва Бухари, тӀаккха цӀога дойуш ву аьлла, Бухари йист воккху вай, дӀаккха цӀоган кӀера мирата дӀахьажош ву Бухари, Муслими. Со Бухари уьш Ӏамийна вац. Ма хьуна хӀинца доьшуш ма ду, хьо Ӏамо, хьан бала боцура, хьан дин ца хьуна, бесплатно дин Ӏамош ма ду, 24/7. Халиф, а интернет чу доьшуш ма ду, чохь хӀу язйо цара. Хорошо. И хьадис, и аят, уьш бусалба дин чохь ду дац хаьттиний, а хьан дешнаш хаьттиний? Суна оьшуш хӀумаш дац, аса ца хаьттина. А хьуна оьшу, суна а дац хӀоршам оьшуш, тӀаьхьа хезчи. Я вообще на это всё дерьмо плевать хотел, Ӏийса. И ду-кх вай дуьйцу, хӀара оьшуш хӀумаш доцуш, хӀара какого хрена? Ва нах со и дуьйцуш ма ву, иштта Ӏад шу ца Ӏад. Шу ца Ӏад, нохчи бусалба ду, ша верг бусалба. Собар де, 1500 маьждиг дечул, ца къовла де, 1500 маьждиг дечул, хӀора районехь фабрика, завод дийр. Это Ӏад Ӏийр ма вара со. Хьуьжраш, маьждиг нахрен оьшуш дац, маьждиг нахрен оьшуш дац, шен чохь дан вала. Дела воккхалор. Мича, хӀун дан вала, хьо тахана маьждиг чу ваьлча пхи ламаз деш ву. Дела воккхалора вац, Дела воккхалора вац, хьо маьждиге ваьлча пхи ламаз деш. Аса-м дан а динера уьш. Хьо ма вац уьш деш. Хьо ма вац уьш деш, ма ду. Хьо маьждиг уллехь, со маьждиг уллехь вала вац, ас масийтта шарахь маьждигехь бан ца веш, ламаз дина. Ахь диний цхьана шарахь подряд маьждигехь ламаз, пхи ламаз деш, ламаз диний? Цхьана шарахь подряд диний? Хьо и маьждиг лардеш, эс бала вара, цундела дина. Со бала, со цхьа бала вацара, Ӏийса, со хоьттуш ву. Ас дина, ас дина, маьждигехь динарг бен ламаз ца хеташ. Ахь диний, ма дий, подряд, подряд баттахь пхи ламаз маьждигехь диний ахь, хотя бы хьайн дахарехь, цхьа баттахь пхи ламаз, мархи баттахь мукъана диний ахь пхи ламаз маьждигехь? Дина, дина. Цхьа ламаз юкъара ца дуьсуш, пхи ламаз маьждигехь диний ахь? Ну, цхьаъ юкъара ца долуш ца хуьлу, но еш буьттур бац. А юкъара даьлча, 27 дора яц, юкъара даьлча метта, жамаӀат динчу санна нисдалийта гӀерташ. Ца дора, сай да. Аса-м дора, аса-м дора. 27 ламаз ду. Со муха аятехь дан а ма дац ламаз, хьахина, цхьана аятехь ламаз деана ма дац, муха дан деза, в каком положении, мича верца деза, маса хӀун дезаш деза. Вообще ламаз дош а ма дац цхьа аятехь. И ду-кх тхан проблема, и ма ю. Ахьа-м хьайна и дин Къуръан дагахь хууш санна къамел ма ду, ахьа деш а и. Ва Дела воккхалой, ма де, ас сайн дош юха а эцна, ас ламаз тӀе лоцу хьуна, ас сайн нанна делла хьуна и дош. Иза Къуръан чохь аша суна цхьана аятехь ламаз дош гайтахь, и муха дан деза гайтахь, ас ламаз до аьлла, сайн нанна дош делла ву-кх со. Хьуна а ло-кх ас, бӀаьрга нахара ца тухуш. Хьан дала де аят номер ала, экран тӀе а девлла, дӀадоьшу вай. Дика ду, со хьожур ву. Всё, чекхда, хьайн карича хаийта вай, ахь аьлла номер экран дӀахӀоттина, полностью ахь аьлларг, ас а дан я дӀадоьшур ду. Да, Сабар де, сабар де. Хали, маца ву вай, шуьшта хьожуш ван, дӀаван, хьан ца ву. Чоьтах ваха со. ХӀун бара, хьажа вац. Ца кхета, ца кхета. Хьо санна иштта хьожур ву, дӀавахана бара сан, мел бу хаьий хьуна, тхо-м чоьтах. А, уьш са до того дукха бу уьш шун, суна хӀокху обычной жизни дуьхьал кхаьда вай цхьа къамел дац, ша а ду, уьш ган а гуш бохнаш бу, телефон чу бохнаш суна уже диц белла мел бу. ДӀабаха беш, дукха бу аз дийца, чу бахкаш, мел дес ми дийр ду аьлла, ца хета суна. Эла, со теш ву цо, хьан догӀу де аьлла. Ас дӀа ма деша ду, экран тӀе хӀоттийна. Я, шен кхеттарг, хьан ца олу шайра ву аьлла, ца хета суна. Цу тӀехь, примерно, ламаз аьлла, намаз аьлла яздина дацахь, Далла Ӏамал е аьлла, и хилча тоьаш дуй хьуна? Хали, второй сурат, 238-й аят. Хьадаьлла деша. Салат ца юьйцуш, ламаз дуй бохуш долу, или намаз боху дош караделаш, и салат чу Ӏадиталаш, и салат боху, хӀунда хаьа шуна хӀун ду, Дела хьехаве боху ду, салат боху. Хали, шолгӀа сурат, 238-й аят деша. Хьарбой маттахь деша дезаш ду шуна иза. Хьарбой маттахь цигахь и намаз далахь, ламаз далахь, дош карадо хьовсуш шуна, салат карор ю шуна цигахь постоянно. Со тӀехь сен ца хуьу, ха? حافظوا على الصلوات والصلوات, дика ца го шуна, бехк биллиш, والصلوات الوسطى، وقوموا لله قانتين، قانتين. صلوات, صلوات, صلوات дукха ца го. Ала салават. Цхьа ламаз, намаз, цхьа хӀума дац цигахь яздина. Перевод дечу хенахь, и чтобы люди поняли или там подумали, что это имеется в виду намаз, который вы совершаете пять раз в день, аьлла, и хьекъал хьалха а даьккхина, гӀазкхийн маттахь перевод еш, и намаз аьлла, а ма-дарра дийцича, Ӏарбоша цхьа намаз, ламаз, цхьа хӀума дац цигахь дуьйцуш, салавати, салавати, цхьа хӀума ду, хӀокхунах салат ду, и ду-кх уьш дагеш дуьйцуш долу ламаз. Иза йогӀучу делчу тӀаьхьа дан долийна дац вай боху, и ламаз, ГӀазкхийн маттахь тӀечӀагӀо хир ду, перевод иштта нисло тӀаккха. А ингалс маттахь деш, pray ду цигахь яздина, кхетий хьо? Ингалс маттахь йолу переводан pray ду. А, короче, ламаз, намаз дац, хотя намаз английский мотт буьйцуш болу бусулба нах буй, цара олу хьуна намаз ду. Юха Ӏарбо мотт де дехча, иштта ма ца хуьлу цуьнан смысл. Ма даккха и, гал ма даккха и, гӀазкхийн маттара намаз ма ала, ахь цигахь яздина доцуш долу намаз ахь хӀунда аьлла? Намаз гӀазкхийн дош ду. Вообще, кхин понятие хӀу яц хьан? Амал, кхин понятие хӀу яц хьан? Иза религиозный обряд ю. А дочохь дуьйцуш дерг доӀа ду. Религиозный обряд цунах йинарш хӀорш бу. Цхьа а Ӏарбаш цунах ламаз, намаз, цхьа а хӀума олуш дац, цунах салава олу, доӀа. ДоӀа соьга нохчийн маттахь ма дала. Плюс хорошо, даже и вай хуьлийта вай, и намаз аьлла хуьлийта вай. И хилийчи, мас Юкъара вуьйцуш ву хьуна, хезаш вац хьуна юкъара. И намаз дуй, и гӀазкхийн дош дац. И перевод дечу хенахь цунах намаз ца олуш, молитесь аьлла дита дезаш дара цигахь иза. Восхваляйте Бога аьлла дуй. ХӀокхара шайн да доцу дош намаз аьлла юкъе а тоьхна, и меттехь нах лебина нах ма-дарра дийцича. Ну, хьажа, нохчийн маттахь ламаз олий вай. Олу-кх вай, ламаз дан деза, ламаз дан деза. Вай маттахь кхетам перевод нисло. И вай, и де аьлла, и хабар, и пича бохьуш вернарг вац, цо аьлла дела олу. Цхьа а вай цхьана дац, и Къуръан тӀера дешна дац хьуна, меттехь ду-кх ламаз, хьовсал, аса дӀахӀуттуьйту шуна, иштта яздина ду шуна аьлла, цхьана дац, аьлла дац иза. Ма-дарра дийцича, и Дела хьахавелаш аьлла, Далла верса салот диллалуш далахь, или Далла хастам белаш аьлла, иштта аьллехьара тоьуш дара шуна иза. И намаз аьлла, всё. И намаз имеется в виду, хӀунда аьлча ракаӀат, ши ракаӀат, кхо ракаӀат, диъ ракаӀат, охьатаӀа, хьалатаӀа, ӀуьнкуртаӀа, и ду моьттуш, короче, нах Ӏеха а белла, и деш миллионами нах бу. Уьш мазхӀаб ши разный, по-разному деш ма ду, и мазхӀаб яц, ши-ши. Ну, цхьана имам мо кхай шен луъучу кепара али шуш хӀокху нах и де. Не, кхин цхьа а ма ду цигахь, хезаш ма ву со вуй. И цунах ламаз аьлчи, эцу Къуръан чохь объяснить дина ма деза, муха дан деза, маса дан деза, вай хӀун дезаш деза, охьатаьӀча хӀун дезаш деза, хьалатаьӀча хӀун, дӀахӀоьттича хӀун, охьахиъча хӀун дезаш деза. Цхьа инструкция ма яц цу чохь. Восхваляйте Аллаха утром, вечером, треть ночь, цхьа хӀун аьлла бу цу юкъахь. Со де иза кхоъ бан дан а дац. Вообще дийца даьхча, кхо ламаз кхоъ дичи а долуш ду уьш. Иза инструкция яц, и кхоъ муха дан деза. Вай долчохь дезаш ма дац уьш. Дахрина дукха баьхкина, дукха ма лелла кху чу. Дац, нах, дац. АллахӀо бусалба керст къастош верг вообще цхьа хӀума охьадиллина дац. Ну, видишь ли, берашца развод муха ян еза дуьйцуш шарваьллина, целый аяташ, суранаш кхоьллича. Карабаьхкина зударшна хӀун дан деза, досконально охьадуьйцуш, тӀе эшкал муха бохуьйту мега. Уьш бохка магдар, юха тӀаьхьа-тӀаьхьа де йиш йоьхьуьйтуш. Ва кхин вот шен кӀентан зуда, приёмный кӀентан, шен дешах стуннанера бахьанехь аяташ яхийтина. Скажи им, что мы женили тебя, чтобы вы не испытывали никакого стеснения по отношению к бывшим жёнам ваших сыновей бохуш аяташ кхетам. Это, вот, ламаз иццал деза ду бохуш, ламаз мичахь ду Къуръан чохь? Цхьа аят ма дац, представь, просто абсурд, представить еш. Там дийцина, там аьлла теш Ӏаш, цхьа а ма вац, хӀу чохь вода, хьоьжуш, хӀоттача ханне, бӀаьрг зрение тӀехь талхина. Это ша дерьмо йоьшуш чӀогӀа. Цхьана хьалчех волуш, вукху хьалчу волуш. Хьала хьалчу волуш, тӀехьа ара волуш. ТӀехьа хьалчу волуш, хьала ара волуш. Массо а Ӏуьргах долу лаха а лехна. Ша дерг цу чохь деша а деш, хьажа а хьажа дуьйцуш ма ду ара. Шегара хӀума дуьйцуш цхьа а ма вац хӀара. ХӀара иза экран дӀахӀиттош, уьш мел деш хилча, день и ночь. Уже диъ-пхи шо ма ду аша доьшуш долу. Даже иза Аллахо тӀедиллина доцуш долу ламазаш деш ма ду, деш берш а. Это шаьш хӀунда деш ду ца хууш. Марха кхаба аьлла Аллахо. Поститесь от рассвета до заката. ТӀаккха цунна марха кхаба ала, Чукоткехь, и цу хӀокху цунна Норвегехь малх чу ца бузу меттиг чу, цигахь болчу нахана хӀунда ца аьлла цо, шуна тӀехь дац шуна, цигахь марха кхаба ма ца ло. Ло хьахийна дац вообще Къуръан чохь. Нефть хьахийна дац Къуръан чохь. Это цигахь, дуккха хӀумаш ма ду. Цигахь марха Ӏуьйра ламаз далле лаца дезаш ду, маьркӀажа ламаз далле даста дезаш ду оцу хенахь ламаз. А Ӏуьйра ламаз муха до? А Ӏуьйра ламаз муха до? А сахьт дац вайгахь, 1800 цхьа года, кефираш дина ду сахьт. Ӏуьйра ламаз муха до, малх чу буш бац, хьала а баьлла лаьтташ бу го баьккхина хьийза а хьийзаш. Хьо малх гондахь хьийзаш бу, малх хьалабале дан дезаш дуй ламаз? Нах де, Ӏуьйранна малх хьалабале дой ахь Ӏуьйра ламаз? Да. Малх. ТӀаккха цигахь Ӏуьйра ламаз муха до ахь? Ӏуьйра ламаз муха до вала цигахь? Сайн хен. Хан яц, сахьт дац, ваши 1800 год кефираш сахьт далле цигахь вуьйш. Шен цхьа, эцу хен цхьа агӀо хилла, эцу хен Цхьа агӀо яц, и агӀо хӀокхахь ю шуна аьлла, Къуръан тӀехь, хьадисашкахь яздина хӀунда яц и агӀо? Хьо хьайгара хӀумаш дуьйцуш ма ву бусалба динехь доцуш волу, и хаьий хьуна? БидӀат деш ма ву. Бусалба динехь цхьана меттехь яздина йоцург дийца йиш йолуш ву цхьа агӀо бара цигахь, иштта ас иштта дийр дарий боху. И ма ду вай дуьйцуш дерг. Йиш яц и. Йиш яц шегара хӀумаш дийца. Яздина, охьадиллина хила деза цигахь болчара хӀун дан деза. Египте телефон тоьхна хаьттина хьуна аса, яра хӀун гӀерта бу аьлла, именно эцу хенахь. Цунна тысячами уьш цхьаьна охьахевшина, цу тӀехь тысяча Ӏеламстагий барт хуьлуш бац, вообще разногласияш, вообще цу тӀехь барт хила, единогласный цхьа барт хила, дӀасакъаьстина бац уьш, представь де. ЦӀеллиг вара цӀа. Это, Аллахо яздина, охьадиллина, пайхамаро хьадисашкахь яздина, охьадиллина, цхьа мнение тӀетовжа меттиг ма бара церан. Церан тӀетовжа цхьа бух бац иза хӀуманна хьокъехь. Ас хетта ма хӀиттина, ма де. Египте тӀехь телефон ечу ма хӀиттина ас. О, со положение муха яра. Иза меттехь нисвеллера со, хӀинцачул тӀаьхьа 15 шо хьалха ду иза. ТӀаккха чу гуш бац малх, го баьккхина хьийзаш лелаш бу. ТӀаккха ас телефон тоьхна боху, мархий бутт бу тӀебеана. Короче, марха муха кхаба деза боху ас, дац. Короче, хьайн 12 сахьтехь марха а кхабе, 12 сахьтехь, короче, декъа боху соьга 12 сахьтехь. О, ас боху, ладогӀийша, со хьалха а ле, со 15-16 сахьтехь марха кхобуш вара боху, сан цигахь чу буза кхиа вара. Со пхьуьйра ламазана, Ӏуьйра ламазана юкъахь цхьа сахьт бен хан ца хилла сан. Короче, иза меттехь хӀунда ца бигира суна и 12 сахьтехь? И кхаба а кхобуш 12 сахьтехь даста боху ас. ХӀо меттах платформе тӀе хьавеанчу хенахь мегаш ду суна боху ас, тхо хӀума дацара суна и мегаш. Иза метта замыкание хилира, суна а хилира замыкание, ас хаьттинчунна а хилира замыкание. Хьоьгахь сахьт дацара тӀехьажа? Сахьт ду соьгахь, цундела боху соьга, дуй, 12 сахьтехь кхаба а кхаьбна, 12 сахьтехь, короче, ца кхобуш Ӏийчхьана иштта дӀанисло хьуна боху соьга, дац хьан и марха, Сабар де, сабар де, ламо, бехк ма билла, та Аллахо хӀун боху? Поститесь от рассвета до заката боху. Иза Аллахо охьадиллина низаман тӀехула дойтуш, сахьташ тӀехь марха кхаба дохку. И могуьйтуш ду суна, хьажа, 12 сахьтехь кхаьбча тоьуш ду хьуна боху. 12 сахьтехь, короче, хьан кхаба а кхаьбна, дӀадерзадехьа боху, и дац, главное, кхаьбча, ас боху. Со хьавале, со иза материк тӀехь волчу хенахь, 16 сахьтехь кхобуш вара со и марха боху ас даханчу шарахь. ХӀинца 12 сахьтехь кхаьбчахьана волуш ма дика дӀанисделла, и цунна цигахь Ӏаш волчарна хӀунда ца магийтара аша 12 сахьтехь кхаба боху? Бакъдерг дац, ца хаьа суна. Ца Ӏуьйра. Круглый год, 12 часов ду боху, и рассвет, закат. Экватор ю, экватор юхе мел ву дара, хьан 12 часов тӀе дӀанисло хьо. Иза экватор жин гена мел валлар, короче, колебания дӀайолало хьан, час больше, час меньше, и ду, и иштта нислуш ду иза. Цундела церан 12 сахьтехь ду и де. И буьйса 12 сахьтехь хуьлуш хир ю церан хӀинца. Сан по часам измерять йича. Сахьтанаш доцучу хенахь шайн цхьа агӀор бина, цхьа билгалонаш хила хир ю церан уже шайн. А вай каждый год по 10 де мел хуьлу вай, хӀора шарахь 10 де юханехьа. Доьду вай, и мархи бутт болало вай, 10 де дан дуй, ши кӀира ду примерно иштта, точно даг ца догӀу суна хӀинца. И цхьана аьхкенна вообще деха хуьлу, Ӏан тӀехь доца хуьлу и денош, аьхкенна 10, 15 сахьтехь кхаба дезаш хуьлу шу и марха шу, оцу товнехь катастрофически. А цигахь 12 часов, хоть круглый год, только 12 часов. Цхьайолу хенахь вай цӀахь 5 дала уже маьркӀажа хан хуьлуш, Ӏан тӀехь хан хуьлу-кх, 8 даьлча, 8 дала, 8 долуш, марха уже ло цӀахь, 7 даьлча, 7, ну, 8 лоху сахьт долуш, 5 долуш доста, это вообще там несколько часов, даже, да, ши ламаз дина вала уже марха даста хан хуьлу. Цхьайолу хенахь, 3 даьлча, кхунна 3 с чем-то марха ло цӀахь, 22 часа долуш хенахь марха доста. Почти сутки аьлча санна марха кхобу. Аьхкенна. Цхьа определённый, цхьа промежуток, вот, аьхкенна юкъахь цхьа денош, цхьа хан йогӀу, ну, каждый день жим-жим дац ло уьш, но тем не менее, и хан хуьлу-кх оццул еха. Иза дац, Дукха сан аргумент хӀун яра хаьий хьуна? Суна, соьга и кхаьбчахьана суна бакъо луш ю, и 12 сахьтехь кхаьбна, 12 сахьтехь ца дахьа бакъо луш ю суна. Ас боху, хьажа, и бакъо суна со хьавале, даханчу шарахь, яла йиш хӀунда яцара цигахь, короче, просто чӀогӀа деха дара и де. Буьйса почти яцара, дуй. Аха, иццехь, инзаре марханаш кхайбира ас боху, 16 сахьтехь, дуй, дийнахь марханаш кхобуш Ӏаш вара со. Суна цхьаммо 12 сахьтехь кхаьбча тоьар ду ца алара цхьана дас. А хӀокху хьавеана со, хӀинца хӀокху де буьйсий дац, короче, де ду постоянно. И хӀокху, и бакъо яла, короче, разрешение мичара сан, и метта дӀадоладелира сан, дац, ма-дарра дийцича, и лард ду, разрешение мичара яла, иштта мегаш ду хьуна боху соьга. Цигахь Ӏад Ӏен хир валара хӀокху хьа ца вогӀуш. Сан кхийтира хьан аргументех, ламахо. Ас цундела ма дийцира и Сауди, цундела ма гӀери ас и, сан кхийтира хьан аргументех. Я это понял сразу. И цига тӀе а тевжина шайн, кхин алам, кхин выход йоцуш. По этой местности шайн ориентированно, иштта дина Далла кхаба аьлла кхуьнга кхин. СаӀудехь болу цхьа Ӏаьрбой бац бехаш болу, Ӏаьрбой мархи баттахь переехать деш долу цхьа интересный, короче, цхьа возвышенный меттехь ю иза, цхьа юрт ю. ЧӀогӀа бехаш болчу нехан цига бахана охьаховш бакъо яц. Ну, еза ю-кх меттиг. Цигахь цхьа го баьккхина, короче, цхьа бердаш, ну, лаьмнаш али вай маттара даьккхича. Иштта меттиг ю, уггар и цехьа, и доцу де хуьлуш меттиг ю бах, и уггар тӀехь ма ю, ю, ю. Иштта ду аша. И Аллах вац, и цхьа фраер ву-кх, ду, и левый йиш йолуш ву-кх, и дац, ва, и шин лам юкъе охьахиъча, ду, и го баьккхина йолу хан кхин ю, и шин лам юкъахь, короче, иза малх тӀехь гуча болу, хьалхе гучура болу, ду, и всё, валлакх барххай боху. Ламахо, шинца дуьйцучу хенахь дагадеи суна, Польшехь кхаьбна ас, со Дала дуьненна кхоьллинчхьана чӀогӀа дегӀан марнаш. Вай, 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 вай. 15 часов 40 минут. Почти 16 часов марнаш. Нава, нава. И страшно хӀума дара. И ца дика нагрузка вара суна. Уже почти. Хьо ицу хенахь дуй, хьо Польшехь, и кхобучу хенахь. Хьо цхьа кӀезиг и Скандинави йолчу агӀор, даже из Балтийский пачхьалкхаш, Швеция ваьлла, ба? Да, кхин цхьа ши цхьа тӀекхетар дара хьуна. И дукха еза дуьйцу. Уже почкаш лоздовла дуй далар, со цхьа чӀир даьлла, цӀеллего, цӀа вообще цхьа проблема хила доцуш долу дац. Хьо и хӀу олу цунах, ала, изнеможение олу цунах, хӀу олу шен да ма вац. Изнеможение, нехватка воды, жидкости. Со кӀир даьлча, уже почкаш лоздойлура со. Уже хи дац, хин, короче, туха со ца то. Яа хӀума со, яа кхиа ца, хиъ муйли ас. Юха. Короче, яа хӀума яа хан ца юш дац, меца лелара со дукха дерг, хи мала меца бита гӀерташ. Оццул дегӀан марха кхаьбча, йоӀ мича, юха вообще, чу санна са дӀа ма до полностью, даже меттах вала са ма ца хуьлу. Оццул целый, оццул убийца да. Я хӀума еана, кийра дӀалоцуш йолу меттиг мел кхоам хетар хаьа, хи мала меттиг ца йиш, дог ечу, хьо хьайна. Кхин и кхас бохуш. Ас марха кхобучу хенахь, марха дошучу хенахь, вообще кӀезиг ю ас, специально йоӀ мун даьлча, и жима вузалц а даже, дукха яарам дуьйцур дац. Жима вукийра бузалц а йиъча уже дегӀан дийнош долчу хенахь къаьстина, цо полностью уже жов дӀайоккхий, кхин уже гӀатта ца луш, я ламаз дан, я терхье ваха. СадоӀа дӀатаьӀначигара кхин хьал айа ца волуш, оццул дегӀан чуьра гӀора дӀаоьцурц. И специально кӀезиг кхалла а кхолий, кхано юха терхьа дина, шадерг дина ваьллачул тӀаьхьа. ТӀаккха вузалц яа ю, и юха Ӏуьйкъушка цу жимма лёгкий перекус ву. Физически болх беш, соьга и марханаш стопроцентно кхабар доцура уверенно ву со. Аранехь балахь вара со цу хенахь, и чохь кондиционер, он шай просто хи Ӏийча, полностью жов дӀаялара, полностью. ХӀуман пайда воцуш валара хьо. Термер хӀума ма дац. Яа хӀуман цхьаъ дина Ӏалур вара, ца юуш, хи ца мелча, жов дӀа ма йолу адаме. ХӀинца паргӀат дойла-кх шу тӀаккха, хӀинца паргӀат ду-кх шу. Иншалла рахьман, хӀинца паргӀат догӀу де, и нийса элира. Хьо чохь суна дуьххьара хезаш ду-кх нийса хӀума волчу. ХӀинца соьга уьш кхабитий, соьга ламаз дайтий, цхьа хӀума дац хьуна хӀокху дуьнен тӀехь, хӀинца со паргӀат ву хьуна бакъ. Дела ма дукха бу паргӀат беш, шаьш бусулба бу бохуш, марханаш кхобуш бу бохуш, цицкий марханаш кхобуш, олу-кх церан. Ма дукха бу-кх уьш. Вай ца Маьрда, вай ца ас дийци. Дуьххьара марха бутт маша долуш кхаьбна хаьа? Ца хаьа суна хӀун вара ду. 10 шо долуш кхаьбна хьуна. И 10 шо долуш Ӏийна. Маьрда, Ӏалашо хӀун ю хьан, и чу цеце ду хьо, и хӀу чохь дайна, хӀу чохь вукхий хьо, и хьоьга цхьа а хьалха даккхар долуш хӀума доций хьо, хеттар ву хьо. Хьо хьан иштта хьайн гӀуллакх шек волуш, иштта делахь, хӀинца кхин цхьа кӀезиг керла хӀума хӀоьттуш, царна тӀетовжа дан бара со бохуш, иштта Ӏалашо йолуш вуй хьо, эр дара яхь. ХӀун дацахь? Со хӀокху чу вахьа волуш, ас шу цхьанна дега, я цхьаннана луьйш, я цхьаннена хӀума олуш, я цхьаннена хила мисо. Хьай цхьа хӀу чохь, сахьташкахь, хӀора дийнахь чохь гуш ма ву хьо. И ахь, и хӀусам мукъа долу хьан дуй, хӀу чохь и дукха суна, хаалуга хьо. КхидӀа цхьа хьехамаш беш, цхьа кхечу чача чу ван, цхьа хьехамашка ладоьгӀуш, иза хьайн бун чу кӀорга гина чу хӀунда ца воьду хӀу чохь, иштта дерриг хан йоьчу? Со просто ас дуьйцучуьнга хӀун дуьйцу хьожуш ладугӀуш ву-кх со. Но шуна тӀетойрий ас дуьйцучунна реза волуш ца Ӏа со. Делахь нохчий бу-кх уьш, делахь меттан бохур бацара, хетар бацара. Хьан верса динца долу хӀуманна уровень яц оццул чохь дуьйцуш долу хабарна цхьа аргумент яло дуьхьал. Ну, хӀу чохь ву хьо сахьташкахь Ӏаш, цундела цхьа самукъа долуш лелаш ву хьо хӀу чохь долу хьалан. Ца хилча ма оццул хьайла ма дац и меда. Или цхьа скрытный атеист ву хьо, иштта ма-дарра хьадийца ца ваьхьаш, хьо нахана гучувалан кхуьуш, хӀун ду цигахь, да? Дера вац и, Дала мукъалахь, вац со кхы. Со всю жизнь хӀинца даже ламаз деш ву со, мархий бутт тӀебиъ, мархий бутт кхобу ас, сайн аьтту баьржа закат а ло ас, къайлавуьйр дехьа ву со. Сайн луъучу хенахь цӀа ваха, хьан маьрша ву со, соьга хӀума бохуш стаг вац, со цхьаьнгге хӀума бохуш вац, иштта положение ю-кх сан. ЦӀа ваханчу хенахь маьждиге воьдий хьо шайн иштта, юьртахь далахь, мича далахь, куьпахь далахь, иштта маьждиге воьдий, иштта хьехаме ладугӀуш хӀума дой ахь чохь хиъна Ӏаш? ЦӀа вахча, со цӀа вахча рузбане воьду, со постоянно каждый пятница рузбане воьду. ТӀаккха иштта со маьждиг долуш юххехь нисвелча, ламаза маьждиг долуш, маьждиг чу а воьду сайн чохь ца деш. Иза рузба хилар суна цхьа хьехам тайпа хӀума йой шуьца маьждиг чохь имамо? Ну, обычно жамаӀат маьждигашкахь хьехамаш беш бац, ламаз до, ламаз а до, чуьра арадовла, а так дукхахболу рузба маьждигехь бу-кх хьехамаш цигахь. Иза рузба маьждигехь, иза хьехамехь ладугӀуш хилий хьо? Хила де, дукха доьху. ТӀаккха цкъа нохчийн хӀума хьехош дуьйцуш хезий хьуна, цкъа дагадогӀу хьуна цхьа иштта нохчийн хӀума дийцира цига? Чу хӀумаш дуьйцу, бусалба хӀумаш дуьйцу, гӀиллакхаш дуьйцу. Бусалба хӀумаш, хӀетте-ветте бусалба хӀумаш, хӀетте-ветте дийцара цара шуна, дийнера гӀишло. И нохчийн хӀумаш дуьйцуш, хӀун дара цигахь дуьйцург дагадогӀу, нохчийн гӀиллакх, нохчийн Ӏедал, вахар-вар, кхидерг, важдерг, иштта цхьа иштта хилалаш, вуьшта хилалаш, иштта нохчашна иштта ца хилча, эхь ду шуна, вуьшта хилча, юьхьӀаьржо ю шуна бохуш, иштта и тайпа хабар дийцарий цу чохь? Делахь дийца, нах бакъдерг дийца деза. Хьайн ден-ненца дика хилалахь, лулахошца дика хилалахь, воккхачун гӀиллакхехь хилалахь, цунна дуьхьал дош ма далаш. Воккханиг ларам белаш воккхачун боху. И цхьана меттехь видео тӀе дӀа хӀунда ца яздо и тайпа хабар, да, им цхьа сказкаш хӀунда ду цара дуьйцуш? Цкъа и гӀиллакх-гӀуллакхах лаьцна долу хӀума видео тӀе дӀа а яздина, иза моллас дуьйцуш, нисса цхьа видео мукъане хӀунда яц гучуйогӀуш? Со ма ву иза рузбанашкахула лелла. Цкъа суна нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх хьехош ца хезна цхьана маьждиг чохь. И хьуна хезнарг, и суна чӀогӀа тамашийна хета иза, хӀетте и цхьана видео дӀаяздина, моллас дуьйцуш къамел хезний хьуна, дуьйцу хабар хаза а хезна. Вай, и дуьйцуш ма ца хилла, сама бо цара дам там бу хӀинца. Хьалха деш дина иштта цхьа, хотя бы цхьа шо мукъане шира йолуш видео ю и цхьа гиний хьуна? Вай, варе, видеош ца хаьа суна, ас сайна хезна доцуш хьоьга ду боху дац, сайна хезнарг бен. Ас хьоьга боху, постоянно. Хеташ ву, Меди, хеташ. Хьан интернет дика яц. Хьажал, деца-неца дика хилалаш, хӀара хилалаш бохуша, и до, мила вара иза, цхьа молла, мила вара, шахӀидо вара те, делахь, мила вара те иза. Цхьа хьадис чохь ду бохуш, цхьа бусалба дин тӀе а тосуш дуьйцуш, суна хаза цхьа пайхамар волчу веана хиллера цхьаъ, сайн дас-нанас аьлларг ца деш веанера со. Короче, я аьлла ша дийриг цхьа дозалла ду бохуш, дӀагӀоло, дӀаволо, цӀа гӀо, хьайн да-нана, хьаста а дай бай, кхин ара ма вала, элира, короче, царна кепара. Вот и меттиг йоцург кхин суна нохчийн хӀума дуьйцуш хӀума, и цхьаьна нохчийн хӀума дац дуьйцург, опять пайхамар ву иза тӀетесна. Вай нохчийн хӀума дуй, вай нохчийн гӀуллакх, цхьа а Ӏарбош дохуш дац хьуна, хьуна Ӏарбой цхьа ган беза хьуна, иза Нохчийчуьра ара а ваьлла, цхьа Ӏарбош хӀун леладо хьажа веза, тӀаккха хуур ду хьуна нохчийн хӀума. Царна юххе ца даьлла. И нохчийн хӀума дуьйцуш маьждиг дара-кх суна, довза лаьа дац, и Нохчийчохь мичахь ду те и, именно вахархочунна а дайна, вайн цхьа вай нохчийн хӀума дуьйцуш юьхькӀомехь хилла долу маьждиг дац, и меттиг йовзий хьуна цхьа а юьйцуш хезий? Хьуна шадерг нохчийн хӀуманаш дуьйцуш хир ма дац, и даӀват дан ма деза чохь, бусалбанех лаьцна а дийца деза, нохчийн гӀиллакхашах, нохчий муха хила веза, ден-ненаца муха хила веза. Цхьа а ма ала, там, Мади, хьан дика ду, нохчий отдельно баха, бусалба динехь гӀиллакх долуш меттиг муьлхачу меттехь ю? Дин Къуръан ду гӀиллакх. ГӀиллакх бен кхин хӀума дац. Карабаьхкина зударий дӀанисбар гӀиллакх ду дуй? Йо, ялсамани чу гӀур ду. Собар де. Кариъан мара аьлла зуда дӀанисъяр хаза гӀиллакх дуй? Мади. Хьай, зударш бен кхин гӀуллакх ду моьттуш вац, зударий, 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 шу пайхамаре ца хилла-кх, зударш бен кхин гӀуллакх, со сайгара дуьйцуш ма вац и. Хьан пайхамаре хаьттича тӀе а баьхкина, хӀара зударий бу хӀокхеран цӀийнан дай дийна бу, хӀорш дӀа ца нисбира шаьш хӀокхеран цӀийнан дай дийна бу. Пайхамаро уьш ша АллахӀо магийна шуна хӀара аят ду шуна аьлла, 40 сура, 40 аят доссина-кх вай. Хьан пайхамаре проблема ю, сан проблема. Аса ми хаза гӀиллакх дуй, нехан карабаьхкина зударий дӀанисбар? Суна хьоьгара бен хезна-м дац. Ва хьан бала ца хилла дела ца хезна-кх, сан бехк ма бац и. Дика ду, Халиф, и вашини барт хилла, ас и Деши йоӀ ялар хаза гӀиллакх дуй? Деши йоӀ ялар хаза гӀиллакх дуй? Хьоьга яла яла тӀедиллина. Аде, ишша долу берца вижар хаза гӀиллакх дуй? Мади, шиъ секс-наложница хилла хьуна пайхамаре, хаза гӀиллакх ма ду дуй секс-наложница лелаяр. Виъ лай хилла хьуна лечена, хаза гӀиллакхаш ма дуй уьш дуй? Лайш лелабар хаза гӀиллакх дуй? Вашини барт хуьлий ас ламаз деш, и хьажа. Дела воккхавар, хӀара нах теш болуш, хӀара нах теш болуш. Ас сайн нанна тӀе дӀа а доуьйтур ду, нана, хӀокхахь карийна хьуна аят, ас хьуна санна, иштта, ас дӀа накъостана а деллера, ас мила ву ца хаьа хьуна, цунна карийна ара, иштта, ламаз дӀадолош ду хьуна ас аьлла. Дера долур ду. Хьажа, Халиф. Ас сайн Ӏелам нахиг, сайн бойшшег, бешшег, цӀахь. Всё, цхьа проблема яц. Ас хьоьга боху, иштта тхо нанас мел чӀогӀа лохур дара хаьа хьуна, ахь чул а чӀогӀа лохур ма дара сан нанас. Ну, шун нана йоккха стаг хир ю, цунна хӀинца хьо йолаелла масех хоьттуш, Ва Хьасан цӀахь иштта шаьш деш бу бохуш, дешан нах шорта, Ӏарбой мотт хууш нах хӀоъ ма бу. Тхо ненахойх ма бу, маьждигехь хьехамаш беш а ма ву сан ненан шича кӀант а, хаза нехан санна чӀогӀа Ӏилма девзаш ву бохуш. Хьан нана Дала могуш-маьрша яхйойла, Дала дуккха а яхйойла. Дела реза хуьлда массернаш, массернаш. Ас вашине хуьлуш бу барт бу буьйсуш берг. Ас со, Всё, чекхдаьлла, чекхдаьлла. Хьажа, хьажа, ас хьуна и, хӀа, аьлла. Хьуна хьадахьа, примерно, и аят номер кхайкха хьайина. ХӀума хила кхана Ӏуьйранна, аха, иштта дацара и, вуьшта дара бохуш, бахьанаш. Дера дац, хьо чохь 44 кхеш ву, кхо кхарсега олуьйтур дац, хьайн къамел бух баллина хьуна, давай, и ду, тӀаккха со ламаз ца дича вер вац, сайн нанна а ма делла ас дош, хьо воцучунна а кхин а суна хьаьта 10-15 стагана ма делла ас дош. Всё, ас Дала мукъалахь, суна Дала, АллахӀ Дала шуна. Всё. Ницкъ лой со, хӀуманна тӀаьхьа а кхиъна, со хьожур ву хьуна. Со эцу хенахь сайна и бух карабиш. Маде, цхьа ма лата, Маде, цхьа ма лата. И хьайн чу чохь ца карадахь, ламаз дитта доьналла кхочур ду. Дуьтур дац хьуна ас. ХӀара дин, дине онкор со вац. Хьоьга дита баха йиш яц, вообще аса мишта аьлла бахара. А, хӀу йора, ас и сайн карадина хӀума хуьлий, тӀаккха со хӀокху чу вер ву хьуна. И хьоьга дӀа а гайтина. Всё, всё, Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда, и сайн карадалц кхин хӀокху чу вер вац хьуна со. Кхин хӀокху сайн и карадалц. Ма, иштта ма ала, ма ала, ма ала. Хьо чу а вогӀуш, ла а дугӀуш, хьо бахьана даьккхина дӀавоьдуш ма ву, суна хаьа ма хьуна, карор доцу. ТӀаккха вообще кхин чу вер воцуш, дӀавоьдуш хуьлу хьо. Ас ма боху, иштта ма. Со сайн кара ма дина, со чу вер ву хьуна. Кара ца дахьа вогӀуш ма ву хьо, вуй? Кара ца дахьа вогӀуш вуй? Сайн кара динчул тӀаьхьа дуй, хьуна дӀагайтина, кхин хӀокху Не, ас и ца боху, и кара ца дахьа хьан вогӀу йо, и чу чохь ца хила хьан ма вогӀу, вогӀу йо. ХӀун дан вогӀу со тӀаккха хӀинца? Вай, собар де, тӀаккха гой хьо уже кхин ца ван дӀавоьдуш волуш санна, уже нахана хаа ма ван, хьан вола хьо, тхо хьоьга хӀума бохуш ма хьоьга, ла мукъана догӀур ду-кх, хӀара хьо чохь болу гӀурт кхин а шорта боху хьо чохь. Просто тахана новкъахь волуш, шадерг деша ца ларало со. Шорта ма бу чохь гӀурт, и боцург, и ламаз доцург, зато къаьхьа ма ду и чохь. Просто ладогӀур ду хьо. ДӀа ма гӀо полностью, дӀавоьдуш ма ву. Суна-м хаьа хьуна и чохь 100% карор доций. Дала мукъалахь, карор ду суна, Дала мукъалахь. Ну, давай, давай, да, хьада. Халиф, и товр цхьа хьадис дара дуьйцуш, цхьа а дина сецира иза. И диц хӀунда лаца ха суна цхьа тамашийна, и салафо дуьйцуш дарий тӀе моьтту суна, цхьа шу суна хан яьлла, и суна тӀаьхьарна хеза. Короче, цхьа тӀом бу дӀабоьдуш. ТӀаккха иза тӀемехь гӀо деш цхьа олхазарш ду, тӀема дойла лелаш. Багахь тӀулгаш ду цара шайн цӀийне, иза хьош дац. Ду, ду. Авиация ю. Короче, цара охьакхуьйсуш ду тӀулгаш, иза мостагӀий, салтешна коьртах кхетий, и а хьол, короче, арабовлуш хилла ма там. Слоновая битва ю. Я, доцу, доху. Торпедаш санна. Представь, и извращенный понятие хилар дац, доккхо из сказки Азинчу. И саля, мича, о, саля, мича. Худо, меди, а дулчу худо. Гайч хул ца баьлла и тӀулг ара, и корта боха бен дегӀа чохь ца бисина и тӀулг. И мел кхаьччун иза тӀе а ара болуш хилла и тӀулг коьртах кхетий, муха тӀулг. Иштта интересно. Рикошетом. И саляхь хеш ма вац, цу хьалхам постоянно чохь вара хӀинца. Ой, шен канал долуш, антитеррор санна шен дуьхьал долуш, шен минбар йолуш, шен роза, хӀора пятница, хутба деш, насихьат деш. Цу чохь шен хьехамаш беш, рузба деш, имам волуш, онлайн. Цкъа соьца дар дацара хиллера цунна, цхьа адрес хьакхосса аьлча, цо хьакхоьссина адрес суна, хьо цхьа полици, цхьа хӀунег, о, цо, ШИЗО ю, цо хьакхоьссина. Хьо нийса ван везачу аьлла, цо, сен реза ван? Полици хьалха гӀовш кхета, цуьнан цӀийне ца ваьхьара, Мехди, хӀун дара дан? Де Аллахе тюрьма, тюрьма адрес дара цо суна хьаделла, тюрьма адрес. Цу чохь балха, цу чохь хьехам бан вахана хила тарлой, цига дӀакхайкхина хилар, цо цига гӀовш кхетар ву вайша. Дуки, Аллахе дуьхьа дац, Мехди, хьо Аллахе ма ву, муджахид ма ву хьо, Аллахе дуьхьа ас хӀинца и цхьа, короче, мушрик вина вуьйр ма ву ас аьлла. Водун ца водур хьо цига. Хьажа, со цхьа а вен араваьлла вац. Со сайн гӀийла, сайн, Подожди, подожди, подожди. Сайн симакх боху, цхьа а вен араваьлла вац. Ну, и сайн сий тӀе кхойчу, сайн сий тӀе кхойчу, ас элира цуьнга адрес хьало хьайн аьлла. Хорошо. Со дахьа дахьа тюрьма адрес хьаделира. О, и хьо куда валлара иза адресе? Хорошо. Тюрьма ца хили адрес, а поместье адрес ду ша чу. Ӏаш волу. Хьо куда валлара тӀаккха, кхидӀа дийца иза меттиг дуьйна? Жоп де валлара цуьнга, жоп. Ой, и тюрьма хьалха деха мегаш дац, и жоп тӀаккха, хӀинца и хӀун башха хуьлу хьуна, цига тӀе вогӀур ма вара иза. Хьуна сан Ӏовдалам ца хета хьуна. ХӀинца примерно, А мича, мила дохчу чохь яра, я цана Россия яра, мича яра тюрьма, дагадогӀу хьуна? Яцара, Европехь яра-кх. О, дӀавала Европе туьрма чохь, турист санна Ӏийр ма ву Европе туьрма чохь, мел кайф ю хаьа, а дийнахь кхуза разный яа хӀума юуш, законно курорте Ӏийр ву хьо. Баркалла, сайн цӀахь дика Ӏало со. АллахӀа дуьхьа, туьрма чу ваха ца лаьа шуна. Европе цӀа вахана дукха хан ю? Со-м сайн луъучу хенахь ван дӀаваха, хьаван йиш йолуш ву цига. Не, ас хьоьга йиш ю яций ца, хьоьга ма волий, хӀунда ваханий ца боху, вообще дукха хан ю боху ас. Со хӀинца дукха хан йоццуш вахана хьавеана-кх цига. Ну, шабашка лелаш ву, хӀун деш лелаш ву? Жимма дуьнен бӀаьрг тухуш араваьллера. О, цӀа Афганистане, со волчун ца догӀу шу. Хьо Кабуле волийша, цхьа жимма нохчий гуш бац кхузахь, тӀай кӀелахь, со, акхош царна. Ӏаш ву Кабуле цхьа охьавассийша. Кехат долуш ву кхо, хьан гуш долу суртахь российский паспорт ду хьан, загранпаспорт ду хьан, европейский кехат ду хьан, цхьа политический дела, муха дела. Хьайн цӀа а воьдуш, хьайн кӀорда вича, хьан вогӀуш, Ӏаш ву кхо, хьан гуш долу суртахь. Виза а луш, хьуна дагадеача хенахь, хьуна Европе виза а луш, Да, дукха хир дац иза, дукха, дукха хир дац иза. Дика ду-кх шу керахь доцуш. Иза. И бакъ ду, тхо карахь даларен цхьа Дела иштта къинхетам бина, иштта дӀадоьрзуьйтур ду, ну, хӀинца кефираш кхеташ бу, цунах дукха ловзур дац. Дела, сан керахь дела, суна-м новкъа вац, хьо дийнахь, хӀора дийнахь кхуза херкавелча, просто а хӀинца жима хьалха дина долу къамелий, хӀинца а дуьйцуш дерг просто чӀогӀа шалха хӀума ду. Шу девдда даханий, шу цхьана йовдда даханий бохуш, хӀума ма вуй кху Европехь, вай важа а веш, лелаш да, хьо вац цхьана, цхьа уьдуш цхьана. Оццул чӀогӀа дика хилча, цкъа хьо хӀун дан вогӀу Европе, Европе кехат даьккхина? Хьайн цӀахь хьийзо аьлла даьккхина ма дуй ахь и кехат, хьуна просто так хьо дика кӀант ву аьлла делла ма дац хьуна. Хьуна я суна, я кхечунна цхьаьна. Европе вообще Ӏийна цхьа бутт баьккхина бац. Хьо кхуза вогӀур воцу дела, суна хаьа. Хьуна виза а лур яц, ахь бохучу кепара хьайн дагадеача хенахь хьо Европе а вогӀур вац. ХӀун ло ахь со, хьуна луъучу хенахь, хьуна ахь аьллачу времехь со дӀакхача? Ас хьуна цхьа а хӀума ца ло-кх хьоьга, европейский, милла пачхьалкхехь делахь цхьа кехат ду, видно же, вуй, цхьа статус кехат ду хьоьга, хьайн российский загранпаспорт ду, хьуна цхьа а проблема яц кхуза хьаван, я хьуна а яц, я цӀа ван суна а яц цхьа а проблема. Бусулба нахана куьча ботт мегаш ма ду. ХӀора шарахь нах шайн ваканс, шайн каникул, шайн цӀа а оьхуш, дӀа а оьхуш, Ӏаш бу-кх кехаташ царна. Ала, 9 шо ду-кх со цӀахь хилла, хӀинца долуш, 9 шо. Сан ца хилла цига вогӀуш. Хьуна кехат хьан ца делла? Ва кехат хилча, цига цӀа вогӀу Ӏенаш. Ши кехат хилча. Дера хир, Ӏад Ӏийнехьара. Да, Ӏад Ӏийна, тхо догӀуш хилча, цул ша деш цхьаьна догӀур ду. Иштта волу хета. Мега ду. Тхо бухахь хьоьжуш ду, дикаш толк кечйина, хьийза ду. Шорта толк кечйина, йоккха хаза дика тойниг кечйина, хьан шайн ду, хьан догӀу шайн, хьан бораш. Из европейский кафиршна хӀун пуьчу боьттина ахьа, из кехат цаьргара доккхуш вайна? Валла, билла, талла боху боккха дуй бу. Цхьа пуьчу боьттина ма бац ас, цхьа хӀума аьлла ма дац ас цаьрга. Просто хӀун ду со хьан веана, хьалал кехат элира ахь цаьрга, иштта хьан делира хӀума цаьрга? Ма дара хӀума ца дуьйцу ас. Шуна, тӀаккха шуна дийца. Ӏийдина со, ва, со цӀа ван йиш яц, со ура, вуьйр волуш хӀун боху ахь, цхьа хабар дийцича. ТӀаккха и боху, хьуна цара цхьа кехат ца елла, вала, чохь харц дерг ца дуьйцуш. Суна хаьа ма хаьа, кхунна ладоьгӀуш Ӏаш со дукха хан ма ю, хӀара Европехь верий суна хууш дукха хан ма ю, хиллий кхузахь, хиллий кхузахь, Ӏийна вуй. Суна новкъа вацара, Ӏийчи, шен рицкъ деккхичи, суна сан мостагӀа вацара, цхьа а сан кхунца гамо яц, просто кхо жима хьалхо дина долу къамел дац. И къамел дичи просто промолчать дира ас. ХӀинца просто цо ша нарвац, и ша тасваллалц Ӏа тӀийра со. И тасвелча, эцна Ӏе ца велла, эли ас, и суна хьо дийнахь иттаза воьдучи новкъа вац, хьо сан рицкъ дууш вац, и со хьан рицкъ дууш вац. Дуки, цо хьенан меттиг бу хаьа бохош, бо хӀара-м цӀа а воьдуш, хьалхо шен лелаш ву уже, тӀаьхьа тӀебогӀун берш, тӀебаьхкинарш буй, церах тешам дӀа ма баьккхинера кхара. Цундела, короче, тешам дӀа а баьлла, и хабар, а. Не, хӀинца со, ас хӀун дина тешам байина шу, хӀинца ас хӀун дина? Ой, хьо цхьаъ ма вац, ма де, эзаршкахь ма бу уьш. Эзаршкахь бу иштта лелаш, эзаршкахь. Примерно, цига Европе дӀавиъча, я шуьца, я цхьаьнца бала болуш вац со примерно. Ой, и дац, ма хила тхоьца, хьо шу гуш ду шу дӀасалелаш, хета даккха, хьажа нохчи вайн тӀуьллаг вича шайна къаьхьа-къаьхьа де кхерам бу бохуш, хьа эзаршка цӀа а оьхуш, хьа а оьхуш, хӀора шарахь туристаш санна Ӏаш бу вай харчийш юуш. Тешам дӀабоккхуш, ма де, хьо цхьаъ бен вацара цара бӀаьргаш дӀакъовлар бара, шу 100 бен вацара, шу тысяча бен ва, шу десятки тысяч ду шу, алло. Это. ОргӀала автостанцеш санна хьайиллина, газель шу хьалхе тӀаьхье лаьтташ, Грозный, Париж, Франция, Германия, хӀунда аьлла диниг, вина аьлла диниг, олу спекулянтчи тӀоьрмигаш, олу уьйтӀе, олу массо метте лаьтташ камера шу наблюдать деш, тӀаьхьа Ӏедал ду массо кварталашкахь. Цхьа квартал яц Ӏедало наблюдение шайн пустой квартире чохь, шайн круглосуточный наблюдение йоцуш, нохчий Ӏаш окху Европехь. Хьа а богӀий, оккхул тӀоьрмигаш, и багажник юьту, и ахчанаш, и до еврош хьала догӀуш, дагардеш, дӀа цӀа кхехьийча, хьа кхехьийча, дӀа кхехьийча, хьа кхехьийча, и ша дерг годами гуш ма ду, хьо цхьаъ шиъ цхьа. Цундела суна хӀун хилла хаьа, дукий ахь деши, суна хӀун хилла хаьа. Газетехь массо метта дуьйцуш ма ду, велин халиф бехк ма билла. Бехк суна ма билла. ХӀинца суна хӀун хилла хаьа, ица бахьанехь. Карта тӀе 450 евро бай наличка хьаэцаш дац, ас догӀун де, ас доьзална хӀумаш хьакхетан интернет чохь, царна еззаг яц, компьютер, телевизор, шен де бо. 440 евро де интернет чохь охьадуьллуш ву со, 105 евро ду, 110 евро. Важа домашний Wi-Fi интернетный, шин сим-карта охьадуьллуш ву со, хета наличка ма еза хьуна даккха. Хьан вукху социал карта тӀера денна ца дича, вукху карта даккха ма ца ло вай. Суна-м хорам бина хьуна иза наха и ахчанаш цӀа а кхийтина. Хета, со вацара и социал тӀе цӀа сом юьстах диллина, я айса даьхкинарг тӀедухкуш вара со цу доьзална. ХӀинца со, например, балхара сеци, со и наличка еза, со цхьана туьканара цхьа хӀума оьцуш, юха дӀаэцна воьдуш, короче, уже цу туьканашкахь болча эхь ма хета, уже дебилаш ма яц уьш. Са и базар лело еза хӀокхара и ахчанаш цӀа кхетар бахьана. Яа хӀуманна минимум, прожиточный минимум хьалуш долу ахча дац, и ахча социал цӀа а кхоьчу, иза бераша цара хӀун яа, со тӀаьхьа базар яц. Хета. Соьга-м ца кхаба. Иза цара хьаделлачунна тӀе, айса балхахь даьккхинарг наггахь тысяча, 1500 сверху тӀекхосса дезаш. ТӀе вон еза гу, диъ школехь ду, цхьаъ доьшучохь ву, хӀинца-м доьшучохь волчун шен движение яра, цхьа 1000 сом ду цунна. Это, цунна и ца тоьчу, цунна тӀедала дезаш хуьлу. Иштта проблемаш йоккху, хета, и цӀа кхоьхьуьйтучара ма йина суна и. Ас айса ма ца йина. Ас и цӀа кхоьхьуьйтуш долу суна и динехь нисса дина аьлла, со сайна оьгӀазвахана Ӏад вара. Нисса дина аьлла. Вай кхоьллина Дела ву, цӀера ахча хьа а даийтина, цӀера ахча а даийтина, цу тӀе ахча а тоьхна эцна-кх ас Германехь машенна. 2000, 3000 ахча дуй, цӀера ахчана тӀе сайгара кхин 2000 тӀе тоьхна машенна эцна-кх ас. Дика ду тӀаккха, Халиф, хӀокху чуьра ара волу со юха, Дала мукъалахь, со нохчашца цӀа ма кхаьчча ас. Со, ма, со ларвеш Ӏийр ву кхо. Масса бойуш имамашка даже. Ну, чу чохь ца кардац, яц мукъана вер ма ву, вуй, ва, бакъ ва. Ну, со, де салам пайхамарна тӀе тевжина, цунна хӀо, пайхамар ца вуьйцу, Аллахо тӀедиллина ламаз Къуръан чохь сен дац аьлла, цец а вер вац со. Вер вац. ХӀинца цхьа хӀума а дац ас вай, вер ву, вац аьлла, ну, хӀу йоре. Давай, давай. ЦӀа вахча даже муфтияте вахана хоттур ду аса. Сан. Дела, аса ца хоттуш. Ӏелам нах, Египте, массо а Ӏуьргит нах. Имамашка, дешна хоттур ду аса, да, да. Ега ца оьшу. ТӀаккха связи довр ду вай. Мегаш ду, мегаш ду. Ӏадика йойла. Дала аьтто бойла, Дала могуш-маьрша лелойла. Ӏадика Дала йойла. Рашид, Дала аьтто бойла, могуш-маьрша лелойла, даже Ӏадика, я салам Ӏалайкум. Ларам бац бусулба сера. Дукха бусулба хила ийман. Дукха сов даьлла, Ӏийна доладелла уже. Дела, вай, Дала Ӏалаш войла, Дала къинхетам бойла, Дала. Вай нохчийн маттахь гучу, любой чу даш ду, аьлла ду, цара шайн луъург хьеца яьлла. Вай Делах тешаш ду, даима тешаш хила ду. Бакъволу Делах тешаш ду, дац хӀокху туьйранашах тешаш. Это цхьа зударий насиловать бай, цхьа чӀир бу, цхьа бераший, бераш развод мо езий. Иштта Делах со ца тешаш, со тешаш йиш яц иштта Делах. Эццахь Ӏовдал вац со. Суна нохчи бу аьлла ца хета иштта Ӏовдал. Ма дийшалаш, даже дийца, суна наб кхетар ца да хабарш дийца уже, Альберат. За руль ма ву. Со Ӏийса Муса волчу рохуш. Пятый ноябрь. Ламаз маца де боху, переговор йира аша. Муса, уьдуш лелаш ву со, ведда дера хан, Ӏахочу, шен коча вор ву. Маршалла ду массаьрга, маршалла ду. Ма деш ду. Халифа, Маршалла. Маршалла. Ӏийса, Борзи, борзи автори латоьйша, гучу аьтто бела. Ӏалатбе, Ӏайша, Ӏалатбе. Салам до. О, салам, юха дукха. Автор ву шуна вай, хьаша, кху чохь вай хуьлуш. Ма онда хӀума ду хӀара, дам, ай. Ма онда хӀума ду хӀара, дам. Дукха хан ю-кх аса. Соьга баха. Дукхе бара сан, иза чохь бу моьтту нах ду иза. Иза сайн арара чуваьллачу хенахь. Дукха болу нах чохь ган ца гира-кх суна. Авторе боху, ара вале чу. ИбрахӀим, ИбрахӀим, ламаз дан вац. Уьш Ӏадбитийша, хьуьлла ехат деш нах Ӏадбитийша, уьш Ӏад а битий. Вай собар де, автор, автор. Автор къайлабевлла уже, со ара ваьлла ма хо. Иштта ара а чуваьлча дукхахберш гац боху. Жан, оха аса освежиться ца до, со телефон. Шайла микрофон дӀахьеца, дӀалате. Хача, и ца дахьа, ца хила, къаьда ду, вистхуьлуш верг мила ву ца го суна. Дуки аьлла, Дуки, цхьа бӀаьрг, вана. Дуки, бо, акбар, цхьа бӀаьрг, цхьа бӀаьрг дакъовла хьажал, цхьа бӀаьрг дакъовла. Очкаш ца карадой суна-м хӀинца. ХӀинца хӀара бӀаьрг дӀакъевлина цхьа хӀума ца дахь. Суна, Дуки, и хӀун къамел ду ахь деш дерг, хьо ма хийцавелла. Ахь ма цецваьккхича. ХӀун къамел деш ву со? Цхьа суна, мича гӀерташ ву, мича дӀатойжна. Акбар, хьо коча вац, ахь лоьхуш ву вац, Акбар, чу волуш яц, сразу тиллинаш кхетош, чу ма ве. Вац, вац, вац. Аса ма, ица, Дукис моза даже обидеть дийр бацар. Моза. Боккъале, Дела, ица ца дика кхиш, хьан вохуш ма вари, ва хьуна кочу ва эр кхе ица. ТӀаккха со стороны вай гуш. Иш ма ицу, не, на вас. Со веа боху, со хьайн кочу а боху. А, вай, Дела дешу, Дала декъал. Лава дуки, ва хеташ вац хьуна вообще, дӀатӀела. А, хӀинца ас хӀинца, шу шинне со кочу веача, со А, вай. Бери дуьа тӀе. Бери дуьа. Ва, Акбар, шозза бехк гуьнах доцуш, хьо сан кочу веача, хӀума ца олуш, Ӏад ваийна со, хӀинца хӀунда хьийза ваха со? Ва Дела, инзар ма ваьккхи со, къемат де ма дийци хӀинца. Хьан дийци, ас дийца хӀума, хӀун дуьйцу со вообще сецве. Ой, ну, со связь дӀахеда. Максо сан кегам а боху. Со связь дӀахеда. Раз олий, со связь хьан ма еана, вай дуки, дера хирг хир вац кху дуки, дера ву-кх бохуш, хьо ву-кх къамелаш деш. Сан вешин кочу вехаш. Вай тӀаккха соьга и лаьлла. Хьан ваша сан ненан ваша ву, а хӀун дийца дийца? Вай, хьан ненан ваша бен вуй, и сан юххера ваша ву-кх. Вай, сан ненан вашин кочу со муха воьду, а хӀун дийца дийца? Хьажалахь хӀинца ахь ма боху, ненан ваша эр ду вайшимма. ХӀинца со къовса а къовсина, лата валий шиш. Дуки, дуки. Дела, ас просто дац тӀуьшка бер бу-кх любой чу. Хьан ваша хилли, церан ненан ваша ма вуй иза тӀаккха, цунах со хьалхе вайца хьуна чуьра. Сан къоман юкъера гӀарчӀ аьлла къонах ву, божа ву, шен ала дезачохь, шен ала дош долуш къонах ву Халиф. Валла, ца хаьа суна, хӀинца ю биллахӀи баьхчи, таллахӀи баьхчи, мижа даьккхичи. Ас просто Халиф, ла, автор чохь вац, вац, хӀинца бехк ма била. Сабар дела. Сабар дела, Халиф. Сабар дела, сабар дела. Ас любойчуьнга дӀабаккха, оцу сан вешин аша гома ши цӀоцӀам чу дагӀийтина, реза доцуш, взгляд юй, даже взгляд тоьар ю суна. Хьан кховдел любойчо, шича валахь, мехча валахь, суна башха вац. Хьо хӀинца суна билггал цхьа кхерамаш туьйсуш къамел деш ву хьо, хьайн дагахь вуй? Сан ковш диллина ду хьуна любое время. Тахана опасный ситуация ю, охо из-под изара карамат хьалс. АтӀе, давай, давай, атӀе. Ай! И автор атта вохуш ву, Ӏаш вацара шуна, автор хӀун дохуш веана те, хьан ца воху те, ю? Хаза хӀумаш ма дийцара автор. Дела дуьхьа бац, баккъал Халифе, хӀара сан вежаршка, любой, церан шичахой, маьхчахой, дайхой, ненахой, суна цхьа а да ца вуьйзу, но хӀокху со явно цхьа предъяваш еш ву, кхин со шича, маьхча, екъа ахь цхьа болтовня йина, эй, эй, эй. Хьо мила ву? Аса-м хьоьга хӀумма а ца боху. Аса-м хьоьга хӀумма а ма ца боху. Оцу сан вешин наезаш ма е баха соьга. Кхин ма ца боху. Хьо наезаш, ахь хӀун дуьйцу? Со кхетаве, со кхеташ вац ахь дуьйцучунах. Хьо хьанга ладугӀуш хилла, хьо нийса ца кхетта моьтту суна. Может быть, может быть, может быть, я неправильно понял. ХӀунда аьлча, сан связь юкъара юьйлуш, со внезапно юкъа ма ваьлла. Цкъа шозза, кхузза хьайга аьлча, собаре хила дукхавахарг. Кхерамаш ма тийса, кхеро ма гӀерта, вай кхералур долуш дац. Кхерамаш туьйсуш вац ахь ма дац, Дела да, вац ахь сох шад бина, вахьвиллина, дӀа а кхаьллина, ахь со вевина, хьо Ӏебар валахь, хьо Ӏаба меттиг хьан балахь, ас хьуна и возможность йоккхур ю-кх даже. Кхетий? Бац, со хьоьх Ӏаба, со сайх Ӏайб дан, Ӏаба Ӏайбина, уже Ӏана Ӏайнина. Вала а вел, ден а вел, юха вала ца вала гӀерташ, хала дӀалелаш ву-кх со. Вай Дела вехьо, Дела декъала ван вехьо. Ва тӀаккха дона, ас хьоьга кхин оццул чӀогӀа хӀумма а ма ца бахара дона, оьгӀаз ма эхьа суна. Ахь цхьа чӀогӀа наезд дина моьттуш, иштта цхьа хӀума аьлла ас? Наезд, ах бац. Со цкъа а тӀийна, шозза а тӀийна, хьан сингаттам хӀума кхета а кхеташ, дуьхьал вист ца хуьлуш. Сайн ца хезча санна дӀатӀийна со, но хӀинца ахь хӀун боху со, вообще со кхеташ вац, хьале явно чу аьлла. И дукки вуй, аьлла, очкиш ца го суна, аьлла, цхьа явно суна цхьа предъявить гӀерташ ву хьо, но хӀун бахьана долуш и еш ю ахь, аьлча. Хьан неноша вала, хьан деваша вала, бен вац суна бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцу ахь. Сан ваша ма вуй, Халиф ву, ИбрахӀим ву, кхин ву. Хьо ма ву сан ваша, иштта цу даьлча. Ай, шу са, хорошо, шу хенан лахара дала. Ах, боху, сан жимма хьалхе веана, хьо чу ваьхкинчарна коча гӀойтур ма вара, дӀабохунчарна. Ай, дӀавилла. Ай, дукега аьлла та, хӀумма дац. ОьгӀаз вана. Дуке, хьан дела, если я неправильно понял, прошу прощения, эр ду-кх ас. Оццул дац, оццул. Сайн вешина, хьох сайн ваша а вина юху. Вай хӀинца цхьа хаза гӀарчӀ аьлла хьавогӀуш ву, и внезапно. Может, я неправильно понял, понимаешь? Есть такие варианты. Дуке, хеш ву? Хеш ву, ладугӀу, шу цхьа прощение оьшуш яц, ахь со прощение, соьга прощение Вай баьхка ма белла, къинтӀера а вала, геч де, хьайн луъург де. ТӀаккха оцу хьолехь со а хьох кхетар ма вара. Со а кхетар вара хьох, ахь суна наезд дича, ас хӀинца хьуна наезд дина аьлла хетий хьуна? Иштта ахь суна наезд дича, со хьох кхета хьожур вара. Хьо а хьаьжа, Дела реза хуьлда хьуна, Дуке. Юха тӀаккха контрольный, иштта дац контрольный, висок, тӀах аьлла вайшимма ма, и шадерг латтах дохуьйтур ду-кх. Вайшинна цхьа барт бу, вайшинна цхьа вежаралла ду. Цхьа макъам, цхьа макъам дӀа. Ай, дӀадаьлла кхин дийца вайшимма. Всё, и ваьлла, латтах диллачхьана дӀадаьлла. Всё. Вай нохчой ду, вай цхьа вежарий ду, вай гӀарчӀ аьлла кӀентий ду. Ибра, хьо кханенна хӀуттанехь деза насихьа гӀовш тухуш вац хьо, тӀаккха ма занят. Вит, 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 вит. ХӀа, хӀинца Ибрахим коча ву хьо. Могуш-маьрша хилчахьана коьртаниг. Ибрахим шен боккхачу балхахь ву, хӀай, шен и Дела хала бакъвала и ма хьийзавелла, иш хуу дай, юкъара ма веха, я кхидерг ма. Онда болх беш ву шуна и кӀант. Дела да, самый вот этот, он когда достал этого Идигова, я с тех пор его всё. Идигов, меттуьйна декъ баси вахана ву. Миско чохь цициг санна дӀа а свиттина Идигов. Гарза а ваьлла, дӀаваха ца вуьту. Дела, а цуно. Вай, хӀара ша дагга гӀор даржа а даьржина, ахьар дац хьуьлла цхьа, хӀун алара цунах, луьттуш йолу цаца бац оцунах чекхдаьккхина, вахьадиллина къам. Луьттар. А, луьттар. Луьттар. Вот. Иштта хьолехь хӀара къам къокъарош аьлла даьржи кху дуьнен чохь. Нохчийн къам. Вай шайна да ма ватара. Хьажахьа Ибрахимс динарг. И бух карий-кх цунна. ХӀоккхул шозза кхузу Жовхар волчу кабинет чу а. ХӀинца Аллахо ваийтина вац ала. Ай, и ма ала. Сабуна, ас бохург ду, вай Жовхар шеца къамелаш деш, вай са гергара. Ау. А юрист вы по образованию? Дика ца хези, дика ца хези. А юрист ву, образование юрист, юридический, юрист ву. ХӀан, хӀан, дера яц, ахьа хӀун дуьйцу? Простой ву-кх со, самый несчастный, иштта цхьа униженный, иштта цхьа хала атта. Вахархо, простой вахархо, вахархо. Да, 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 иштта цхьа простой вахархо, иштта цхьа ца хуьлу вехаш, вехаш, хьуьлла хӀокхунна, хӀан, хӀан, суна хӀара ца оьшу, хьуьлла жуьлико, вала вайшимма къола дай аьлча, да, хӀан, хӀан, сан йиш яц, эккхалон, хьуьллачо хӀара чу возахь аьлча, да, полоска ю, героин, и вахьйилча, хӀан, хӀан, да, сан хӀинца иштта цхьа хьал ду, сан нана могуш яц со, трезвый хила везаш ву бохуш ца хуьлу. Хала атта, масса агӀор, вай герзанаш даьтта. Хьайн зудчун юбка дӀа а хеций, тхан къонахош юкъе а кхетий, тхоьца тӀом бе бохуш йолу, сан дворера ребяташ бац. Цара и къамел дичи, хӀаъ, дика ду, вера, ас сайн зудчун юбка дӀахоьцур ю, шуьца а, герзаца а къемат де дийр ду бохуш аьлча, приход тухуш, сайн гӀуллакхе дӀа аравала йиш йоцуш, сайн дворехь аравала йиш йоцуш, ахь салам хӀунда ца ло бохуш, цхьа накъо суна коча, оцу висок чу гӀорт аьлла, чу тапча ваьллина. Хьан ерза, хьо салам дала хӀума ю? ДӀадахка герз, дӀадахка, герз дӀадахка. Оцу хьоле ваьккхича, тӀаккха хьуьлла хечац, и тӀеда лой, маж лой шен, иштта дохка мал лой. Аптиш сан можно лело еза, хача хинда ца хаьа, там и подозрение ца ло. Ваьхьа ма южи, кхетий хьо? ТӀун елча, ваьхьа южи хеча. Аптиш хазхеташ лелош яра моччун моша, выезде выйти. Поддержка лела. Го, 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 мош хачи, мош поддержка шуьхча, да. Ма самуъне кӀентий дайша. Опять же. Дела, вай кхидӀа у дерти. На, баала аптис просто хазхеташ юхуш мотор, мош хачи выезде. Яц де, на, ларлуш ду, юхьарш сова. Фурр, дӀаводуш гири хьуна, чуьра цхьана дарра, тӀехь стечка доьлча. Гай тӀехь доьлча, коврок еш, сальто еш, бега ца хье. Лаьтта кхеча гири, о. Дела, Гайти, гайти, дӀахецийша, тӀебевта хьала, дӀахецийша, дӀахецийша, дитийша, абалеш, бохуш. Дом печати даро из. Бррр, дӀасабой даро, уггар доша тухуш. Легче такое. Ай, да. Дела, хала, чётко оля, олуш дерг чётко. Просто чӀогӀа само долу сан, Деле салам. Вай Дела латтаве, могуш-маьрша, хьо хьан доьзал, вай массо а къоман. Да, серьёзно, бо, гӀап, я, уадиги, тхов-тхов чу ю. Лела хетам бари бронированный чун чу тоьхна. Цу чохь иккхина снаряд. И уадиг, гӀав, лаьттара иргӀайла жуле, чӀургаш тӀом яьссина жуле. Ша цициг, но кетар до, мези сан, вррр, дӀасабой. Кхин вообще нис ах сов кара а ца бира, шолгӀачу дийнахь. Медалш хьаоьцуш бара. Ай, да, да, лаца. Представь, ди. Вай хьуьлла Иллиновкехь Джалкхе хуьлу, хьуьлла сайн отряд эцна дӀавоьдуш ву цхьана буса. Вай, цхьа гӀов ю-кх. Собар дала, кӀентий, аьлла, тхо соьца. И хӀун гӀов ю, е мукъана аьлла. Вай, Ӏайош, колонна ю-кх гӀазкхий. Уралш, БТР-ш, танканаш, къемат де ду-кх. Вай шайна де. ког ма лов белха аьлла. Так, на 500 метров наперёд быстро окопать противотанковую мина хьаьнгахь ю? Соьгахь ю. Хьаьдда дӀавадалахь сиха дона, оха хӀокхахь совцор бу хӀошам аьлла. И, короче говоря, и дӀахьаьдда, ва уьш совцуш бац, абсолютно совцуш бац. Ас тӀох аьлла дац, и цхьа корах чекх оьккхуьйтуш, хӀуй, пуля чекх ма яьккхийтина. Юха дона. МТМ-ша ма дац, он дежурки чохь хиъ Ӏаш волчун контузи хиллера, через рацию контузи хиллера, дӀавахара. Конечно, будет. Бо, бо контужен вара, пенси вон, раци чу контузи хилла. Дела дуьхьа, боккъала ас къамел ма дина оцу церан и хьалхаваьлла Терский хребет тӀехь волу и вац. ТӀаккха мила ву и гӀазкхи, и хьалхьойд йолу и церан самый главный вац, и ваьлла соьца связи. Короче говоря, хӀун ду аьлла, кӀентий бу. ТӀаккха вай хӀара Толстой-Юрт, весь Терский хребет, где-то 12 окопа яьккхина Ӏаш ма ду вай. ТӀаккха дона хьавеана со. А, ма дика ду, дика хьавеана. А, уф, а. Оха къемат де деш. Ши куьг вастина, ши куьг вастина ца веана хьаваро. А, конечно, ас рюкзакаш чохь мел йолу патармаш, запаскаш. Цундела. Цундела дика веана бо. ТӀаккха дона, хӀинца ас сайна яккха еш ма яй окоп. Ас сайна окоп яьккхина. ГӀор, гӀор, гӀор аьлла, дац иштта, 4-5 сахьтехь сайна, айса ма боху, гӀортачу аьлла, окоп яьккхина. Ваьлла со, тӀаккха раци чу волу дерг къамел ду хезаш. Хьан дийна дӀа ма вогӀийта бара? Бара, ма вогӀийта бохуш ду, ма вогӀийта движение ши. Ну, яккхий приколаш ю кху цохь. Короче говоря, и слушаю, я копаю, я себе делаю, я всё окопался. И в этот момент вай шен да ма вац, вертолёташ хьа ца догӀу. Вертолёташ хьалаелла хьуна, да, дӀадахьа-кх, цхьаъ снаряд ца туьй, цхьа а гӀо ца эли, цхьа а ма ца туьй, пулемёт ца туьй. ДӀаяхана. Шиъ вертолёт хьай. Шен да ма вай, кӀентий, хӀинца вайн тӀехь полностью МРТ яьккхина шуна аьлла, ас раци чохь аьлла. Вай дика! А, и ма дац. Шу царна цхьаъ оьшуш верг хилар ву, цундела местоположение дӀайоккхуш верг ву. Шу цӀе хилар ву, цундела дӀабахана, так, со кхаьчна вайниг ву аьлла. Хьажа. Хали, просто оцу шина кӀентан кхоам бара. Уггаре сан дворе хьалакхиъна, ас хьалакхиъна ца хуьлу, как бы ас боху, ну, делахь, цхьанна кӀега мийра тоьхча, да, ахьа хӀунда тоьхна, хьан ваша вац? Эхь ца хета, сиха къинтӀера ваккхал бохуш, да? КъинтӀера валлахь шена, хӀарра бохуш, иштта хьалакхиъна, и бераш яц. Хьаьша бу баьккхина, собар де, тха дӀа тӀехь дуьйцу. Телеграм хьалатуьйсу, Телеграм. Со чекхволу, со чекхволу, Халиф. Халиф, со чекхволу. Хьажал, оцу Терский хребетехь сан шиъ кӀант дӀаваьлла. Хьажал. Короче говоря, Мовсар ву цхьаъ. Амин, амин. Эр ду-кх вай. Дала декъал бойла уьш. Дала даржехь сов бохийла уьш. Вай воккхачу къинхетаме волу Дала. Даржехь, званешкахь боху ма тера ду цхьаболчара. Хьажа, кхин кхосса и чубилла патарм боцучу ханна, я кхосса граната йоцучу ханна, оцу гӀазкхий, и оцу Терский хребет тӀехь Уьш хьалахьуьйтучу ханна и просто тысячами бара уьш, хӀара ши кӀант чу а хьаьдда. Юха вала хӀай ши кӀант бохуш лаьттача, мохь бетташ лаьттача. Кхин шаьшшинна дӀакхосса граната а йоцуш, я цхьа а хӀума а йоцучу ханна. ТӀулг бац, тӀулг лаьттара, тӀулг хьа а оьцу, и тӀулг иштта ша кольцо хьаяьккхина аьлла, цо чуластийча, и хьалахьаьдда йолу и гӀазкхий жӀаьлеш яц, гӀув олий догӀун и нанойкху, и хӀо пространство ма яьллара цара. И дара-кх уьш. Эххаре цара тӀе герзанаш тоьхна, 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 и ши кӀант дӀавелира сан. Вай онда хӀуманашах чекх ма девлла вай, хӀей, вежарий. Вайна дукха хӀума ма гина, вай тахана забарш йо, кхидерг до, шадерг до. Вай цхьа къам хилий, чекхдовлий вай? Я ца довла вай, хӀун до вай? На, вай Коран и сунна дӀахӀоттор деза дуьнен тӀехь, шарипат. Вай къам минаг гӀуллакх тӀехь ду последнюю очередь. Вай, мы должны установить шарипат на всей земле. Плоский земля ду, чӀеран букъ тӀехь долу. ТӀехь шарипат дӀахӀоттийна, тӀаккха уже нагахь хан тоьа къоман гӀуллакхаш тӀехь дуьйцур ду вай. Вай первоначальная задача установление Корана и сунны, и шарипата на этой грешной земле. И вай цель. Телеграм хьалате, Ибрахим, тхойшинна цхьа къамел хьалха дола динча дисар тхойшинна, бусалба дин Ӏаминий те, кхо подтянуть диний те, Ӏилма. Хала, суна хӀокху тӀе чӀогӀа на лицо ца вовзахь, я Ибрахим, я кхин верг, хӀокху чохь мел верг, суна цхьа да ца вевза шух. ХӀетте аша деш долу къамелиг хьаьжчи, аша даггара деш дерг, просто деш дерг, забаре деш дерг. Оцу кхаа декъе а дуьллий, шуьга ладоьгӀуш Ӏаш ву со, но аса шух сайна къоьрге, сайн даг чу виллал вежарий буй, уьш сайн даг чу бохку ас. Къамелаца а даже. Даже къамелаца а. Хьан чу лаьлла хьо эфире? Бо, ехидные такие, блин, просто со царах дац, со инзар вуй-кх со, чӀогӀа инзар вуй-кх со царах. Почему они до сих пор не понимают? Молодняк, молодняк. Они ни хрена не видели, они ни хрена не прошли, они ничего не видели. Сегодня им закапывают карманы деньгами, долларами, евроми хуьлийла, и русскими рублями хуьлийла. Шен да ма ваьлла, хьайн къам ма йохкахь, хьо таг бажа а елла, хьо чу ма яьлла. Хьо чохь къонахой бу, хьо канал чохь къонахой бу. Массо а хӀуманах чекхваьлла. Шен да ма ваьлла, суна хала хета и хӀумаш. Хьан шу боху, вай массарна коча веш, ехидна, Ӏуьллу эхь, бехк цхьаъ ни хрена дац. Дена, нанна туху, я блякат до, я кхидерг хуьлу. Шен да ма ваьлла, дон цхьа жима боьршал ма къон хилийша, боьрша хилийша, ай хӀума шай. Я, в конце-то концов. Ладно, всё, со ваьлла шуна, къинтӀера довлахь. Телеграм. Ай, подтянуть дина, я Телеграм прямо, а то Ша дерг занят ву со, блин. А, всё, всё. Во, Халев, гӀурт бе ас бин, юху. Тера ду. А, хорошо. Дела, тера хьесу. Ца ма гатде, ма де вай, ламаз хьада вон. Ца ма кхачан, Ӏелам нах хьийзар бу аьлла, ай. Хьадийчи, муша аьтта, ламаз хьахина. Ма даппа, экран де до. Ламаз. Хьажал, ара окха аьтта, ламаз дӀа а доьш, муха дан деза, муьлхачу положенехь дан деза, маса дан деза. Вай лоьхуш ма дуй, Дала мукъ лахь, хьакарор ду. Цхьа дӀадиллина дуй церан юкъара Ӏадаьхкина. До газари цхьа айча дӀадуъуш йолу. Цо дӀадиъний те мотт шек ву со, дала надежда умирает последняя. Хьан бӀаьрг тӀе ца хӀоьттинчун кхечун тӀе хӀуттуш иштта дуьне ма ду хӀара. БӀаьрг тӀе хӀуттуш верг, может, вер ву. Эй, лавил ва, ма чӀогӀа вале, хала, бакъал и хьекъал мича даьлла те, Дела, дайна, нана. Аллахо, Аллахо чудоьттан. Лейкайна, лериг, лериг, не, просто и мотт ца керча, кхетий хьо, оцу кепара. Цкъа а керчина бац сан, никогда. Урс тоьхна суна гӀовваьлла дац и хӀу ю. Ва пайхамар сан ши калчу юхадер, ши бронежилет я ма лел пайхамара. Ва хьалдал ца Аллах. Бережёного Аллах бережёт. Дела, оццул хьекъал ма ца кхаьчча сан жиг. Цкъа урс гӀоппа аьлла, сан накъост вац, хӀинццалц ас уважать, доверять деш волу накъост, бовбба аьлла, дӀа а даьлла, чу урс доьлла-кх суна. Хьан даьхкина, сац ца дира? Сац ца дира? И хьан даьхкина, аз юхане чу тоьхча, еллера-кх и газ. Елла дӀа ма яьлла. Мегар да, цо юхане тома къинхетам, вай аса. Цо цергаш царна кегош гойтур дара-кх, иштта хьалаьцна, хьажал аса хӀинца хӀу даьхна. Тахь, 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 кегдина дӀадоккхур дара-кх цергаш царна. Ас цунна хӀу дира хаьий? ХӀинца сан куьг ду-кх датӀина цо, и урс дац цо суна иштта чуластийна. Ас дуьхьал куьг тоьхна. И то сан куьйга чухула чекхдоккхуш. Эшкал бацара тӀекхоча, эшкал тохар бо, да, юьхь. Хала аьтта, хала аьтта цуьнан карара и урс хьа а даьккхина, оцу шен урсанца аса юханехьа цунна чу кхузза диоза догӀу дӀа чу тоьхча, елла дӀаелира кхин хӀума. Астагфируллах, ма къиза стаг ву. Иштта къиза хила мегар ма дац. Кхин хӀу де, иштта мегар дац, хьажал, урс лело мегар дац. Цергаш царна кегдина дӀадаккха дезаш ду. Хьажа. Ва, сигареткаш юхкуш, пиво а духкуш, къаьркъа а духкуш, хӀуъа дина, бепиг эца, дуг эца, ва ахьар эца, дуг, хӀу, ялта эца. Зама яра-кх вай, оцу юкъахь. Ва къам доьхкинарш бу вай, цуьзаркий малар дохкара, хӀума дац. Къам доьхкина шен доьзал хӀума аьлларш ма бу. Внутренний, народный, внутренний система ю ас юьйцург. Ӏуьллу иштта шайн хьолахь, кхин а лакхара хьекъалш долу нах бац. На второй степени. На третьей степени это Джохар Дудаев, там, свыше. На высоте я всё вижу, бохуш, со хуьлу. Короче говоря, со низкий стаг ву. ХӀинца я также помру, хӀума дац. ХӀокху мича кхаьчча, хӀара дуьне Дала суна хьакхоьллина ду-кх. Суна башхалла яц. Со пускай в Африку, папуашу, я якуты. Суна башхалла яц. Со мича кхаьччахь, сан рицкъ дуй. Это моё. Я всё прошёл, я всё видел. Но то, что, ну, я мало видел, а то я доверяю всем. Оказывается, сан нохчийн къомана полностью сан дог хьадиллина ду, а кхидолу къаьмнашна закрытый ду сан дог. Сан къомах волу стаг вуй, ас цунна хьадоьлла сайн дог. Оказывается, цара подучать веш, нохчийн мотт буьйцуьйтуш нах бу вайн семьями, лула кулахь, ванахь хӀара хӀу, сан лулахо ву, ва, зударий бу, сан зуда яла а веди, цуьнан зудчуьнца къамел до. ХӀа, олий, цаьршимма иза дуьжена, тӀаккха догӀуна. ХӀара боьрша йоцу меттан едда хьайда леша. ТӀаккха аса сайн зудчуьнга олу: «ХӀай зуда, хьо, ахь хӀун дан лелош ду оцу лулахь елахь, оцу зудчуьнца гергарло, цуьнан цӀийндай хьал ца дойуш, ТӀаккха сан зудчо хӀун до? Короче говоря, соседийн зудчуьнга, ну, шен подружка ду-кх вай, намёк йичи, она уже всё, куда лезешь? Знаешь, хьо хьайн цӀендас аьлларг деш лелаш ю, хьо зуда боху санна. ХӀетте? Оказывается, оцу зудчо, сосед вуй, и сосед. Оказывается, оцу зудчо лелош ву-кх и. Цунна законца, цо аьлларг а, цо ша дерг а, ахь тахана суна чу 1000 рублей ца дохьий, хьо сан цӀийнда вац хьуна бохуш, къамел деш, важа араэккхий, и машен гӀов, гӀов, Хасавюрт дӀахоьхкуш, ва гӀунехь динчу дӀахоьхкуш, таксовать деш, 1000 рублей шен зудчунна дӀа а луш, кӀелегӀан, шен зудчун кӀелегӀан, кхетий? Борз, хилла, борз. Хьуна цхьана оцу урс аьлла тоьхнера. Юха ала, юха ала. И урс накъостал, цхьа а бахьана доцуш тоьхна хьуна накъостал. Бахьана дара, дера дара. Со сайн бакъонна тӀехь вара, нийсонна тӀехь. Но цо ас шен и харцо гучуяьккхина дера, со вен гӀиртира-кх. Иштта положение яра-кх цигахь. Ва цхьа дӀадерзош, дӀа дика дӀадирзо, цо хьуна шуьйра тоьхна, ахь цунна масийтта дегӀа тоьхна. Цо хьуна ца валлира, чу-м ца валлира. Цхьа да ца валлира, юххехь сан керта ю, цунна нис керта ю, больница ю. Представь ди. Оцу больница чу ваьхча, ахьа-м и баха, кхоалгӀа кхин цхьаъ ма ву тхан. КхоалгӀаниг ма ву, и ши дакъа вахьа ма делли. В смысле? Ас ца вийна, цо суна ша и шен лулахо вийначул тӀаьхьа суна хьа а веана, со тӀехӀоттавелла дера, суна цхьа ни с того ни с сего гап аьлла, дӀа а даьхьна, метте сбоку чу урс доьллира. Ас и хьа а даьккхина, дӀа чу тоьхна, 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 и дӀаяьккхира, важа цо, оказывается, урс диттина араваьлла. Сигаретан пачка ло шена в долг, ша кхана дӀалур ду хьуна аьлча. ХӀан-хӀа, йиш яц шен хӀунана-мунана аьлча, цо хьала а даьккхина урс диттина цунна. Сигаретан пачка бахьанехь урс диттина. Цо кхана Ӏийча лур ду аьлла, эллар ма яра цо. Вот. Кхана Ӏийча. Вот. Иштта и таг вийна, оказывается, араваьлла хилла. Суна ца хаьа, сан лулахой бу уьш во дворе, вот так. А я, со сема таг ма ву, ас массо а хӀуманна ладугӀуш ду. Араваьлла, тӀехӀоттавелла, ваьхьа сигаретан дера ю-кх аьлла, хӀа, аьлла, дӀаелла, хӀа, бовла, хӀун аьлла, хьуна тӀе, хӀун аьлла, хьуна тӀе чо бу вахьа божахь, ша любойнаг вуьйр вуй, хӀара дийр. ДӀавала нахрен дона. Я сам за себя отвечаю, ай, хьайх мукъан жоп ло, ай, тагай аьлла. Цхьа къамел дола. Юха тӀаккха реза вац, кхетий? Оказывается, он уже там уже натворил такую ерунду, сигаретан пачка ца елла. И таг вийна цо, оказывается, суна тӀе хӀоттавелла хӀара, тӀаккха юха суна, оказывается, бовваьлла, цхьа внезапно, цхьа чу урс хуьйра. Короче говоря, Лато, лато хӀума ца елла аьлла, ца дийр. Борз, борза. Оу. Хьуна питана ца хилийта боху. Цига гӀан ма ду вай дуьйцуш дуй, вай массара дуьйцуш гӀан ма ду вай дуй. Всё, продолжай. ГӀан дуьйцуш ду-кх вай. ХӀаъ, хӀаъ, да, да, гӀан хилийта. А, кинош чохь дац ахь дуьйцург. И в этот момент внезапность. Оказывается, он когда вытащил, ещё раз на меня замахнулся. И в этот момент сан куьйгах пӀелгаш юкъехула чекх эккхаш, и урс гӀорча. Цхьа метталла цергаш ца Ӏалоцур ду, тӀаккха. Ах, цергаш ца Ӏалоцур. Ӏалатойша, чу веана шуна СМ. О, всё, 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 всё. Короче, са история Ӏадуьту вай. Забыли. СМ питан дохуш дац, дохуш дала. Питанаш лелош болу бац. Питанаш лелош баш, уьш гучубохуш, церан питан далахь, питан хила там бу. О, питане тага. Хьажалахь, кхин цхьа хадис ма ду, халиф, хьуна муха ца хаьа иштта хӀума, ахь хӀун ду? Ибра, ламаз тӀехь вац со, со ма ду, Ибра. Лоьхаг, СМ хьалатоь. Кхин цхьа хадис алий шуьга юкъехула, хьажалахь. Короче говоря. Массаьрга шу хӀун деш ду хӀинца? Дела, марша, вай Дела, марша. Дела декъала ване. Марша, хьо а вогӀу. Аса, микрофон хьа ца яккха хьо дӀахоьцуш яц, тхо со кхуьнгахь урс а долчу, тхо ду цунна Ӏад Ӏаш ду-кх тхо кхунна тӀе ца гӀурчу. И мацах дуьйна кхин соьца а дац шу? ХӀокхунгахь урс хааделла, хӀокхунгахь урс хааделла, микрофон хьаеха ца даш Ӏаш ду. Урс хьадехча, ладугӀуш. Ой, кхо аьлча, кхо миччана. Кхо и урс дийцина уже микрофон хьаеха ца даш Ӏаш ду-кх тхо. Хьуна кехат лойла дац? Вот так вот. Лур ду, лур ду, долуьйтур ду. Жёлтынаг ца лахьий аса? Самый мощный кехат лур ду-кх цунна. Шек дӀа ма вала, Дала ши ма вала. Нохчий бац хьо Европе, оказывается, они признали нас как где чечен, оказывается, там порядок, оказывается. Ага. И они эту систему взяли, вай уггаре хьакхера, и арабский, и самые мафиозы сейчас, царна юкъе цхьа нохчи чу вул. ХӀара квартира ю, хӀара дахар ду, хӀара шадаг ду. ХӀун бара? Праздник ду вайн цхьа, бара. Халита, мича агӀора. Где-то как-то вот такие облака летают. В общем, ладно, всё, короче, ша къамел деш. Ахь хӀума хаза дуьйцу, ну, ахь цхьанхьа цхьа часть юьйцу, а вукханхьа важа часть юьйцу. И колонна хӀун хилира? И дуьхьал мина эцна. Айча сан разброс дуьхьа ба? Ахь окоп яьккхинчохь сацийра эккхаборза. Кхийтира со. Дела, ма чӀогӀа чу хӀоьттина хьуна ас дийцина. И шадерг чекхдаккха йиш ма яц. Ваша, хьан йолу истори хаза хуьлу, но ахь цхьа истори до конца ца юьйцу, ана цхьаъ дуьйцу, дияна, и айхьа дӀаваьккхина волу и стаг вийци, я иштта раскидывать еш, вицло ву. Божа истори. Ва, хӀокху чохь, хӀокху эфирехь и шадерг ма-дарра ваьхьа ца дийцало. Юкъа лелха, я кхидерг хуьлу, я прервать во. Дела, эм шадерг дац. Дер дац, цхьаъ хӀума оццул чӀогӀа хӀумаш дац ас дийцинарш. Ахьа дуьйцу я колонна дац? Колонна яра хьайогӀуш. Ну, ас и вахийча, цо хьалха и мина а йоьллина, хьалха яьлла йоьдуш йолу, хӀун ала, БМП яра и, гусеничный. И тӀехула буф аьлла, и иккхинчул тӀаьхьа гусеничка йоьжча, и колонна сецира, тӀаккха ас дӀа тӀеяхийта кӀентий аьлча догӀна, егге тӀаьхьа хӀоьттина ши Урал бен яцара, бакъдерг аьлча, кӀезиг колонна яра кхин, кӀезиг, ну, слабо развит, хӀун аьлла. В общем, уьш гӀор аьлла, ваха этар-кх и нах. Шен да ма вай. Кхин хӀун дийца ас шуьга? Путин да вена аьлла, и мила вара, хьан Путин дина ас? Эдер я, мила вара? Юха а ца ала, тӀекхуьур вац хьуна иштта. Просто так. Ай, ладно. И дӀадели, иш Ӏадитийша колонаш-малонаш. И цхьа хаза хӀумане ма дезира вай, цхьа хаза хьадохуш ма ду вай. Ӏадитийша тӀом. Аят дара кху хьан карийна, хьадийцан. Во, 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 во. Хьан карийна? Халифан кхаъ боккхуш. ХӀа, хӀа, и юкъара ма иккхи сайн, хӀинца хьекъал чуьра дӀа ма даьлла сайн. Дагадайта деза. Сардийла, и мича юкъахь дара те, и дан мукъана. Сардийла. Дара дера, мощный цхьа система ю и. Цунна хӀинца и дагадеъча ас эр ду шуна, пока что вай вешан свободно къамел деш чекхдовлийша кӀентий. Шуьга ладугӀуш ву шуна со. Ас резко сайн дагадахь, сразу ас эр а ду, Дала мукъалахь. Халиф, чё, телеграме цхьа хатта аьлча вацара? Телеграм ламаз де вац со. Бехк ма била юкъера ваккхар. Дина ас. А, муьлханиг ду, диниг ду? Тахаджуд. Вир. Алхар цунна дира. Дири гӀайна. Массунт ду хьалхар, вир ламазан. Шиъ. Дала ламаз массунт ду. Хьалхарий, тӀаьхьарий ду-кх. Ой, собар де, шиш. Вай, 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 вай. О, хӀа. Вай, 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 вай. Всё, всё, всё. Бехк ма билла. ТӀаккха борзо эре хьуна. Малхбуз шуна. Малхбуз наш дина вац. ДӀалаца хьайна хӀинца. Вот так вот. Вала, али. Малхбуз гӀина связи ван ас, мел дина иза. Цунчу ца деш долу ламаз муьлханиг ду? Хьалхара тӀаьхьа цунчу ца деш дерг муьлха ламаз ду? Фарз ду иза. Ца хийтара. Фарз ламаз ду иза. Вообще, пайхамаре, ну, суннат фарз ламаз я, ламаз шун хьалхара тӀаьхьара. Муха дац, фарз ламаз дале хьалхара ши суннат ду, например, Ӏуьйранна дан дезаш. Пайхамаре суннат кхочушдеш вала. Делкъачун хьалхара тӀаьхьара ду. КхидӀа, уьш ламаз, муьлха ламаз ду вообще цхьа суннат деш доцуш дерг? То есть в обществе ночь деш доцуш бара я? Да, да, хьалхара тӀаьхьара цхьа суннат ца деш ламаз муьлханиг ду? Это пхеннах ду иза, пхеннах. Дац, дац. Да, да. Это пхеннах цхьа дац. Дац. Витр, витр. ТӀе тӀе дӀавала, вообще голова хана. Фарз ламаз, муьлха ламаз ду, хьалхара тӀаьхьара цхьа суннат ца деш? Цхьа дац боху ас. Муха дац? Дац. Мича ламаз деш? Давай-то объяснить, Ӏуьйранна хьалхара шиъ ду. Делкъачун тӀаьхьа хьалхара тӀаьхьара ду. Аса цуьнца дуьйцу я. Со уьш собар де, хьо теш ван хуург ди. Со сай фарз ламаз хала деш а еш ву кхин. Цунчу ца до, ца до? Ну, ца до, ца до. Цхьа а суннат деш вац хьо. ХӀа, хӀа. Вот так вот. Даже фарза деш вац хьо. Собар де, собар де, Акбар сказал. Марха баттахь, марха баттахь. Буьйсанна маьждиг вуьйда, цигахь массо ламаз ду, кхойрнаг тӀехь массо ламаз хуьлуш дешна. Ӏийдна боху, мичахь боху? Или терахь? Марха баттахь, терахь. Делла, аш мастар те ис, делла, лакхара гайван. Али, малеция, айлац. О, делла, ца. Давай. Абсолютно рузбанехь массо ламаз дош. Рузбанехь массо ламаз дош. Сайн маьждиг хьурмат динчул тӀаьхьа ас и доккху, рузба доккху. Да, ламаз да ца дош. Иштта и делла. Ца доккху иштта оха. Цхьаболчара Дела, суна, цхьаволчара-м ца, суна дагадогӀу, аса маьждиг чу ара волчу ас пийсак хӀоттой, ламаз ца деш, ара буьйцуш берш, юханераш, аддере дӀалой. Ана тӀаьхьа суннат дуьйцуш ву. Суннат дуьйцуш ву. Делан ламаз ца деш араваьллачунна хӀун дора вай тӀаккха? Цхьа а хӀума ца дора. Ваххабист. Дера дора, ваххабист вора, дуьйхьа дӀа буьйха неӀ долора, дӀа вуьгий, муха цхьа хӀума ца дора. Делан ламаз дацара иза. Маж дӀа оьшу, нохчи чохь Ӏийна вац. Ӏийна. Дела веза список хӀоттой, нах иза Делан ламаз деш арабевллачарна тӀехь дечиг даккхо. Это, иштта тӀехь ца чуьра ца деш арабовла ламаз ца бахьа. О, хала, хӀумаш гина дац цунна, ма хьийза вена, агӀо, схьадуьту, хӀума дац. Къинхетаме хилла цхьа жима. Ца хаьа, бах, Делан даха ца вахьара, Делан ламаз ца деш, чуьра аравала цхьа да. Суна хан дагайогӀуш ву со. Со-м и Делан ламаз ца дича, иштта-вуьшта ца валара шу суна. Суна эхь хетара, и дан а ца деш, аравала. ХӀун хала ду иза, дерка, Делан ламаз дан. Рузба а дора, Делан ламаз дора. ХӀинца го хьуна, уже Делан ламаз дӀадаьлла. ХӀинца ваххабисташ ша берш бу. Хьалха ваххабист ву алара, Делан ламаз ца деш, араваьлларг. Цунна неӀ а долора, дӀа а вуьгий. Дара, дара, дара. Кхо ламаз дичхьана, тоам бар, тӀе а озош, тӀе а озош. Делкъа ламазехь. Кхин цхьа а вуй кху чохь, цу моментехь цӀахь хилла кхин цхьа а вуй кху чохь дагадогӀуш? Мажмиш дӀайошарий, хаьа суна цӀахь ца хилла моментехь. Маршо хила, Ӏуьйре дика хила. Тхо долчу дацара шу санна долу и законаш. Хенахь дора, хенахь ца дора, ца дора. ДӀахалийхин тӀе Ӏитта белла. Вала, вала, маьждиг чу веача хьо. Собар де, собар де, со сайгара дуьйцуш ма хуьлу со. Вала, маьждиг чу Делан ламаз ца деш арабовлар нах. Суннат ца деш ца боху. Вала, ас дина дац ламаз. Суннат ца боху ас, Делан ламаз боху, Делан ламаз боху. Ша дина дац ас, вала. Рузба ламаз дина, Делан ламаз ца деш, аравала ца вахча, хан дагайогӀу суна цхьа да, даха ца да, доккха кепаш-м хӀиттора, чу вай хьалийта еш, хӀун деш вара. Бакъ ду, бакъ ду. Я подтверждаю. Я подтверждаю. Я подтверждаю. Конкретно, да, было такое. Диъ ракаӀат делкъа ламаз ца дича, аралаьлхаш, молодёжь, шаерг аралаьлхачу ханна, уже цӀоган кӀел мийра бетта а буьйлабелла положение шеркх даже. Дерриг. Мехкан даш араваьлча бетташ бара иза, хачик-вокаш хьалабинчун беттара. Это хачик-вокаш хьалабин мехкан даша ца бахьаш хан дагабойла вайн, дукха хӀума дагадогӀу. ХӀинца цхьа цӀа ца хилча санна дӀаделира хӀинца, представь де. Цхьа цӀа хӀумаш лелац, хӀинца уже гон. Ца шина кханахьла случай, цо, мича вуй. Шина кханахьла. Тумсо, тумсо ца гон, эца ислам. Маж озин, лакхе маж йолчу хила волчу, эца маж озин, да хаза маж ял волу. Да не, там маж яц, и дитийши маж яц цигахь ег. Цо ша хьабах, ша некъ хадийна, хадийначул тӀаьхьа шена тӀаьхьа а хӀоттийна колонно, сацаяьлла юьстах яьккхал аьлла, юьстах яьккхича, машен вахьа а ваьккхина, цуьнгара телефон хьаяьккхина. Цо ша некъ хадийна ца бара. Цо шен улле а хӀоьттина, машен чу а хьаьжна. ТӀаккха, короче, хьалха кхоьссина сацийна ша бара шен маж хаза. Мажа ю, мажа, гаж бу моттана ду, вукхо да, кхо-биъ чо бан ма баца Джангир. Да. Чекх са гуш йолу маж яц аьлла, оцунах. Питане йолу хьуна алар хьалха, иштта маж чӀогӀа питане йолу хьуна. Вай шен чекх са гуш маж йолуш валахь, и дӀаяьшна, дӀаяьккхина шен да ма ватаг. ХӀокхо хӀун дара? Бусалба динехь уггар еза маж ю, ма дийца хӀуманаш. Ой, ю дера. Цу тӀе куьйга тӀе даьтта воккхуш лелош. Цу маж бахьана миллион доллар, миллион доллар. Шен цӀа цӀайго бидда хьур боцу Швецехь хаза доьлла кехат долуш Ӏаш ву, маж вахана пайда би цунах. Уггар юкъа йолуш, гӀоппанехь, хӀинца а до сих пор хьалуьйлу сан жа, сан хӀара маж. Жимчохь 9 шо кхаьчча дуьйна хьа, сайн да-нана хьалха эхь хеташ дӀа а йовш, школе а лелаш лаьлла-кх со тахана. ХӀокху хьоле Аша луьй машенка царна дӀайоккху маж. Вот. ХӀокху, вай дайша ца лелийна маж. Эй, дайша ца лелийна, хӀунда ца лелийна? Шен-шен юкъ ю оцу мажи, меккхи, массо а хӀумане шен-шен маьӀна ду оцу балхи. Хьажа хьайн сипате, куьце, хьайн массо а хьоле хьажа. Ты уже всё, я свободный человек аьлла, хьайн ши мекх хахха аьлла, хьажа, хьайн маж дӀа. ХӀокхун маж мичахь ю те? Грозный же. Они общественный туалет Грозного невозможно. Грозный же. Цуьнан маж ца яьлла те? Дела да, и движение хаза ма хезна суна, прямой эфире. Полностью. Сан деваша соьга дӀаяккхийтира и маж. Аса и динчу хенахь дӀа а кхайкхина, дӀаяккхара хьан, сингаттам болуш ву, я хьан чӀир такхаеш ю, я чӀир тӀехь ву аьлла. Цо дӀаяккхийтира соьга, вайн маж лелош ца хилахь, сингаттам ца хилча аьлла, дӀаяккхийтира. И ша дукха ю, велла а ву и. Цо цӀа маж йитина яцара, цо ца йитина, цуьнан вежарша ца йитира. Аса маж дӀаяьккхина цхьа мекх. Во, во. ХӀокхуьнан мажош мичахь ду, хӀокхуьнан маж ца А, Халиф. Как может быть ставить вопрос компромисс с сатаной? Садизм. Народоубийством, детоубийством, с бездуховностью, безнравственностью, отсутствием всякой морали. Я не скучаю по России, мне не противно, я им просто, вы знаете, я не злой на них. Я вам честное слово говорю. Ни озлобленности против нет, я им просто брезгую. Как дохлая скотина. Иза маж ца яьлла те? Охьахаьттича, охьайоьдуш ма ю, маж а ю, мекх а ду, шайга ю. Боьрша хӀуманна мекх долу, маж йолу. Та шен и кхо-биъ чо гучу ма баьллина ша боьрша хӀума моттийта гӀерташ йолу хӀумаш яц, уьш ю вайна бале йолуш. Шо, сан машинца 30 шо, 30 лет дизна ма дац, хӀорш ша ма бари, ма йолуш хана ма яьллара сан. ХӀорш ма ца лелла, белаш сан мажоша, гӀуно чӀогӀа яхь йолуш, доьналла долуш кӀентий бара уьш дуьхьа. Это бала а белла уьш, нохчийн къоман дуьхьа. Эзарш. И так далее. Пожалуйста. Самый больной вопрос — это переходный от этой тоталитарной системы к переходу. Дала сийлахь, хьо иблис дели ма вац. Переходу к демократическим правовым структурам государственности. Проблемный, потому что прежний режим. Эцу чохь хойшанаш вал, цхьа да маж йолуш вац чу чохь, цхьа да. А, дело не в этом. Проблемный, потому что мажах дуьйцу хӀума дац цигахь. Жовхарс до къамел дуй, и ду важный. А, аса, маж ца йолуш, ца лелош ма бацара уьш. Это, цо суна дагадогӀу, просто постоянно хьалакхуьуш ву молодёжь муха вара, лези, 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 лези дуй, лези. Цара тахана сан цӀе еш лези. ДӀакхоссара, Дела вазло ца кхоссара, 2000, 5000 маж еш ву цара, цхьаьна лези, царна на вес золота дара хьуна, иза Дала дисарг. Да то чӀогӀа лардеш дара хьуна лези. Ас цхьа пачка сигареташ лур яра, хӀунда аьлча цхьа ботт лези деллачунна. ХӀунда аьлча постоянно сигареткаш царна хуьйцуш яра цара, молодёжь. Постоянно проблема. Воккхачун ваьхьа дуьхьал хӀотта ца бахьара-кх уьш, и маж еш иза. Просто шина-кхаа дийнахь хьалдевлла долчу веш дац, догӀу аша юьйцу маж, вообще аша дуьйцуш дац, шун хӀинцале белаш дан. Просто шина-кхаа дийнахь хьалаьлла маж ю, хьалтаттелла. И эц, боккхача хьалха хӀитта ца бахьара-кх уьш. Ца бахьара. Сингаттам тӀебеанехь, валар, висар, цхьа хӀумаш делча, чӀир эгги, чӀир эгги, чуьра таг веллаги. Это ваша, йиша, да, кӀант, иштта именно чуьра таг веллаг. И цо лелайора, это, вуьшта. Тезет дуй хаийта, 40 дийнахь, 40 дней. Иза и уггар уллечара, баккхийчаьрга бен лела а ца хетора, сан деваша дӀаваьллачу хенахь цунна воккха волу кӀантиг шен доьзал болош, уже воккха волу. Цуьнга даже ца лелийтарх, типа, короче, всё, тоьар ду шин кӀирнах бен. ХӀусамнана йолуш вара-кх. Цуьнга а дӀаяккхийтарх. Хьажа. Лелоьцуш яцара-кх иштта. Шен и таг веллачунна 40 дийнахь именно и шайн таг велла, и цунна кадам буй хаар, цунна кадам бан безий хаар. Это именно хаза де, цкъа чӀир йолчунна а хила вара. ЧӀир, и чӀирехь волчун, чӀир йолчун хила вара. Вот. Иштта хаьара-кх нахана. И хӀумаш лардина вай наха. А тахана и хӀумаш ца довзу, дес хӀумаш ду уьш. Кхетий? Цундела тахана чу а лаьлхаш бохуш. И дац цхьа ехидный, цхьа издевательский, цхьа хладнокровно. Как это так, это понимать этих людей, я не пойму. Ва религия, ислам, ва Мухаммад, ва Аллах бохуш. Цхьа движенеш, тӀе а лаьцна, нохчалла йицйина, шайн дай, вара дай бицбина, тахана вайна чу гӀерташ йолу хӀара хӀумаш яцара, ес хӀумаш. А царах къа хета суна, чӀогӀа къа хета суна. Просто так. Всё, со ваьлла шуна, кхидӀа ладугӀуш Ӏадийр ву со. Интересно хӀумаш дуьйцуш. Да, суна дагадогӀуш, со хьалакхуьуш лелийна маьрцанаш ду. Интересно, да, да, и маж иштта лелош яц, и маж лело, несан онда бахьана хила дезара. Бедна а, чешна а ца лелайора маж. Халиф, цхьа накъостий царна и маж мекх леладора, и мекх леладора. Хаза нехан санна цу, и мекх леладо, хаза нехан санна цунна Ӏуналла деш. Хаза нехан санна, короче, чӀогӀа леррина лело дезаш дара-кх и мекх. Хьанга-хьанга лелалуш я хьа лелош дацара-кх и мекх. Просто так, короче, мекх леладар. ХӀокху ца вара. Иза мекхана соответствовать дан дезаш вара хьо максимально. И автор хьаллати, Ибрахим, юха веана автор, Ӏуьйра ламаз дина. Азан, тахана хӀоттана Ӏовш мичахь кхеташ ву? Со балвуьйтуш ву, тахана хьалхе, да, боле, хьалхе. Босиг ала аьлла, босиг ала аьлла. 2 сахьт рузбан кхин дац хьалхе. Хьалхе болх тӀера баккхал. ХӀаъ, хӀаъ, рузбан. Аса розовый халат тӀехь уже и тут я йовлакх бин бар. Вот, и машин кест полировка, цуьнца отполировать, минбар тӀехь кечдеш ву цунна тӀехь хӀутту. Хьакхана мотт чунч тӀе ве минбар. Дар долуш доцу Ӏаш ду дац. Ида раскладной тӀехь ида ки сложить йолу. Детейлинг яйтина, кха яйтина, кханний кечош. Да, полный миска, розовый халат, йовлакх. Тоже полностью. Эла халифин со чӀогӀа цех ма дика хир машинаш тоеш хьо иштта. Хьайн луг хьайийр яра кхаца, запчасть, любой, да? Эла инструмент волуш вай, шаттл дац, и цунна ремонт, собрать да, разобрать да проблема яц. Инструмент и 5 кило хилча, тӀедогӀу ло ца ихча. Маршо ду кху группе чу. Маршо, автор. Маршал хуьлда. Хьоьга ладугӀуш Ӏийнера со, и Маьхьдис къамел деш. И Маьхьди вайна юкъера дӀавахийта гӀерташ хӀуманаш дийца. Ас и ца валийта, Делахь ма а, ламаз кардича хьавогӀур, цунна баара аса, ма вон иштта хьо хьайн меттиг йоккхуш, вон юха ца валийра аса, ма ала, ламаз ца карича хӀума дац, хьавола, ам баара аса. Маьхьди мохк чохь вара, цунах ца ваханийра. Халиф, хьо новкъахь вуй хӀинца? ХӀинца дӀакхаьчча приземлить йина хаза Эльбуракх. Ад амал дайна сан марад. ДӀасайккхина. Уже Эльбуракх а яхъяьцу. И Telegram премиум Маьхьди, Ӏийса, хӀинца кху чу ма бу. Дин подтянуть деш бу, подкачка еш. Тоба, кӀежи ма елла шу, инзаре дукха ма хиларш кху чу вахта, 100 рус лишний. Кхана рузбан боху, кечам беш. Уже билгало йогӀу бусулба дин тӀе йийча хилар. Бусулба хилар ма вац. И Telegram премиум вообще приход тухуш хӀума чу со кху чу аьлла, иза бусалба буй те аша аьлла, сомнение, уже дуккха нисо ца. Автор, под ойла касит деш, дӀалелаш. Да, да, да. Бусалба буй, иншалла. Уй. Просто хьо са спокойно, аш са гармония, кхуза чу а хайн, уже дика хан ю суна ховш. Дика сабарам ду шуьга. Я, чу, вай, чу дуьйцуш дерг шадерг дуй ма хаьа царна, тӀаккха дин дуьхьал бовла ца баьхьа уьш. Медитировать деш ву. Шайн дахарехь царна цхьамма молла дийцина доцу, цхьа дийша аьлча-м хезна хьуна царна. Оцу Ну, а проверка ю цара аша хьан мел дуьйцург. Telegram, цхьана агӀор, цхьа бакъ дуй те аша кхара буьйцург, кӀур бу, хьажа веза со аьлла, цхьа вогӀу вуьйцу, хьажа хьош хӀума до я. До дера, теша ву со. И мел дага гина долуш а, всё равно иштта хьайчун тӀехь ву я. Мила дерг? Охар хьан мел дуьйцуш долу аяташ, хьадисаш. Ну, ца. ГӀой, иштта оццул догӀуга тийша ма вац. Премиум. Автор, хӀара местами теша, цхьа местами ца теша верг ву. Обычно, дукха вай ша верг ду. Тут я помню, а там я не помню, вуй, кхетий? И ду Окхун насихьат деш, хӀара вац хӀара, Алла реза, окхун именно Костецкийний Закир Адидас вац, Найк, цуний, Памятник йийр ю. Гирзеле хьалаволча цхьа вир яц, цунна юьхь хьалаьцна Ӏаш, Закир Найки, йоӀарш хӀоттош хӀара, Костельский волуш, Гирзеле хьалаволча йоккха памятник хӀоттор ю йохуш, дӀахӀоттор ю. Хьарам яра и царна дӀахӀотте цу тӀе даьлча. Дело не в этом, ладно. Просто иштта всё же къар ца луш, ва къар ца луш, ва къар. Хьо къар ван гӀерташ, тхо дац, тхо къар дан гӀерташ, хьо вац. Вай цхьа нохчий къам ду, хӀей, тагай. Боьрша а хила, иштта нохчо а валахь. Хьо вегге ву, хьо профессор. Ши наци бан, не, ма яц, верующий, неверующий. А, и ду, кхийтир со. А, и ду. Хала ара волуш вац, иза араваьлча бале а волу хьуна массарна а хӀокху беза. Ма, иштта, батту, да? ХӀокху хьажал, хӀокху хьажал, хӀокху хӀун боху хьажал. Давай. Аллах в Коране говорит: «Удхулу фис-сильми каффа». Вы заходите в религию полностью. Всё. Не часть, которая вам нравится, взять, которая не нравится, оставить. Полностью надо в религию заходить. И любить то, что, которое принёс нам пророк, саллаллаху алейхи ва саллам. Ай, полностью мичахь ю, и полный мичахь ю? Полностью бусалба дин чохь цкъа цхьа нохчи хилла вац, я тахана вац, хӀунда аьлча къобал дан Конец я ма яц цунна полный, полный, полный. Со цхьа конец хила ца еза, полный. Частично, и просто телеграмме иш буй, частично тӀелоцуш, частично ца лоцуш, иштта хила мега дац аьлла гайтина видео. ХӀа, хьажа, ты не понял. Ах, вист ца хуьлуьйту, даже. Всё, всё, автор, всё. Автор. Цхьаьнчу нисбах цо, нисбах, я не отрицаю. Telegram премиум карабаьхкина зударий насиловать бар, а это иштта лоцур ду аьлла суна ца хета, хӀунда аьлча нохчашна юкъахь лела везаш ма вуй. А нохчаша ю кхана вайна а хӀуй, короче, иштта Делера хир ду. Цо и шичой бало мегаш ду, бало мегаш ду аьлла ду цо и Костецкий ю. А, и дац цигахь, и дац. Полностью и дац цигахь. Скорпион, Скорпион, иццехь именно эцу моментехь цо аларх цо бохург ду, эцу пайхамаро мел лелийнарг иштта деза, деза вай ма боху цо, не то что и момент. А полностью пайхамарс лелийна хӀума ду, и шича ялар ду, ваша велча вешин зуда яле магадар ду, шина накъостах ши ваша веш цхьа зуда дӀаялар ду, ва карабаьхкина зударий, короче, насиловать бар пайхамарга йолу деана аят ма ду, и пайхамаро мегаш ду шуна. Вот, вот. И ша дерг любить дан дезаш ду вай боху цо. ТӀаккха нохчичо тахана и ша долу хӀумар тӀелоцуш ву ша бохуш лелча уже нохчи ма ца хуьлу, кхана Ӏуьйранна къам маьрша дер ду. ТӀаккха хӀара къамелаш вай массеран доьзалшна дӀахезар ду. Это тӀаккха юна хьан ца алахьа, да, ма дӀаяьлла хӀума ю хӀара тхо, да, представь де, нохчаш, иштта чӀогӀа нохчалли, массо а хӀуманца лерам болу, массо а дуьнен тӀехь бойуш болу нохчий шайн дайши хӀума охьакхоьссина, оха цхьа акхарой, короче, халачаш ваьцна, дебилаш бохучун тӀехӀоьттина шен да аьлла, 100% дагадогӀур ма дуй, хӀунда аьлча шен нохчий хӀуманца догӀуш ду дац, цунна хуур ма дуй, цо доьшур ду массо а хӀума. Это, цунна уже вай Дала мукъалахь маьрша дой, вай истори, вай дайши хӀума ша дерг восстановить охьадиллинчул тӀаьхьа, тӀаккха тем более цхьаьнгге хетта а ца деза, шен дайши хӀуманца догӀуш ду дац, хьажа. И даже дуьйцуш дац а тахана оккупаци долуш а вай къомиг маьждиг чохь дӀадийца баьхьаш бац хӀорш чу чохь дерг, дера бац. Пайхамаро олуш хилларг ала ца баьхьа до, Чумаков гуш вайна. Иза хьолехь ду и гӀалгӀай къам, цхьа хӀума хьалаца аьлла, дайша хьесташ. Цхьа хӀума хьалаца ма ца аьлла пайхамар, шен цӀе йоккхуш ала аьлла шуьга. Вообще кхечу маттахь дӀа а ма кхачаде аьлла, ма дарра ала аьлла. Даже и ала ца баьхкина уьш, представь де. ХӀара гучу дер долуш ма ду, вай доьзалш, хӀара вайга а цхьаьнгге а ла ца доьхуш, хӀинца тахана вай оцу чохь юьйцуш йолу номерш миллиш чу а бовлуш, цара йоьшур ю. Царна еша ма хаьа, масийтта маттахь еша ма хаьа нохчийн къоман. ХӀара, короче, уже юхадерзалур долуш, сацалур долуш хӀума дац хӀара, короче. Вай цу хенахь дойлчи, ца дойлчи, вай дийна дисахь, ца дисахь. Это, и хьалакхуьуш болу чкъор тем более кхаьрга Ӏехало дац, цара меллаша чу бовлу иза интернет чохь за час, короче. ХӀара туьйранаш дац, хӀорда даьхна. ТӀекӀалтоьхна чухула чекхбевлла, чекхлелхина дӀагӀур бу уьш. Это, хӀинца и чохь болу, и доьзал хьалакхуьуш болу, ас хьо чуьра и туьйранаш дац, Ӏанара тӀема валари, Албурах тӀехь седьмой небо вон, и ЧӀера букъа тӀехь дуй дине бохуш, гай лаьцна велар ву кху чохь жимах верг тӀехь. ДӀавала, дада, хьо лартӀахь вац бохуш. Это, туьйранаш ма дийца шена эр ду цара. Ас соьга хӀокхара представь де, 40 шо кхаьччина хӀокхунах теша хӀунда ца теша боху соьга. Ас собар де, суна шо чохь гӀурт буй, суна хаа ма ца хаьа. ЧӀера букъа тӀехь ду дуьне тов. Малх дуьнен гондахьа йиш буй. Седьмой небо тӀе вахана, и Албуракъ хаьхкина. Ламаш. И нийса ца дина, кара дукха ду аьлла. Торговаться дан, барыжничать дан. Собар де, къаьхьа де ма йоцу, дича. Халиф, в итоге тӀелецари ЧӀерий букъа тӀехь хилар, хӀокху чуьра болчара цхьамма тӀелаьцча, тийш сага вуй цунах, кху чу шорта бусалба нах бу. Суна-м хезна вац, иза ЧӀерий букъа тӀехь ду олуш цхьаммо. Нийса ца кхета олу шу, аша буквально перевод, собар де, буквально перевод боху, хӀун къамел ду. Большинство ду цу чохь, муха ду чохь ду? Множество учёных ислама утверждает, что нун — это огромная рыба, на спине которой Аллах положил землю, бой, растлил землю. Это дома. Ибн Аббас иштта авторитет вац, цо аьлла ду иза вроде. Вац, вай нохчашна-м вац. Оккха, вай цу, вай вуьйцучунна вац, но до цига дӀа а догӀун, цхьа ца волу цигахь, иццехь вац олу, эсра головка дӀабоккхур болу меттехь, цигахь ву эр ду кхаьа, цо бахьа ду эр ду. Ну, кхузахь дуьйцучунна иштта, шу нийса ца кхета олу кхузахь, гарза а олуш, дӀадерза ду кхаьа. Иштта хьадисаш ду, иштта аяташ, шайн луъург кхузахь вайга дуьйцучунна къобал ца до кхаьа, ну, дога дӀабохуча къобал дийр ду кхаьа. Это, кхузахь ала мега хуу. ТӀаккха цхьана кхечу, мисал, планета яц, вукху агӀор цхьана Америка, век, кхин век, кхин век, дӀай-сай телефон тӀе, цхьана чӀера гира шуна, нун гира шуна, может, цхьана хила ма беза иза, цхьа миччахь хилла, может, Австралия бу иза, цхьа суна цхьана. Ну, иза боцийла уже кхетта. Ну, космосе даьккхина суьрташ дийца, тӀехь цара специально кефираш дӀабой, и замазат бой, ца гайта бусалба нахана. И ай, баккхар, тешар бу олу, дин тӀе оьцур ду олу бисинчара. Ай, фотошоп еш, цара беш бига боху болх. Ва, хӀокхара просто НАСА яц. Цунна гӀад Ӏамал а еана хӀокхара, бутт бе, а бутт бе, НАСА подтвердила бохуш. И хӀумаш язйина кхара дукха. ТӀаьхьарий, короче, гӀовгӀане доцу вукхаьрга чу язйина, представь де, НАСА-но, нах, оха цӀа бутт бекъа белла ца аьллера. ГӀад Ӏамал деанаш, бутт бекъа белла бац, шаьш и цӀа аьлла а дац аьлла. Официально шайн статья яц, опровержение. И язйитина хӀокхара дукха заколебать бина, и бутт бекъа белла бохуш кхара. НАСА подтвердила, НАСА подтвердила боху кхара, хӀумаш язйина. Представь, да, но шайн исследованиеш Ӏаш болу нах бац, кхара хӀумаш дукха язйина, уже нах цу чу хеттарш язйина. ТӀаьхьа вукхара яхьа дӀахӀоттийна шайн официально сайт чу статья. Ой, заколебали, цхьа бутт, оха цӀа аьлла дац, Ӏа хьо коча дӀадовла Ӏаш вай. Дебилаш. Бутт бекъалуш волчуьнга гӀо яккхалуш, цхьа дакъаза ма валар. Давила цига гӀо яккха ца мега? Эса жӀаьлеш чу Ӏохкуш гӀо яцара церан. Декъеш, жӀаьлеш, дуккха цу чуьра. Яхлуш доцуш доху хи дуьйцу? Мел чӀогӀа ламаз эца вариант йолуш цхьа гӀо яра цига. Суна ас ойла йинера оццул, хи царна проблема по сей день дӀа ца яккхалуш, по сей день цхьа а бутт ца йолуш, цхьа а. Хотя хӀинца гине сурташ, видеош, подношиды, короче, Озеленение дӀайолаелла, короче, массовое. Буц хьалаьлла йолаелла яц цигахь. Хьалаьлла йолаелла, Бурж-Халифа чуьра. Вистал. Юха Бурж-Халифа чуьра дӀакхоьхьуш болу шайхаш безнарг бац, дӀабаржош хӀара бу, цунах хьалайолуш хӀара ю хӀокхара цхьацца де. Яа аз до, чӀоьргаш, гӀорба, хуш, цхьа хӀумаш ю ахь. Представь де, тахана хьоштагӀа йолуш нах ма бац уьш, цу хенахь ца хилла, я тахана, я кхаьнна хӀун ю ца хаьа. Бурж-Халифа чуьра дермо яц кхеран, арабский. Машенашка дӀакхоьхьуш ю. Представь, просто ойла еш цуьнан. Просто иш машенаш яц, бензовозкаш ю кхеран дермо дӀакхоьхьуш. Канализаци яц, мархаш ю агӀерчаш, даккхийна йолу высотное здание. А представь, деш цигара ток дӀаяьлла, ма хаза хир и? Кефирш цхьана кӀиран ток дӀаяьккхахь, со ямжа дерме бугӀур ю кху шайга. Дукъе хьо сан аларч ма вара. Аса алам элира, сан да, ца хезна ма цунна юха, юха олуш тӀаккха. И буц, и озеленение. И хӀора шарахь гойтуш ю, и роликаш чу кхуьйсуш. Яхьа заманахь ду баьхний бохуш. Цхьа 10 шо ду, и роликаш хӀора шарахь чу кхуьйсуш, 10-15 шо. Сан чохь интернет йолчу дуьйна да. Суна интернет хӀун ю хиъначу дуьйна да. ХӀора шарахь чу кхуьйсуш ю кхуьйсуш, буц яьллий, догӀа деаний, наводнение хиллий, хӀара хиллий, важа хиллий, тӀаьхьа уже 20 шо хан яьлла кху. Дукъе. И пайхамари предсказанияш ю олу кхара. Цо ша пайхамар вац ма аьлла, жуьгташка дуьххьара Ӏакхайкхаш, алло, 29-й ты пророк, аьлча, нет, аьлла, я посланник, аьлла, он будущий хаьа, ца хаьа, аьлла, Аллах лучше знает. Цхьа ког хьалаайа, аьлча, хьалаайна, шолгӀаниг ша охьавужур ву, аьлла, кхетар, тӀема а волуш, галактикашкахула лелаш, будущий предсказать еш ву ша бохуш. ХӀара вон лелларг. ТӀаккха собар де боху, кхул тӀехь пайхамар, когда сам евреям говорит, что я не пророк, я посланник, почтальон ву ша аьлла, просто почта хьайохьуш вена. Шена никъ а ца хаьа. Цул тӀехь пророк предсказал будущее бохуш, и къамелаш дан эхь ца хета нахана. Пайхамаро ша аьлла, шена цхьа а никъ а ца хаьа. Аллах только знает будущее, аьлла пайхамаро. Прикинуть де. Цул тӀаьхьа эхь ца хеташ хӀорш буй беллийлаш. Пророк предсказал будущее. Пророк кхунна аьлла пророчил. Цо ша пророк вац аьлла цу тӀехула тӀе, ша почтальон ву аьлла, посланник ву ша, почта хьайохьуш вена. Шега хӀума ма хетта, дуьйцу шена хӀума бух болуш дуй. Эр ду. Пайхамар аьлла, жуьгташ хьакхайкхаш, ца деза дера, хьадисашах теша веза. Жуьгташ хьакхайкхина пайхамар окхо ша, уьш Машиахе хьоьжуш Ӏаш хилла как раз иштта шайниг вогӀур ву бохуш. Хета? ТӀаккха хӀокхо ша ву бохуш, цхьаъ ву догахь лелаш, хӀокхо хӀун боху, хьовса, вай дера хьовса, хьавалийча хӀокхо шена ца хаьа аьлла, ша посланник ву, ша пророк вац ша, почтальон ву ша. Это ца хаьа, Аллах знает только будущее. Ма аьлла. Халил, суна первый раз хезаш ма ю, ши почтальон ву аьлла, может, цхьа жима. Ну, аса ма сайгара олуш хӀума ду, и посланник ву ша аьлла, я не пророк, я посланник. Аьлла цо, я Расул Аллах ву ша. Это ша пророк ву ма ца аьлла, он не подтвердил это. Ша ву ца аьлла цо, Аллахин бен ца хаьа будущее, я не могу знать, никто не может знать будущее, кроме Аллаха, аьлла хӀокхо. Шена а ца хаьа аьлла. А тӀаккха и доцу къематде тӀаьхьара зама, и цхьа арабаш соперничать деш в строительстве высоких домов, буц яьгӀа, иза мичара ду тӀаккха, если он будущий? Кхара, пайхамар веллачул тӀаьхьа 200 с чем-то лет назад цхьамма язош, юха цул тӀе 500 даьлча кхечо язо. Иштта хьага тахана хьакхаьчча, дермо ю кхара придуманный. Цхьа а пайхамаро аьлла никъ а дац. Пайхамаро ша волу заманахь вообще дӀаязвича ца волу, пайхамаро волу заманахь яздина цхьа аят дац. Представь де, Къуръан пайхамар веллачул тӀаьхьа 50-60 лет даьлча пайхамар даздан долийна дац. Даже тахана вайгахь 500 лет долуш цӀела Къуръан дац. Вообще нету ни в мире ни одного Корана, которому даже 500 лет, не то что 1400, вай дийца а ца дуьйцу. 1000 а ца дуьйцу, 500 лет долуш Къуръан ма дац цӀела. Варакко язйина, и варианташ мичахь, Варакко вацара цига язъеш. Цу да ма дац царна, хӀинца хӀокхара ду бохуш долу, иштта ду бохуш, цхьана тӀехь 70 аят, вукху тӀехь 42 аят, полный цӀела Къуръан да ма дац. 100 лет ду-кх цӀела Къуръан, 1924 год, Каир, город Каир, Египет. Всё. Кхин цхьа а Къуръан дац кхайгахь. Хьагайта, шуна дайн музей чохь дуй. Вай дӀа музей чу хьажа, да ма дац чохь. ХӀокхара просто тӀуьллаг ю, тхуна дайн керста дӀалачкъина дуй. Вай собар де. Но Библия шен, хӀуна Тораш тысячи лет хан йолу, 5000, 6000 экземпляров ду. ХӀокхаьрчун представь де, ши экземпляр ца юьйцу, вай цхьа а яц. Вай и хӀун къамел ду? Но, тӀаьхьарий кхеран, хуй магометанство йолчийн кхеран, халифа арадоккхуш долу Къуръан мел вес хилла хьажа, под 100 килограмм вес йолуш, тотти арадоккхуш хилла вордан тӀехь. Аллаху акбар, бо кхин цхьанне дегахь цхьа а Къуръан ца хуьлу, я цхьанне моллигахь ца хуьлу, веа халифигахь бан хуьлуш ца хуьлу иза. ТӀуьллаг йиттина вайн, вай тахана, вай чохь санна гӀазкхаша переводчик еш, хьакхоьхьуш тоннами литература, короче, и тахана хӀоранна чохь шаьрша юкъахьарчун лакха хьалдина, ай, Къуръанаш санна ду ма вац шуна, дац дера. Хилла ма дац. Вообще, нахана, хӀун ю ма ца, Къуръан боху, вообще, Ӏарбой дош ма дац. Сирийский дош ду шуна Къуръан, ша дош. Ма тӀаккха и Къуръан дезаш хилла яхаш, цу хенахь хӀу Къуръан дезаш хилла, цхьа цу хенахь цхьа шайн мажлис, шайн губой, Ӏаховш Къуръан дезаш, Ибн Ӏаббас хуьлу иза, кхин хуьлу иза. Ибн Ӏаббас вообще, и муха трактовка муха йина оцу аятан, если цу хенахь Къуръан ца хилча, тоже интересно. Цо и ду-кх вайн гоьллан гарза гучуйолу-кх иццехь. Ибн Ӏаббас, цунна гондахь болчара, пайхамарна гондахь болчара Къуръан муха доьшу? Пайхамар волу заманахь ничего не записывалось. Вообще ничего. ХӀокхара йо цхьа дин газо диъний, хӀун дин гиъний, цӀокӀа тӀе язйинерий. Ва собар де, пайхамаро ша дийна волчун цхьа хӀума дӀаязйойтуш ца хилар хьадийш тӀе ма ду иццехь. Хьуна ца чӀуллаг. Ай, ма кега мел ю, короче, вообще дерьмо ю, короче, хьуна бадиг дийцала. Вообще чам болу, хьуна кега мел ду. Telegram, иштта бух болуш дуй аьлла, хаьттара цо аьлла долу цхьа. Сразу бух логӀе, просто со привычки сразу цхьаммо цхьа бусалба динехь аьлча дӀаводи сразу Бухари, ца Бухари, поиск йой ас обычно. Иштта подтверждение логӀе ахь кхуза чу дуьйцуш долу. Ну да, если я сад хӀума ала, боба бе хьийза ма вай со. Хьийза вина со. Так, дуьйцу хӀуманна цхьа бух ца бийца любой момент. Конечно. Что хазбийца пайда бац, хӀуман бух бац. И цо халиф дуьйцу инзаре хӀумаш дац, и вообще тешаш вац тхуна. У халиф, а хьалха цхьа бух ма бала, бура хьалха цхьа. Хьалха боба, цо единственное бух бала цо, наложничан тӀехьи, иша долу, йоӀ ялари, кхин ду цига. Наложнич, иша долу йоӀи, кхин цхьа, шича ялари. Кхин бух ца бала, ца бала. Бала бо хӀинца массо а. Дел да автор, ас уьш дӀаяздеш, сайн цӀа лело, уже коьрта чохь, ша йолар дерьмо яц иза. Суна 100% чу чохь дуй хаьа, хӀара Ӏадийшкахь. ХӀинца номер, хӀинца хьалха вон, вай иза рухс. Ибре! Ламаз тӀехь вац, Ибрахим дагадара, Ибрахим хӀотта сан дагаза до. Со-м вообще маста яц цу чуьра бадире, цхьа хӀума дагахь латто аса. Основной именно нохчичун юьстахунчун. Вала йиш йоцуш дерш дац, уьш ду аса запомнить дина. ХӀунда аьлча и Какого чёрта дуьйцуш ду вай кхузахь, цу тӀе кхача, до того страшно ма дуй. ХӀара пайхамар ца хилла, хи чуьра пхьегӀаш нах хууш ду уже. Это со 100% уверен вац, хӀара пайхамар воций, хӀара балабол шарлатан хилла йолаелла йолуш, нахана гарза а волуш. Таханлера молланаш муха бу нохчашна гарзанаш а йоцуш, нохчийн дукъа тӀехь ездить деш лелаш. Это цхьана меттехь балха а боцуш, даккха, цӀе бос бетталуш, диканиг яа а юуш, мерз-мерзниг, это тӀе молуш, хаза тоьллиг тӀе духуш, хетахь, автовазехь, хаза едда цӀена машен йойтуш, российский талонашна чу бензин дуьтуш, газ, свет, хи бесплатно йолуш, это Ӏаш болуш. Цхьанна меттехь балахь ца хуьлуш, уьш законно Ӏаш бу, хаза 100, 150 тысяч зарплаташ долуш, нохчашна тӀуллиг иттаг. Вайна хууш ма дуй иза. И наложницаш бац, царах лаьцна дуккха нохчийн къамел кхолладелира сан цхьаьна, сайн гергара накъостаца. Цунах лаьцна ас нийса дийцина, ца дийцина хатта гӀерташ вара со кху чу. Наложница, насколько я знаю, цуьнга хатта ца гӀоттуш хьайн мастиг дайча йолуш ву, цуьнца цхьа а никах, цхьа и варианташ лело ма ца еза, ца еза наложница. Цхьа вообще никах а муха до, хьуна и сразу церан брак аннулировать ца дой, хьан дола йолуш ю кхин, ахь цунна цӀийнан да, даже дийна вала а, и вийнехь, и сразу хьан хуьлуш ю, и йохка а йиш ю хьан, хето, и кхечунна яла а йиш ю хьан, цуьнан царна жӀаьле болх бан йиш ю кхахь. Это, цигахь вообще, короче, цхьанна кепара уже. Может, иза реза хила езаш меттиг буй цигахь, иза цуьнга И уже хабар кхеран отмазкаш ю кху далахь. Иццехь кхара и дуьйцуча, абадел Telegram прям, хӀокхахь, и кхара и дуьйцучахьа, цигахьа вай хӀинца кхаьрга сразу яло, пример ма, иза Ӏовтасехь болу зударий тӀаккха, аша хьадийцарехь, мы позволили этим аятам совокупляться с ними бохучахь, сразу шайн цӀийнан де иццехь дийна болу ши ког дӀасатоха дӀабийшина хиллакх тӀаккха. Уьш царна бу хили, хӀокхахь аят дан ма ду вайн хӀокхахь. Мы позволили себе совокупляться с этим аятом, Ӏовтасехь карабаьхкина зударий а эцна пайхамарна тӀебогӀун хӀокху аят ма ду. ТӀаккха цигахь шайн зударий, пример бала бе, хьан зуда йижар яри, бидӀа жо, Ӏарбочун кӀел, хьо дийна а волуш догӀа, дай Аллахо бахкийтина, хӀорш хьо мегаш боху аьлча. А, машаллах, бисмилла, хьан вола аьлла. Яц дера. Добровольно буя бидӀа жо йолу, луьйчуш йоцу акхарошан бух, кхин тӀе цӀийнан да дӀа а вихкина, я цӀийнан да вийна, цунна бух мила йижар ю? Йижар яц дера. Реза бан гӀерташ. ЧӀогӀа зезагаш дохуш, баьхкинера бохуш, зезагаш дохуш, деши хӀумаш йохуш. Леза хилахьара шу. Ма иштта голахе, на коленях, хьан Дела, ца Ӏаз доллита, Аллахе дуьхьал. Иштта цхьа кога голахе, иштта зезагаш кховдий. Аллахе дуьхьал, ца Ӏаз дайта. Хир бу, хаза дийцина хир ду. Гинекологаш хилла ма дийци хӀуманаш, они проверяли. Не, хьажа, хьан мотт ца хаьа царна. Хьажал, хьуна хууш бу, хьуна цара хуьйцу а ца хаьа. Хьан зударшка муьлхачу маттахь хоьттуш баьхкина хир бу уьш? Уьш дайтиш тхойга. Оха хӀара кӀади кусок вахана, ас хьажал мел хаза ю цара, бидха ю цара. Цунна тӀаьхьара халат ас хӀинца. Цхьа кӀади кусок вайшинна там мах. Муьлхачу маттахь дийцина, тахана, вообще цхьа а кхеташ мотт ма бац цара тахана. Цу хенахь переводчикаш лелош хилла цара зударий реза беш. Вообще, ойла еш цу хӀуман, вообще, абсурд, вай муха дуьйцура. Хилла дера, надо полностью входить, халиф, хьо кхеташ вац, полностью чувала вела когашца, чувала веш. Динчу. Дела да, просто эхь ма ду хӀара, хӀума дийца а дац, Дела дуьхьа ду. Просто вай кочахь дисам дисия далахь, хӀинца кхузахь муха лоху ахь кхунна, представь, хьан баьхкина тӀелетта, хӀинца 729 года леттош ду Дербентехь вай конец, вай паччахьан конец, цигахь ма ви, цига тӀелетта, иза, и суьйли къаьмнаш дуй цигахь, цига гулделла лаьтташ долу. Цара 300 йоӀ-стаг дӀалуш хилла цу хенахь халифан. Каждый год 300 девственниц. Представь, до 15 лет. Вай дайша дӀа ца бан, 150 лет дуьхьал летто. Да, разный, цига гулдира къаьмнаш ду-кх уьш. Разный къаьмнаш по-разному тоьхна хилла царна налог, яц, хӀокхул зудабераший, ХӀоккхул иштхий, хӀоккхул до бежнаший, хӀоккхул до кӀентий, кегий кӀентий бохуш. Только Аз боху, и ца да, 150 лет вай дайша дуьхьал леттах царна. 150 лет. Представляешь? Вообще без перерыва. 150 шарахь. Да. ХӀокхара, уьш вай бусалба дин тӀе эцна вай гӀиллакхаш дохуш ду вай. Ва собар де, гӀиллакхаш дохуш бу ду, да, вахьабечу ден зударий насиловать беш. Орцчар, короче, хӀара хӀума гинчул тӀаьхьа вай дайша и зударий дӀа ца болу, шаберш кхачабаллалц летар ма бу уьш. Лата ма летта. Кхин ма оьшуш ма дац, Халиф, пускай доцу кинохроника ма ю. 1960-х годах там, ну, нефть карийна шен англичанашца уьш болчахь. Цигахь и рабовладельческий лайш бухкуш рынок ю. Дера берзан ба, накъош, накъош гуш, зударий бу цигахь, уьш Ӏийда Ӏийча. Кинохроника ма ю, документальный фильм ма ю шуна цигахь снятый. Цигахь духкуш и бераш ду, и баккхий стагарий бу цига меттехь, хьовсийша. Седьмой векехь ма хаза сурт хилар ду цигахь, дуй? Да. Хьакъ дуьйцуш хаза хуьлу иза, да, хьо. Ну, кхана ма яц и запретить, через ООН запретить, на циги. Торговля, работорговля. Официально запретить, хӀинца йолуш ма ю церан работорговля. Халиф, кхин цу вайн вай дийцинарг дага до вайн Ӏумарах лаьцна, иза торговля юкъа, рынок юкъа волавелла вуьйцуш, цхьа иштта приодетый рабыня гича, короче, реза накъошна кхаччалц, цӀонги кхаччалц бедар охьайоккхуш хилла Ӏумарс, короче, хьо наложница ю, кхин хьайна тӀехь бедар гайтахь мегар дац, берзалла лелийча хилла Ӏумарс. Вай иза хӀун дан дезаш хилла, хӀун Бовза, и наложница, и ты свободная женщина, отличаться дан деза аьлла деш хилла. И духар юкъадаьккхинарг хӀара Ӏумар ма хиллий, цхьа а пайхамаро, АллахӀан дагадеана а ца хилла и зударш тӀе хӀума йоцу. ХӀокхо пайхамаран зударий бац, буьйсан биттел боху ца буьйцуш, гӀортачохь буха а хуьй, ночной охоты, мы узнали тебя, а Саудова, мохь бетташ, представь, шайн гӀуллакх деш йолу зударий бац пайхамар. Пайхамаре хӀокхо тӀе а воьди олуш хилла, заставляя своих жён надеть покрывало. Однако пророк не делал этого, бо пророк хьокхуш ца хилла пайхамар цара Ӏумар. ТӀаьхьара, короче, хӀара тӀаьхьара ца ваьлла, АллахӀо аят даийтина, представь, вообще Ӏумар тӀаьхьара ца ваьлла. Пайхамар зударий ара боху а ца битина. Ара а мича боьдуш хилла хаьа хьуна. Уггар хӀара безнах дӀабоху кешнаш дац цара пайхамарш аса. Цига хьалха охьаховшуш хилла уьш бехбала. Прямо хьадисехь хьадуьйцуш ду. Хьан номер дага ма йогӀу суна. Йоккха привод ма ю. Нахана Ӏумарс юкъаяьккхиний ма ца и хиджаб. Вайн тӀехь ма кхуьу, а проблема яц вайн тӀехь кхуьу. Так. Сборник. Иснад линк хьанчу йоккха а программа чӀогӀа дика хӀума ю. Иштта вали да хӀотта экран. ХӀокху со уже ши дӀачу язйина, ключевой хӀокху выход по большой нужде язйо. ХӀокху дӀахӀуттун иштта вали чу волу. Книга малого омовения вуду. Хадисы 135, 247 включительно. 13-я глава. О выходе женщин из дома по большой нужде. Ма-дарра дӀаяздинера. 146-й хьадис. Сахих Муслим, Бухари чуьра ду, Бухари чуьра ду шуна именно, например, Сахих аль-Бухари. 146-й хьадис. Передают со слов Айши, да будет доволен ей Аллах, что обычно для удовлетворения большой нужды жёны пророка выходили по ночам на Аль-Манаси, обширное открытое место близ кладбища Аль-Баки в Медине. ХӀара ду шуна, уггар безнах дӀабоху кешнаш ду шуна. Что же касается Умара, боху, хӀара вай постоянно боху хи Ӏаш верг ву шуна, то он часто говорил пророку, хьажал хӀун олуш хилла пророку, заставляя своих жён надевать покрывало. Однако посланник Аллаха не делал этого. Однажды вечером жена пророка Сауда бинт Зам, которая была высокой женщиной, вышла из дома, а Умар обратился к ней, сказал: «Поистине, мы узнали тебя, о Сауда». Мохь байтина ву хӀара, ша а ца хилла уже, мы баха, кхин а ма буй кхуьнца приход то баьхкинарш. Он сделал это, желая, боху, ладогӀалаш хӀокху дика, чтобы было ниспослано откровение о необходимости ношения покрывала. И Аллах действительно ниспослал такой аят, боху. Представь, да? Ӏумарс Аллахе, пайхамаре вита а ца витина. Короче, пайхамар зударий хьийзош. ТӀаьхьара Аллах ван дӀаяьккха, даийтина аьлла, аят дӀатӀевойтахь, Мухьаммад, и хӀумаш тӀаьхьара вер вац цунна баш, коьртана дика вац и якара. Представь, де, тӀаккха нахана хӀорш, Аллах ван пайхамар ван тӀехь леле аьлла бохуш, гарзанаш вихкаш лелаш ма буй хӀорш. Ца аьлла, Ӏумарс йохийтина ю бусалба нахе покрывалаш тӀе. Эцу хьадисехь хьадуьйцуш ма ду шуьга. Пайхамарига тӀевоуьйту бохуш, волу лелаш, вукхо Ӏоккхуш ца хилла, тӀаьхьара суна хаьа, хьуна хӀун дан деза аьлла, короче, хьуна зударшна атакаш еш хӀокхо, цо араховш ца буьтуш, засаде хиъна Ӏаш. Ӏумарс юкъадаьккхина ду шуна бусалба нехан зударшна тӀехь долу галеш дуй, шуна ца хаьа, эцу хьадисехь ду шуна. Иштта дукха ду шуна кху чохь, кега мел ду. Хьо еша а еш, дӀавоьдуш, вообще приход хуьлу шуна. Дагахь доцучу тӀе кхочу шуна. ЖихӀадехь тӀебахьийта мегаш хуьлий хаьара хьуна, автор? Во. ЖихӀад долу хан дӀадоьдуш, цо тӀебахьийта мегаш хуьлу-кх жихӀадехь. Вино молуш хилла ца, хӀун молуш хилла ца. Ну, цигахь опьяняющие напитки аьлла ду, зунца чахьара вино, водка, виски цара хӀума йиллина. ТӀебохуьйтуш хилла-кх жихӀад долчу. Хьо цул тӀаьхьа отменить дина цара иза. Ну, кху отменить дина, ца дина, на пути жихӀада 100% тӀекхосса мегаш хилла-кх. Шен цӀа жимма майра болуш, да, цӀа жимма майралла хьайогӀур йолуш. ГӀазкхи чу муха бовдийта стопка цхьа? Ши стопка, ура, за Сталина. Иза кхузахь хилча тӀе дукха мел тера б. ХӀара а суна муха карийна, кхин хьадис лоьхуш волуш хӀара пайхамар дӀа а лечкъина ма Ӏийний кхин. Цхьана, короче, бишка тоьхна, 3000 ангел даийтча, короче, гӀуллакх ца хилла. Кхера а велла, короче, со ву ма алалаш бохуш, дӀалечкъина хан яц, дагадогӀу хьадис. И лоьхучийн карийна суна хӀара. И хьадис лоьхуш волуш Бухари чохь. Раз ца тӀе, вайн юха листа, юха хьаьжча суна, дера ца боху, цхьа короткий доцу хьадис дарий. Делахь ца баха, ца баха, ду тӀебахьийта мегам. ДӀахьаьжча, короче, оказывается, хӀорш жихӀадехь тӀекхуссуш ду, на пути жихӀада тӀом беш хилла. ХӀара сайна сехьа даьккхина ду шуна. Бухари кара название, 4044. Сообщается, что Джабир сказал: «Утром в день битвы при Ухуде некоторые люди пили опьяняющие напитки, бо. Затем они были убиты за веру, будучи шахидами, бо». Представьте, шахидаш хилла кху цу битте, тӀебахьийтина болуш. Иштта ду-кх, шадерг хир. Ахь кега мел дохуш ду. ХӀара леха хӀунаг лоьхуш карийна ду суна хӀара. ДӀалечкъина Ӏийна. Представь, деша вац ала ца ваьхьаш. Три ангелаш, жа даг шен дуьхьа, де. Битва при Ухуде, да, иза. Мо битва при Ухуде, ламаз 40 дийнахь дӀа а йийцуш дац мелча, вакъа де сийна зе, жо мала мегаш ма дацара иза. Делахь хӀара жихӀадехь тӀебохуьйтуш хилла аьлла, иццахь хьан ца Бухари чуьра ду кхуна. ХӀинца дӀалечкъина Ӏийнарг мичахь дара те? И йоккха приход, и лоьхуш карийна. Хьан бахьа мелча ламаз дан мегаш дац, дера ду-кх. Ас тӀе хьаяздина ду-кх хьо. Кхетам болуш хилчахьана ламаз дан мегаш ду мел велахь. Так. Девел десар гинз кариур да яла оккхара. Дац. И лоьхуш карийна дара соьга. ХӀара ду. ХӀара ду, представь, ди. ДӀа а лечкъина Ӏийна, Ӏада майра нах барий, Ӏада дарий бохуш, тӀуллаг юьйцуш. Ас хӀокху название язйина хьуна. Хийла вуй, Аллаха трусливый. 4040, цо хьалхарниг ду шуна, 4043 ду хӀара. Уьш мел чӀогӀа майра кӀентий хилла, хӀокху хьадисо кхача ду шуна. Сообщается, что Аль-Бара, да будет доволен им Аллах, сказал: «В тот день битвы при Ухуде мы столкнулись с многобожниками. Пророк разместил группу лучников». Автор заметить делал, просто хӀокхеран полностью нир сена тӀехула яьлла, как обычно, сразу хьан вийлина ца хилар, хӀокху зударшна тӀехула яьлла. ХӀокхара хӀинца хӀокхахь дуьйцучу хенахь, хӀун динг, уьш реза беш бохуш, цхьа хӀуманаш дуьйцу кхара. ХӀокху хӀинца хуур ду хьуна уьш реза кхара, уьш муха бан гӀерташ хилла шайн карабаьхкинехь. 4043. Сообщается, что Аль-Бара, да будет доволен им Аллах, сказал: «В тот день битвы при Ухуде мы столкнулись с многобожниками. Пророк разместил группу лучников, назначив Абдуллаха их предводителем, и сказал: „Не покидайте это место. Если вы увидите, как мы побеждаем врага, не покидайте это место, если вы увидите, как они побеждают нас“. Вообще ни в коем случае». Мет дӀа ма довла аьлла, хьан кхайкхойн. «Не идите на помощь», аьлла. «Когда мы столкнулись с врагом, они стали убегать», боху, хӀорш уже тӀелетташ. «Так что я увидел, как их женщины», боху, радула, «бегут к горе, задирая края одежд так, что были видны их голени и кольца на ногах». Всё. ХӀокху дар голенаш хьан гина дӀадаьлла, хӀокху хӀорш цхьа цӀока ган йиш йолуш ма бац уьш. Аллаха лоьмаш. ХӀокхара хӀун биттел хьажа? Мусульмане стали говорить: «Добыча, добыча», дӀа чу хецелла акхарой, представляешь, вукхай голенаш гина аьлла. Всё, дӀа чу хецабелла уьш. Абдуллах сказал: «Пророк велел мне, чтобы вы не покидали это место, но они отказались оставаться». «Пошёл ты нахрен», аьлла хӀокхо. Пророк шен тӀе вахана, дӀа аьлла хӀокхо муха аьлла, дӀа тӀаьхьа доккхуш зударшна. И когда они отказались остаться там, Аллах отвернул их лица. Сразу Аллаха тӀетоттуш ду. И было убито 70 человек из их числа. Абу Суфьян поднялся, уьш уже дӀабаьхкина, представь, зударий бац, уьш гина тӀаьхьабой ду, вукхара шайн меттиг даккха, уьш дӀакъежна. ТӀаккха вукхерниг вац, и зударий берг, церниг хьалха гу тӀе мохь бетташ ву, уьш уже дӀа нир яьлла кхеран, пайхамарий, массерий. Абу Суфьян поднялся на высокое место и сказал: «Есть ли среди этих людей Мухаммад?» Пророк сказал: «Не отвечайте ему». Представь, нир яьлла пророке. Абу Суфьян сказал: «Есть ли среди этих людей Ибн Аби Кухафа?» Пророк сказал: «Не отвечайте ему». Абу Суфьян сказал: «Есть ли среди этих людей Ибн Аль-Хаттаб?» Затем он добавил: «Все эти люди убиты, потому что если бы они были живы», представь, хӀокхунна иштта мотт ша, мостагӀа волуш яккхийра. ХӀорш цхьа боьрша хӀума ши мотт хилла вукхунна. То ответил бы, аьлла, кхетий. Цхьа вистхилла. Тогда Умар не удержался и сказал: «Ты лжёшь, о враг», хӀокхо мохь бохуьйту, мелла цхьа жима чу баьлларг хилла кхин. «О враг Аллаха, Аллах оставил то, что заставит тебя горевать», аьлла, пайхамар дийна ву а ца боху шуна хӀокхо. Абу Суфьян сказал: «Возвышайся, Хуббал», боху, шайн дела вац, хӀокхара хӀаллакъеш йолу церан уьш йий, идолш. «Возвышайся, Хуббал», аьлла. На это пророк сказал своим сподвижникам: «Ша хӀума ца боху, ша нир яьлла, шлангом прикидываться деш, Ӏуьллуш вара, велла моттича. Ответьте ему», аьлла. Они спросили: «Что же нам отвечать? Что же нам сказать?» Он сказал: «Говорите: Аллах более высок и велик». Шайнаг чӀогӀа ву, ша тухуш ву ала, аьлла. Абу Суфьян сказал, обалдел, а? Аллах более высокий. Абу Суфьян сказал: «У нас есть идол Аль-Уззы». Гой шуна, уьш хӀун къуьйсуш бу? «А у вас нет?» Пророк сказал своим сподвижникам: «Ответьте ему». Они сказали: «Что же нам отвечать? Что ала деза, что же нам сказать?» Пророк сказал: «Говорите: наш покровитель Аллах, а у вас нет покровителя». Овши, дайса мохь бетташ Ӏаш бу уьш. Яьлча нир тӀе. Абу Суфьян сказал: «Этот день за день Бадр». А война переменчива. Поистине найдёте вы среди ваших убитых обезображенные трупы, но я не приказывал делать это, хотя это меня и не огорчило бы. ХӀара и бохург хӀун ду хаьий шуна? ХӀокху Абу Суфьян бохург. ХӀокхара, хӀо пайхамар ву, хӀокхара. 25 дакъа дарий до, гӀу чу кхоссийтина долу. Цунна дуьхьал дуьйна, ахь тхо байинчарна дуьхьал дуьйна хӀара де аьлла, иза накъост ву, иза Абу Суфьян бохург вуй. Оха, короче, ахь до, тхо беллаш, байчи, обезобразить бен гӀу чу кхиссина де дуй. Цу ден дуьхьал дуьйна аьлла, хӀокхеран дӀа а беш, дӀабахана уьш, представить де. Представить де, суна дагадогӀу, ахь и хьадис дуьйцуш, акхара гӀу чу кхоьссина, обезобразить бина гӀу чу кхиссинарш бац, кортош даьхнийра церан, ца даьхнийра, не помню. Ой, тӀе а хӀоьттина цаьрга луьйш волуш, Ӏумарс ахь хӀун лело, короче. А хьуна хьо царна муха хеза, уьш белла ма бу аьлча. Ӏумарга аьлла хӀокхо, хьуначул дика хезна царна со аьлла хӀокхо. Это, дакъешка луьйш хилар уьш, цу гӀу чу кхиссина. Хьуначул дика хеза ша царна аьлла Ӏумарга. И Суфьян, иза нормальный мужик ма хилла, получается. Ой, хилла, оршан, цхьа боьршан ши мотт хилла. Нормальный. Хьусайн бохуш, нохчий, къурайшийн хьалийлаш. Къовкъ, ворукъ, къовкъ, ворат, ворат, цхьа хӀумаш деш, шолари. Нохчийн маттахь къовкъ олу царах, вориш олу царах. Вуьйцуш хезна. Хир ву, вуьйцуш хир ву. Ну, Калининградехь, цхьана хенахь дика хьалха ду и. Ӏедало, короче, ОМОН, ну, зачистка еш, цхьана облаваш еш, квартираш чу лелхаш, короче, нохчий дӀагулбеш. Конкретно пресс, под пресс бахана. ТӀаккха хӀара лаьцна тхуна конкретно Бишкек хилла. Юха хьахеца, хӀара кхин берш хьахеца, юха бухахь, тера бахаза берш цхьа простой мирный жительш, хӀара бандиташ, жуьргаш йоцуш, уьш берш. ТӀаккха хӀара къо ву аьлла, иштта хӀума гучубийла бистхила, иштта боьлхуш хилла-кх. ХӀара Ӏаш волу, хӀара волчу квартире. Иштта, салам, Алла могуш паргӀат, иштта, да, эзар барам аьлла, хуьлда дика де, и хьагича дац цунна доккха, хӀума тоьхна, бла оьшург цара чӀогӀа ма тухура, ас кхин шо, асфальт бат лаьттах тухуьйтуш, шо лаьтта ваха вуьйлуьйту. Ву, иштта дика висна, да, ара мел волчу, иштта Делан къинхетамца, дика висна, дика ара мел волуш хилла, ладоьгӀуш ву-кх, ну, тӀаьхьара цхьаммо, иштта очередной раз цхьаммо, иштта дика висна, Делан къинхетамца, дика ара мел аьлча. Ну, видимо, хороший мужик, элира. ХӀун ду, шега хӀун ду, кхечу цхьа, видимо, хороший мужик оказался. Уггар хазнаг. Ангелаш ма ду дахкийтина, цхьанхьа тысяча, вукхунхьа 3000 ду бохуш. Ангелаш тӀе дӀабаьлла. Представь. И муха хуьлу? Вообще как? Аллахьан тӀе теттан кхар. Аллах отвернул их лица. Лол, зударий бац, дӀабойда буьйцуш болу. Царна тӀаьхьа йоьду кхара акхо, ша-ша тӀаккха. Реза гӀерташ, зезагаш эц. Сразу. Реза гӀерташ хилар ву-кх. Оцу кино чохь иштта ма ца гайтара цара, и пайхамар лаьцна кино чу, чӀогӀа ца праведный гойтуш бара ерш, и хьадисаш ма дарра и цара. Дела, и уггар чӀогӀа наиб яра-кх вайнин. Нехан санна чӀогӀа гарзаваьллера цу кинона нохчашна. Подсознание чӀогӀа ма юьжу и кино. ЧӀогӀа гарзаваьллера вай нохчийн къоман цу кинона. Суна дагайогӀу хӀинца санна. О, Димон, о, цхьаболчара достоверный. Димон. И цхьаболчара Чара иштта цхьадолунаш достоверно дац цу чу, ещё цхьа возмущаться деш, может, они имели в виду вот эти хадисы. Окей, дӀаболуш ба. Ну, как бы и голенч гина аьлла, иштта цу тӀера Ӏабевдана, цхьа дикариш санна гуг ма барий вайн кино чу, иштта ма дарий цара хьагайтинехьара и картина, и пайхамара цхьа хӀума ма аллаш, цхьа дӀа а лечу вехаш, оцу кино чу иштта ма ца гайтарий цара и ситуация. Гучу ца вала гӀерташ. Хьуна Башар Асад да волуш хенахь, цара финансировать деш яьккхина кино ю бохуш, юкъ ю вай юьйцу кино. Цара, на самом деле, цара финансировать бохуш, гӀазкхаша яьккхина кино ю-кх, вайна гарза волуш. Это царна тӀе а теттина финансирование кхара ма йиний. Актёр, сценарий шайга в любом случае цигахь уьш бохуш, гӀазкхиш белахьа. Ну, ас боху, Ӏарбой киношка хьаьжча ца хьаьжча цаьрга дина яздина, охьадиллина ма дуй. Они это всё прекрасно знают, что это дичь. И вайна гарза волуш, шайн барт бина ю ахь. Иштта цигахь чу тӀе вахталара культ, полудохлый труп ислама. Жима дуьйна копейка хӀума хир ю шуна аьлла. Ӏарбоша царна ю ахь. ХӀунда аьлча Афганистанехь испробовать ма йира хӀара. Вайн чу яьлла Афганистанехь полностью обкатать йина вара. Афганистан чу а довлий хьовсийша, 60-й, 70-й годашкахь муха Ӏаш бу. Шайн дахарехь уьш афганцаш бу эр дац, аша там дац, баш чу а вай, ради интереса хьовсийша, мел муха Ӏаш нах хилла, шайн заводаш йолуш, шайн фабрикаш йолуш, шайн светский государство йолуш Ӏаш нах ма бу уьш. Оха тоьхна тӀом дӀа ма баьллина дац, гӀазкхаша и тӀом чу а баьхьна, шаьш арадовлуш яра, яра, диларш чу а тоьхна цара хӀинаш хьовсийша, хӀинца хьовсийша афганцаш. ГӀазкхашна прекрасно хӀокху истори, мел йолу мотт, массо а хӀума хилла изучить дина. ХӀокху востоковеды, исламоведы бохуш нах буй, хӀокху институташкахь болу. Цара нохчийн единственное цхьа хӀума хӀокху тӀехь повести дӀадийр ду вайна. Это, хӀокхо чан дӀа а таса тӀе вай ах къамиг. Это сломать тӀе вай хребет. ХӀинца цундела нохчийн маттал беза мотт, Ӏарбийн мотт бохуш, бу бохуш лелаш нах бу вайн юкъахь. Ши чу яьллера пайхамарс яьллина, яьллича хӀун ду бохуш лелаш нах бу вайн юкъахь. Хала волург таг вац бохуш лелаш нах бу. Голубой шал дӀайолу хӀума ши зикар деш берш бохуш нах бу. Уьш пока хьаала ца дац иштта. ХӀунда аьлча опасно ду. Цхьана дагахь доцчу цӀоган тӀера, уьш цӀоган тӀера мел детта бу и аьлла. Пока держится. Это большинство, и шайгара аьлла, пока и аьлла ца баьхьа, хаа ма хаьа, там большинство шайгара цу тӀехь хир йоций. Шайн дайшна голубой шал дӀайолу хӀума ши нохча эр доций хаьа царна. Ну, пока держаться беш бу. Пайхамаро баха юкъа иштта аьлла иштта хӀорш. Шаьш алсам и убедиться долу цӀа тӀехьа. Это, цхьаъ таг ма яц, хӀорш дуьйцуш лелаш йолу котамаш, Дела воккхалур яц. Просто оккха передоз йина, дукха сихбелла. Короче, давай, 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 поднажать йина, передоз йина. Вуьшта иштта сиха хьакхаьчна дезаш дацара нохчашна къаьстина. Жим-жим, жим-жим, жим-жим. Это лет на 30 кхин минимум растянуть дина хила дезаш дара хӀара къамелаш. ХӀорш хаа дезаш дацара фактически, хӀорш дийца дезаш дацара. Это хӀорш пресекать дан дезаш дара, дуьйцуш верг хӀун аьлла, галваьллий, кхераме жайнаш ваьллий, дӀадогӀуниг Ӏовдал вуй, хӀун аьлла, цхьа хӀун аьлла ду бохуй цо динчохь. Это, къам тоьхна, короче. Третья часть. 30% ду кхой аренца хилар бахьана долуш, из-под контроля дӀабевлла. Это тӀаьхьаяьккхина молланаш, короче, цо арахь еш уже шайн цӀоган, шайн тӀехӀотта догӀа импери йоций хаьа, импери ницкъ дӀаболуш бу, лучше всех чувствует. Это цара шаьш, короче, слить бийр буй, цара шайн догӀа доций, церан уьш сихбохкуш бу, гуш ма дуй хан. Вуьшта иштта хир долуш дацара, лет 30 минимум растянуть деш, по чуть-чуть. ТӀаккха хӀинца кхара юьтуш ерг хӀун проблема ю? И Афганистанехь сан чуьра ара а бевлла дӀабохучу. И даппа герз а дитина и чохь. Это, тотакхаш ю, хӀокху шуьйра лелаш, Европехь ю, я зекаярш, мурдекаш яц. ХӀорш, короче, хӀокхарна коридор дитина, хӀокхарна цӀа бахка некъ буш дац, цӀахь хӀокхарах тера дебилаш яц, хӀокхара буьйчиг цхьаъ ю мотташ, дебилизировать бинарш дебилаш аьлча нийса дац. Разбудолачить бан безаш берш буй. Уьш, короче, хӀорш, хӀокхара ахьа дан дийр ду шуна аьлла, юха цара ара а бовлу, юха бакъ ала, эца гӀазкхаш дийцинарг бакъ деш, вай хӀара хӀума дезаш дара аьлла, хьо нах бойуш, короче, юха шарипат ца олуш йиш яц тхо бохуш. Вот, уьйтӀа а бохуш, три дурака йолччохь нахана тӀе герзаш дан и движение юха, на весь мир юха дӀагойту кхийца, всё. Короче, действительно, гӀазкхашна бу Ӏад и тизи дебилаш аьлла. Печать ду вайн тӀе тухуш и. И цул тӀаьхьа, короче, лет 100, 200 вообще маьрша вуй, тхан нохчийн къам, хӀума дицдан мегар ду. И сурт дита гӀерташ бохуш, хӀинца максимально хотя бы и уже гуш ма дуй кхарна. ХӀинца шаьш ара а йолу дӀагӀур ю. ХӀинца гой шуна, оха маьрша битина-кх уьш аьлла. Юха хӀара акхаро вай кхета ца яхь, хӀорш нохчий бай а буьйлур бу. АллахӀан закон дӀахӀотта. Долчу дӀа ца оьдуш, царна цига дӀайохку ца яхь хӀорш. Цигахь яха а ца лаьа кхарна, хӀунда аьлча цигахь АллахӀо никъ ма ца лой. Мацалла ши бӀаьрг къаьрзина лелар ву цига дӀаводахь. И цхьа лай хила, хетий? И кхарна прекрасно хаьа. ХӀорш цхьаьллиг цхьаъ цига вахана дуьйцуш а ма вац вай, короче, хӀорш мичахь боху хӀусий ша дин дуьйцуш берш. Дера бац, цхьаъ шарӀ долчу ца вахана хӀорш, цхьаьллиг просто цхьаъ ваха ца веза. Эхь хетта а хӀокху къомах. Мичара вообще хеташ дац. ХӀинца цундела цхьа 10, 20% вай да максимально усилияш приложить, сама даьхкина хӀуманна кийча хила дезаш ду-кх вай. ХӀунда аьлча кхара полный къам дац, шен ден догӀа тӀедогӀуьйту кечам беш бу-кх хӀорш. И вайн гуш а ду, и гучу сен доккху боху кхара, дӀасовчу йоьр, мичахь ю шу, оха цӀа дахка меттиг яций шуна. Со обар де, цӀа дахка меттиг, и шу муьлш ду цӀа дахка меттиг, шу шайн цӀоган дола дан йиш йолуш ду. Аша дуьйцуш хаза ма ца хуьлу, цӀа дахка меттиг яц. Хьайн цӀоган дола дан, хьайн цӀоге да воцуш хуьлу, ахь дуьйцуш хаза ма ца хуьлу, иштта дестан къамел. ЦӀа дахка. Иза гӀазкхашна динарг ца динарг дан дезаш ду-кх шуна хӀара дӀа ца хӀоттадайта. ХӀунда аьлча аша Афганистан хӀоттайта боху нохчашка. Нохчийн хӀума дац хӀара. ХӀара шайн долччара гӀоза леладойла, хӀара дезарг цига дӀагӀур ву, уьш чохь шайна луъу динан, аша арахь кхин къамелаш, иштта къамелаш аша кхин дийр дац. Это, арахь нохчийн низам хир ду. Урамашкахь, арахь, воьдуш, вогӀуш. Кхечу пачхьалкхехь муха мега хьуна? Кефирский пачхьалкхашкахь муха мега шуна 30 лет? Российский Федераци кӀелахь муха мега шу 20 лет? Иштта нохчийн закон мага дезар ду шуна, иза конституци ю нохчийн. Ца меги, ца таӀор ю-кх аша цигара. Цул хьалха муха таӀийра аша? Россия закон ца дезарг, шариӀат ца дезарг ваханчу санна иштта дӀаваха велар ву-кх, хьайн шарӀ долччу. Это, дера ву, хьо нохчалла, кхо легкий йолуш ма вац, оцу мел кхоъ йолуш ма вац, ой времени. Нохчийн закон, хьо реза вац, дӀагӀур ву, российский закон шарӀ ца дезачеран муха вара цигара? Иштта. Хьайн шарӀ долччу, Дала некъ тӀе боху, один конец билет вуьйцур ду, Дала мукъ лахь. Вайгахь шорта нахар тар ю, Иванниг охьатасийта йолийна. Цхьа а проблема яц. Цхьа а проблема дера вохуьйтур ву. Зезагаш луш шуна, тӀе пайхамар ву санна. А ван хӀара зезагаш тхуна, хьайн суьрта ма хьакхи. ХӀинца цхьа вала, сразу кхузахь халат тӀе ю, цига дӀакхаьчча тӀе вон езар ю. Халат долаг дӀалур ду. Маьрша ду-кх шу. Шу ницкъала цхьамма даса ецо дац шу. Са ма гатде. Не, мелшан, суна дукха еш яц шуна. Не, мелшан. Не, мелшан, ма тухис, делдиш, ма тухис, ма тухис, ма тухис. За, устаза. Я Аллах, Дела! Я Аллах, Дела! ХӀара хаза закон деза боху нохчашна. Михрен де дакъа теха дезаш. Хьовсийша юха и тхуна тӀехь и хӀума леладан. Шу чӀогӀа кӀентий ду-кх шуна. ЧӀогӀа хаза закон ду. Дуьненна а дӀагайта мегар долуш. Машалла. И де шен къоман муха эр ду? Просто ойла еш. И шариӀат деза вай? Шайн де докъа йохуш ву, Аллахьи котамаш. Дела реза хила, Заза, дика, дика хила. Дика хила. Как ты узнал, что это я? Ну, я знаю, что только ты меня включаешь. Все спят, тут дебаты были, я заходила. Хабарш дуьйцу. Да. А щас захожу, тишина. Закончили. Погода муха ю шун? ДогӀа ду-кх, догӀа. Нормально, прохладно. ДогӀа догӀуш дика ду, бертаг ду догӀа. Алхьамдулиллахь, ду-кх вай. Халиф дӀавижа вахана моьтту суна. ГӀовгӀа дӀавахана, гӀовгӀа. Шу долчохь ду хӀума? Амишер хӀун деш ву Америке? Всё, нету зад. Пропал. Леха, чохь ву я? ЛадугӀуш. Маша лучше. Хорошо, хорошо. Слушаю. Кхо дальше буьйсара, лё, чо вы, подумал, что интересно, укрытие, да, значит. Доца, и ролик яр кхо чу кхойса, до телохранитель, кино яцар. Чё? Хеш ву? Да, да, хеш. А он ролик хьажи вообще? Не смотрела. Удар фига. Отрывок из фильма «Телохранитель», Кевин Костнер волча. Сейчас я включу через минуту. Да вот я искали. Короче, А, ну, всё, давай. Я тӀейогӀу царна на банкете, короче, царна вечеринке ла. Я царна тӀейогӀу цунна, тӀейогӀу, со словами, короче, я давно слежу за тобой из-за укрытия, читать. Сейчас юхавирзина. Дай сахар. Возвращайтесь в укрытие. Куда возвращайтесь? К укрытию? Не-не, не смотрела, что там. Возвращайтесь к укрытию. Да, тут ещё и подкат, короче, тӀейогӀу вообще такая. А это мы не до неё. Значит, была малый, короче. Ого, да, короче. Возвращайтесь. Культурно послал её, да? Да, можно сказать. Ваш, ваш бокал. Шампанский бокал короля. Недоумение, короче. Возвращайтесь в укрытие. Сайна яхет. За неё. Нормально, культурно послал её так. Да, да, это да. Возвращайтесь в укрытие. Не придерёшься. Как хадисы можно интерпретировать, а мучала, да, изучить. Ох, Трампу аьлла гине он, Медведеву аьлла красиво. Ну, да. Значит, закрой хлебало. Алкаш, блядь. Чё ты там, блядь, расписался? Цу аьлла, цу аьлла, ваш милори, Греймс вари, милори, синатор, цу аьлла ги. Эхар бай, цхьа бич сан, блядь, цхьа. За гаражом, блядь, забитые руины у вас. Ты угомонишься или нет, бо, в чём мир, блядь, читается? И цхьа сенатору аьлларг, да, цуьнга до, хьоьга бохуш дацара игар. Кому ты там лижешь, да, кому ты там мотт лоьхуш лежишь, во. Да, да. Цуьнга аьлла ду иза аьлла. А. Короче, отреагировали уже на эти ихние вот эти писульки тоже. Раньше, помнишь, вообще цхьа хӀу дийчи реагироваться. Сейчас этот такой же фрик. Цхьатернаш вовшах, это будет интересно. Там. Самое, вот. Муха элира цуьнга, типа, неудачный бывший президент, короче, неудачник. Мол, типа, как это было? Ну, грубо говоря, короче, подогреватель кресла, подогреватель кресла, да. А? Кресло греть, я же не знаю, да. Мне кажется, хӀинца серьёзно, короче, будет. Сейчас намного больнее будет. Индия уже, короче, генерал, задняя. Царна пошлинаш ввести ма йина, там 25%, по-моему. Сейчас на очень Китай, дорогой, что их вообще не надо было им помогать, ну, более. Шайна хаа деза царна. Ну, в любом случае, они все варианты предусмотрели, я думаю. Слухай, да, да. Валя, бохуш, хила цхьа рычаги ши там. Как думаешь? Со сагӀа лоьху, ши дийнахь хьоьжуш сразу, когда конечно, уже нет сейчас, да. Дальше, а смысл моя? Так это шин дийнахь хӀун бара? Шийтта дийнахь, короче, шийтта, короче, седерца. 12 дней там уже, сколько там уже, 8 дней осталось. Да, да, даже бархӀ дийнахь хьаьжна, он ночевать. Не, уже йолаелла цига санкцеш яц уже, йолаелла цига, там, да, этим 25% Индии уже сказали, 25% хир ю хьуна, там завода, три завода отказалось уже, отказались принимать российскую нефть. Да, да, да. Нефть цига даккхар, цигара бензин перерабатывать еш, цигара бензин духуш ма барий уьш, дизельное топливо юхуш ма барий уьш. Оттуда забирали, деньгами забрать нельзя. Деньгами забрать нельзя, продукция забирали оттуда и потом возили в Европу, продавали. Цунах поддержку. Цара бутт баьлча, цара догӀу. Брюсселера бац, Брюсселера бац. Ну, что там? Буксовать. Дика дагӀийла, марша догӀийла. Аш дуй шу, лоьхург? Марша вогӀу, вас, вас, марша вогӀу. ХӀун ду цигахь? Дера ду. Ислам Ӏамош ду. Наб бина вац ван. Карма чохь вара со. Ас бешка ладугӀуш. Сийсара оцу чуьра, оцу чу валларх, оцу чохь цаьрга ладугӀуш Ӏаш ву. Дера ма, хаза вовшашка ладугӀуш, хаза дийца хӀума а карадеш ма. Иштта шайца стержень дӀакхоьхьуш бу-кх уьш. ЛоьхургӀ. Вовшашца оьгӀаз ца ду, наоборот, вовшашца, вовшийн бойза а бойуш, вовшашца вистхилар а тадеш, вовшийн динчуьра арадовлар хьоьста а хьоьстуш. Марша догӀу. Делера салам-маршалла хуьлда. Мула? Вай мелла хийцаделла дуй, хӀа, мелла иштта аккуратно, хӀинца пхьарматийца долу хӀума, тӀаккха мелла иштта умный ниш бохучу, богӀий, дуьйцуш, олуш, иштта мелла цхьа хьалхалера санна цхьа быдло яц, яц и чулелхаш? Айш, бо, ну, сийсара цхьа чу веа а ваьлла, вита ма ца вуьту. Чохь цхьа хьашт доцу цхьа хӀума хьахдинчул аравоккхуш. Дукха сих. Дукха сих. Чохь. Хаза адамийн мотт буьйцу, адамийн маттахь хӀума къастадан веанарг. Чу вуьту. Ай, жӀаьлин базар лелош волахь. ЛадогӀа стаг адам ма дац. Аравоккху. Хьалха санна луьйш берш кӀезиг бу буй? ХӀаъ, дера бу. Бан а бац, алнеш дукха бан а бац. Дера бац. О, чо вай. Нохчийн, гӀазкхийн маттахь дистуш бу ас. Чохь бакъалахь, ша берш кхечу къомах дукха бу кхин. ОьгӀаз ца буьйлу, сов тӀехь оьгӀаз ца буьйлу. Вай хӀокху, вай мотт буьйцуш, вовшашца оьгӀаз, вовшашца. Вовшашца оьгӀаз дуьйлий. Вовшийн тӀехула лелхаш, дистхуьлучохь дистхила а ца дуьтуш, вовшийн юкъа лелхаш, хьалха лелхаш, иштта тӀе гӀуртӀ лелабо вай дукхахьолахь, вай лелабой ца хууш. ЛадугӀучун ладогӀа хала хуьлу. И базар яц. Вайн главное, вайнаш меттабало беза. Ца барет гӀерш, цӀернаш бу бахаш кхуза, европернаш бу. Яра турболеташ ладугӀуш гӀерш беш бац. Но всё равно, вот дӀадоьдучун дон цигахь работа идёт. Именно, дац, и суна а хета иштта, дац, нормально, нахана мел довзахь хӀума а девза, тӀаьхьа кхуьуш бу, шаьш тӀаьхьа кхуьуш бу, ца хоуьйтуш берш мел дукха хир бу уьш. Чохь. ЧӀогӀа мел эффект ю аьлла хета суна, дац. Просто хан кӀезиг ю, получается. Хан очень мало остаётся. Да, да, да. Нагахь санна герз хӀума лахь, движение начнётся в России, там раздел ю, я. С момента кийча Вай кийча ду, вай гӀуртӀун юкъа ца гӀерташ. Вай Ӏаг тӀе вай ду-кх. И жӀаьлеш кара, и хӀума дӀалиста гӀерташ болу, и гӀош. Вовшийн хӀаллакбоккху долуш, царна цхьа а дан хӀума дац, дӀадуьйцучух, уьш кхечаш ца хилча. Ахьа цӀога тӀера а лаьцна, юха ийзийча, и цӀога хада а дина, оцу бала юкъа уьш дӀагӀерташ балахь, царна дан хӀума дац. Уьш вовшийн хӀаллакбийр бу цара. ТӀаккха ду бохучу оцу арарчу Ӏедало дӀачу а бахана, дӀалуьстур бу уьш, цара мел лелийна долу хӀуманна тӀехь. Вот и Ӏедал чу дохушехь, и дӀалуьстуш долу Ӏедал чу дохушехь, вот цаьрца чу а деана, вай цаьрга тӀаккха юха а цӀа дӀаэр ду вай. Церан харцо, цара Ӏенийна долуш, ма Ӏенаде бохушехь, цара Ӏенийна долу и цӀий, эрна цӀий. ТӀаккха суд де езачунна суд йийр ю. Массарна оцу мер тӀе пӀелг а бетташ, тӀаккха дӀакхачор ду бухахь бисинчарна. ДӀадуьйцучух ца кхеташ, уьш вовшийн кортош баха гӀерташ балахь, царна вай дан хӀума дац. Лоьхург, и муха го хьуна иза? ХӀинца хӀара шариӀатчикаш, вуьш, Закаевай, миш волуш берш, дехьа берш, уьш тоже цхьана хӀуманна кечлуш бу уьш. По-любому, цхьана агӀо цӀий Ӏано бохку аьлла хетий хьуна уьш? ХӀинца вай агӀо, вайна ца деза, вайна ца лаьа, цхьаьнца тӀом бан, вай герз чохь, хӀокху чохь долуш ду, хӀара ду герз алар, дийцар, 21 век ду хӀара. ТӀаккха мелла хӀокху тӀехь чекхдовла гӀерташ ду вай. А уьш ара а бевлла, цара иштта цхьа хӀуъа дина цӀий Ӏано гӀертар бу аьлла хетий хьуна уьш? Муха го хьуна? Суна и цӀернаш, и аренца болу и туртернаш яц, и ду вай цара Закаевич, уьш цхьаъш ма ю уьш. Это одна и та же контора, просто разные башни, улицы, нах, разные этажи. Цара юьйцург вай цӀахь дерг а, это цхьаъ ма ду иза. Шарикат ма ю цигахь ерг а, шарикат цо кхара предлагать деш а. ШаркъӀий бохуш, болх беш верш, цхьаъш бу уьш аьлла хета суна уьш. По-любому конторам цхьаъ ю церан, это 100% контора ю церан. Да, да, да. И цхьаъ ю церан, иза хаьа ван. Ю, и вай обычный долу, и простой болу нах цхьана агӀо втянуть бина, Европехь берш, кхечанхьа берш, юха шаьш хьалха ма-дирра иза хӀума дийриг хир ду-кх цара дахьа, нагахь санна. Шаьш хӀинццалц ма-динна цхьа тешнабехк бийр бу къоман именно. Простой нах бац жителш. Царна чӀогӀа проблема йийр ю аьлла хета суна цара. Шайн юкъахь гӀертар бу, ма бай, иш гӀертар бу иш. Луьху, гинца данный момент власть ма бай. Простой нах бен цара лелош буй тӀа и бала кегабан. Непростой бершин, оцу каши юкъахь вообще хир болуш баций. Непростойнаш и до шайн кабинеташ чу хьийжина Ӏийр болуш бу царна. И боху ас, и оно было вайн цхьа а молла хир вац хьуна царна юкъахь, цхьа а Закаев хир вац хьуна царна юкъахь. Ле цӀахь болчеран хир вац цхьа а бершим. Лаца хӀума доцуш вуьтур ву. Булат, хӀинца вай баккхийнаш бац иза, вай хенахь берш, вай чохь берш, ша дика хӀума дуьйцуш а ду иза, тӀаккха и хӀума хууш а ду, и селхана цара хӀун дина а хаьа, цара хӀун лелийна а хаьа, тахана а царна тӀехь хӀокху чохь беш болх а бу, ЧДПИ ю болх беш, эцу хӀуманна тӀехь дац, и кехаш дерг, вуьшта цара лелийна харцонаш. ХӀинца мелла а, хӀинца цхьа активно бан беза-кх и хӀинца, и цӀий ца Ӏанийта, и вайн нах тӀаьхьакхиийта, мелла а царна дӀакхачо хьажа веза-кх и, веза и дуьйцуш, и дуьйцуш, дӀагойтуш, и закон далахь, конституци ялахь, дӀадуьйцуш, дӀахоуьйтуш, хьажал вайн тешнабехк хила, юха а вай иштта чукхуьссур долуш ду шуна бохуш. Иштта активно болх бан беза-кх, эс тӀехь беза, скорее всего. ДеалгӀа шо ду-кх, вахархо. Кхин хӀун болх бийр бу вай? Вай арадовлахь, кортош догӀур ду боху, арадовла а ца оьшу, хӀокху чохь вай дуй ца хууш цхьа нохчо вац, суна хетарехь. Вай хӀокху чохь хӀун дуьйцуш ду? ХӀара шаберш Фирдаусе дӀабаха гӀерташ ма бу. Цкъа дӀакхаьчча бовла Ӏараш. Ма ца кхаьчча, кхочур бацар те. Фирдаусам муххале хир яцара царна. Шайн цӀахь, шайн махкахь, нехан чохь, нехан доьзалшкахь, шайн доьзалшкахь. Цара жоьжахати хӀоттор йолу, шаьш дӀабуьгуш болу некъ. И цхьа бежанаш ду, бежанаш. Оцу дино гора а дахийтина. Хьекъал а дайина. ДӀадуьгуш, прям бойне чу дӀадуьгуш бежанаш муха дӀадуьгуш ду. Латта езар дуй я, тӀом бан безар буй я, хӀара дан дезар дуй я, гуттар а цхьа и тӀом, и хӀумаш дуьйцу цара, и дац. Цхьа и вайца Ӏоттадалуш долу хӀума дац, нохчашца Ӏотталуш долу. Закаев гӀарцин и приспешникаш эр ду цара, хӀун эр ду цара, цунна гонахьа берш а цара дуьйцуш дерг а, хьаста эца исламца дийцинарг 100 тысячи адам гӀовгӀаш тоха дезий бохуш дац. Ну, тӀом бу-кх цара буьйцуш. Хьажахь, цаьрга-м и тӀом бийца а буьйцуьйту. Вай и тӀом бийцахьара, иштта призыв яхьара, вай сразу блок йийр яра вайна. Цаьрга и хӀуъа а юьйцуьйту, эца нах а дац, царна препятствиш яц эца хӀуманна тӀехь. ТӀеман призывать бойту, цхьа иштта явно, хьан ца алахь, ну, между прочим, боху санна иштта. И цхьа силовой хӀума дуьйцу-кх цара. Цхьа силовой хила дезий цхьа. Иштта ца хилча гуккха хир даций, блогерш олу иза дац, нагахь санна. Иштта герзийта ца хилахь гуккха хир даций. Цхьа вообще, цхьа колхоз и процесс яц, и, эца наха дуьйцуш дерг, эца шайн конторо Боккхург хьадуьйцу хир ду-кх цара вайна юкъахь барт ца хилийта, шайн целый институташ кхоьллина Ӏаш ма бай нах. Дукха ахча вложить йина системе юкъе. Вешан государство ю ца хууш бац, уьш шадерг дуй хаьа царна, тӀаккха и ца хилийта, я цара дукха хӀума ду-кх цигахь кегош дерг, дукха нах эцна а хир бу цара, боьхкина а хир бу цара. Тахана оьцуш бухкуш Ӏаш хир бу уьш шайн цу тӀехь. Целый коммерческий деятельность йина. Ну, факт, цхьа контора ю-кх церан иза. И по-любому вай къам а иштта чу са а деана, определиться а дина, шайн хӀуманна тӀехь чекх ца бовлийта гӀерташ. Бохкуш бу уьш, тӀаккха хӀара вайнаш, нохчийн мотт буьйцуш, цхьа деятельш а хилла, цхьа хӀума къомах лаьцна дуьйцуш дац, кхеран политический деятельш, вообще къам хьахош дац, царна падла ду и къам дийца. Цхьа настолько дац бездарный хӀумаш ю уьш, ворхӀ еш ма-дарра долу. ЧӀогӀа новкъа догӀу суна. Простой нах ца буьйцуш цара дац, ца баша, ца беш, и нах дац, а простой. И цхьа явно хоуьйту цара, хӀинца дац, открыто хоуьйту цара. Иштта дуй. ТӀаккха тӀехула тӀе дойуш дерш вай а ду. И къизнех гойтуш, вайна гойтуш ю. ГӀиллакхах дохош дерш вай ду. Чам боццуш дохуш дерш вай ду. Мел йолу агӀо йиш-вашах, шича-маьхчах дохуш дерш вай ду. Журналисташ бехке деш дерш вай ду. ТӀаккха мел йолу агӀо вайна кхочуш ду и шадерг а. Европехь волуш хенахь. Цигахь нахошка, Францехь волуш хенахь, дийца а де, хӀинца а дуьйцу аса цаьрга, дац. ХӀара муха ду гӀайша шуна, Францехь де гуш ду шуна, хьажал хӀара, иштта, иштта, иштта. Вайн хӀинца, вайн моьтту хир ду уьш цхьа бусалба динна а эцна арабевлла лелаш бу. Иштта дац шуна иза. Иштта агӀо яц шуна. Шадерг а эцна корта баьккхинчу хенахь, эцна накъостий. Хьовсал внимательно, гуш дуй шуна картина. Уьш и нах бац и хӀумаш деш берш. Уьш дӀо Дубай гӀур бу шуна, Турци гӀур бу шуна. Уьш церан меттигаш хир ю шуна. Но всё равно вайна шайн иштта цхьа бала а эцна арабевлла болу нах буй, царна кхочур ду хӀара хӀума. ХӀара царна гуттар а царна дуьсуш ду хӀара. Уьш бу уьш, хьа а богӀий и нах, хӀокху бухахь берш шайца оьгӀаз а богӀий, чам боццуш доккхий, борш доццуш доккхий хӀума. Уьш тӀепаза дӀайовла, уьш стенга яхана а ца хууш. А вайна кхочу иза. ХӀунда аьлча чеченаш ду вай. А хӀинца дӀайоьдуш ю и процесс. ХӀинца дӀалахьош, пекъаршна кхочуш ду иза. Цара ӀийгӀа а дина бераш дац, 20 шо, 25 шо, 30 шо долу. И мажваш йина лелаш бу, шаьш цхьана хӀуманна лелаш бу. А уьш хьалаехьош дӀа, со выселять беш бу. Хьан дуьйцуш ду-кх иза. Иштта хьал ду-кх вайгахь, дац цкъа цаьрга вукхаьрга ловза дойтучехь дацара вай, дац кӀордийна хила а дезара вайна. Динца дерг а ги вайна, гӀазкхий агӀо ги вайна, муьжгийн ма агӀо полностью ги-кх вайна, шадерг хӀинца тахана развитый ду, 21 век ду. Цхьа мелла а вешан адамалле тӀе, нохчалла тӀе а даьхкина, дӀахӀитташ, юьхькӀам хир бара-кх вайн кхана Ӏуьйранна. ТӀаьхье яра-кх уьцина. Кхечу хӀуманна цхьанне агӀо хьаьнца вай хилахь, муха хилахь, тӀаьхье ца го, сайна ца го бохург ду сан иза. Суна ца го иза, дац, хьаьнца вай хилахь, Ӏаьрбошца хилахь, туркашца хилахь, китайцашца хилахь, гӀазкхашца хилахь. Вай дӀа а кхуьйсуш, хьа а кхуьйсуш лелар ду-кх вай, дац, вешан хӀумма а доцуш, тахана дӀадаьккхинарг кхана кхин а сиха доккхур ду цара иза. Дуьсур дац-кх вай хӀумма а. Иштта олуш, дуьйцуш, хоуьйтуш, Дала мукъалахь, иза тӀехь хӀинццалц а ка а даьлла кӀентий, ка даьллий гуш а ду, и цхьаъ а тоьар ву вайна дӀагайта хӀокху дуьненна, и цхьа пхьамат цо яьккхина процесс дика ка даьлла. Иштта сихо-м яра вай цу тӀехь, делахь, и тахана хӀокху тӀехь и дан ма-дарра дӀахоуьйтуш хила деза-кх вай вешан къоме а, вешан нахе а, Европехь болу Ӏедал нах, я кхечанхьа берш, кхечанхьа берш, миччанхьа любой журналист валахь, Украинехь берш, царна массарна дӀакхачош хилча дика дара-кх иза, дац. Вешан адамалле тӀехь дуй, вешан цхьа а хӀума къесталур долуш дац, вешан государство йолуш нах дуй, цхьана хӀуманна тӀе догӀур долуш дуй, ХӀинца вайн тахана гуш ду хӀара молланаш а, хӀара политический деятельш, хӀара общественный деятельш, хӀинца мелла а юха а тоьхна дац. И уже кепка хийца дагахь бу уьш, действительно нохчий хила дезий, действительно ша дерг вахьадилла дезий, цхьа нохчий ца хилахь бохуш. Селхана хӀунда ца дийцина ца хаьа цаьрга иза. ТӀаккха, ну, тахана уже дуьйцуш, олуш бу. И то хорошо, цаьрга и дуьйцуьйтуш ду-кх вай. Кхин хӀумма а ца хилчи, эс тӀехь кадели. КхидӀа хуург хир ду-кх вайн хӀокху хьокъехь. Болх бан, ала, дийца. Дала тӀаьхье беркате йойла-кх вайн. Россияций цхьаьна Украина дуьхьал тӀом бан бахана аьлла, цӀа баьхкина. Азербайджанцаш чубоьхкина шайнаш. Узбекаш чубоьхкина шайнаш. ЦӀахь долчун хьол хӀун хир ду ойла е вахаро. ХӀара цхьа а агӀо йистехьа. Ӏедал хецаделчий, хӀара шайн гергара ву, хӀара шайн гергара ву бохуш, кӀелхьарваха боллур буй уьш? Керла деана Ӏедал ала дешна. Нах Ӏовдал ма бац. Массо а список, массо а хӀума, ша долу хӀума ду церан, бухуш бу цаьргахь. ДӀабоьхкинчеран цӀахь спискаш ю цаьргахь. Белла цӀа балийна. Ӏедал дина мила эр ву? Дукха йоккха каша ю и, дукха йоккха каша. Булат, цхьа общий мара картина дац, суна хӀара муха го хӀара. И динца связанный долу хӀума, и молланаш беш, и хьехамаш беш, цара эцу гӀазкхиш муха дан деза, муха лело, ну, эцу муьжгиш эр ду-кх вай. Эцу муьжгиш хӀун дан деза, муха лело деза бохуш а, хаа а хоуьйтуш а, эцу агӀо вай гӀиллакхца хӀинццалц хилла долу связанный долу хӀума дуй, и дӀадоккхуш а, ахчанна тӀе доккхуш, и дин а ахчанна тӀехь. Молланаш дика, шаьш бохург, Кремло шаьш бохург деш делахь, царна капек кхуссу, машен хӀума а хуьлуьйту, там цӀийно хӀума а хуьлуьйту. Ну, капек ю-кх царна дӀахоьцуш конкретно. ТӀаккха и деш долу и маьждигаш, там, короче, капек ю конкретно дӀахоьцуш. А хӀинца данный момент и дуккха хӀара Украинехь тӀом болабелчахьана, Россия дуккха арайолуш йолу капек йис ма йисний чохь, олигархаш арайоккхуш хилларг, хьайн шорта ду иза, тӀаккха хӀинца кхин а чӀогӀа эцу ахчанна тӀе а даьккхина, тӀом беш валахь ахчанца ду иза, кхидерг далахь, динца дерг далахь, мел долу хӀума эцу ахчанца связанный ду иза, хӀинца вайгара почти боху санна, и ахчанца связанный доцуш, и хӀинца хьастагӀа дийцира иза, цхьа хьалха и ахча долуш валахь, и цхьана даржехь валахь, и таг цунна хьесталуш ца лелара-кх вай, наравне вара-кх вай, иза дац, жоьпе а озавара вай иза, нагахь санна догӀуш далахь, дац. Ну, короче, цхьа цунна лаххула вахьа а тӀеэш, мара ца детталора-кх вай, цхьа вай ваьшна, вовшийн юкъахь юьхькӀам бацара-кх вайна иштта цхьа, цуьнан ахча дара аьлла, цуьнан. А хӀинца тахана наоборот ма ду иза, шадерг ахчанна тӀе ма даьккхиний, и вай гӀиллакхаш а дӀа ма теттиний уьш. Дац, догӀу йиша-вашига хьажар, лулахочун накъосталла дар, хьайн накъосташца нанийн накъост хилла, мел долу хӀуманна накъост хилла, и ахча хьалха даьккхина а воцуш, хьайн адамалла лелош дӀайоьдуш процесс ма яра вайна, вайн нохчийн именно. Цхьа иштта вовшийн хьажар, иза гӀиллакхаш тӀехь а дац, иштта цхьа выделяться деш нах, последние 30-40 лет эр ду-кх, иштта цхьа бевлира-кх уьш, дац, и цхьа выделяться деш болу нах, иштта бан ма бацара уьш, иштта цхьа выделяться дойтуш, иштта цхьа дацара, цхьа тера дара-кх вай иштта, къам мелла а иштта цхьа вай гӀиллакхаш санна хьадогӀуш дара-кх вай, и цхьа ахча ду цуьнан аьлча, дац, цунах воккхавеш, и цхьа хӀума дацара, хӀинца тахана вохкавелчи, бан я ахча ца хуьлий хаьа, тӀаккха вохкавала, и ахча хилийта, тӀаккха хӀинца хьан чохь хьалакхуьуш доьзал бу, хьо системин юккъехь ву, аша вовшийн, иза берийн нанас а, дас а дуьйцуш ду лулахой, гергарнаш буьйцуш хьуна. Хьажал и эцци балха а вахана, цо ахча даьккхина, цо цӀенош дина, цо унех дина, мел таро йолуш ву иза бохуш, дац, шен гӀуллакх деш ву и стаг бохуш, дац, дуьйцуш ду иза. Берашка дуьйцуш ду. ТӀаккха и бераш хьалакхуьуш долу царна кхин хӀума а дац царна, гӀиллакх хӀума а гайтина дац, дийцина дац царна, и ахча муха даккха деза. ТӀаккха и ахча даккхар, эцу тӀехь дац ваха хаар, цӀенош дар, машен, там, массерал крутой хила, там, хӀунех динарг хила, кураллаш етта, там, дац, и хӀумаш ду хьан чу детташ дерш, дац. Дин юкъехь а и хӀумаш магош ду, мегаш ду. ТӀаккха иштта цхьа чам боцуш и гӀиллакхаш, ну, вай гӀиллакхаш дӀа а даьхна, и шайн чам боцуш долу, и борш доцуш долу и гӀиллакхаш оьхьаз а даьхна, цу тӀехь оьхьаз а девлла, настолько чам боцуш даьккхина вай гӀуллакх, хӀинца тахана хьан мел чӀогӀа хьо, муха эр ду иза, хьоьгахь адамалла елахь, хьо оцу адамаллица лелаш валахь, нахаца, нехан нахаца хьо лелаш валахь, хьо оьшуш а вац, хьан кертахь ца оьшу хьо, хьайн чохь ца оьшу хьо, цхьана а меттехь оьшуш вац хьо, короче, хьо дӀатеӀош ву. Хьоьгахь ахча хилчахьана, это уже другой вопрос. Хьо иштта дӀасакхуссуш а дац, хьайн дуй хоуьйтуш, кураллаш етташ, цхьа ца вашарш лелош, хьо иштта валахь, хьо свой ву. А хӀинца хьо адам долуш дӀалелаш хи, хьо чужой ву хьо уже. Свой среди чужих, нериг, цхьа кино яра, да. Иштта дӀахӀуттуш картина го-кх суна хӀара, дац и, настолько безобразный дац уже, тӀаккха зударий дагахь дерг, берий дагахь дерг, баккхийчеран, къанбеллачеран дагахь дерг, ша дерг и ахча уже дӀа чу а тоьхна, тӀаккха дин тӀехула чу тоьхна ду цара иза, вукху а чу тоьхна ду цара, и шайиг, и жизнь, быть, дуьйцуш багахь, иншааллахӀ, АллахӀ бохуш, уьш а бу, и дийца а дуьйцуш а дац, шайн хьарам рицкъанаш дац, шайн чу а тоьттуш дац, ара кхуссий, важа кхуссий, Ӏедал де ахча дара хӀарам бохуш, Ӏедалегара даккха мегар ду бохуш дац, хьайн нахера доккхуш ду дац, и да, дац, хьан дац, тӀаккха иштта цхьа, и вайн юкъера юкъаметтиг галъяьккхина, чам боцуш яьккхина, чӀогӀа неприятно дора, а тӀаккха иза, и нахана и хӀума ган а гина, и Европе дерриге нахана. ТӀаккха иза динца дерриге а гуш ду царна, тӀаккха иза гӀазкхиш йолу агӀо гуш ю царна. ТӀаккха иштта всё равно ши куьг охьахеца ца лаьа, да, кхетар дац те, вай адам тӀехь кхуьур дац те, вешан керта йолуш охьахевший бай, юьхькӀам хир ма бац вайн, хилла ма бацара вай. Бераш дӀадогӀу вайгара, я берий бераш дуьтур дац вайгахь, шичой маьхчошна юкъехь оьзало ялийна вай юкъе. Цхьа вовшийн сплочённый дац вай, вовшийн тешам болуш дац вай, я чам боцуш девлла ду вай, я иштта дер дац эр ду цхьаболчара. Эр ду шайн дов худур дуучара. Цара и Россия защищать дийр ю, цара и дин защищать дийр ду, и шен худур далун дела дов. А и худур дерш шорта бу тахана. ХӀунда аьлча бохкабелла ю шорта. Царна шадерг дицдели, шайн дайшна тӀехь лелийнарг, шайн наношца, шайн йиша-вашица, шича-маьхчица лелийна дерг, шайн аьхкина мохк бицбелли царна. Селхана Казахстан, Киргизи мел ю дӀабоьхкина шайн нах, шайн ден дайш, церан дайш бицби цара, важа а дицди цара, шадерг а дицди цара, дукха хӀума дицди-кх цара. Эцу хӀуманна тӀехь, тӀаккха хӀинца тахана онда болх а бу цу тӀехь бан безаш. ТӀаккха и вай адам кхана Ӏуьйре тӀаьхьакхуьур дац аьлла ца хеташ вац, бу аьлла а хета суна шорта нохчий, зударий бу, тегарий бу, кӀентий бу, бераш ду хьалакхуьуш. Уьш бу аьлла а хета суна. ТӀаккха и цхьа ши куьг вахьа ца доьду-кх сан, и хӀума дага а догӀий, дац, ша долу хӀума девзича, всё равно вешан нохчалла бохуш долу, адамалла бохуш дерг вайн карор дац, иза и бай, юьхькӀам бийр болуш хӀума дан а дац аьлла. Иза а го суна, тӀаккха эс тӀехь, эс тӀе догӀур ду аьлла а хета суна, хӀунда аьлча кхин а агӀонаш пайда ца би вайна, тӀаккха и бохкабелларш вайна юкъахь дукха баржа а баьржи уьш, деба а деби уьш, уьш дӀанисбан церан хӀума чекх ца далийта, онда болх бан безий хаьа суна, делахь, цхьа момент яма еанехь дац, раз аьлла хийцам лур ду хӀара, хӀунда аьлча и ши адамал, и нохчал дезаш болу нах а царна кула дийр ду. Уьш а гуттар а Ӏийна бевр бац, иштта тӀаккха и цхьа хӀара меттиг цхьа жимма галйолуш хилахь, и кӀентий ара бевр бу, и зударий меттах бевр бу. ТӀаккха иштта дӀанислур ду аьлла хета суна. Дала мукъалахь нислур дац те, сатесна ву. Лоьхург чохь ма вон. Санна дӀайолаелла ю хӀара процесс, хӀуманна тӀаьхьакхуьуш дац. Короче, и интернет блоки еш ю хӀокхара, хӀинца Ӏуьйранна, селхана а яцара, и тахана а яц, иза хӀинцций бен хьа ца яйти цара иза. Цхьа хӀунехь дронаш защищать деш, цундела бохуш дуьйцуш бу бахара уьш. YouTube а яц, YouTube чӀогӀа тӀаьхьаваьлла лела везаш ву цунна. Короче, яц информация, иза хӀинца дийнахь хӀинца суьйре юха а дӀайоккхур ю цара и интернет. YouTube-м чу ваьлла, и лаха а ца ло хьоьга хӀумма. Хаьий вайна цунах лаьцна хӀума, хӀун дуьйцу, хӀун ду те, Россия информационный хӀу цхьа блок ю, хӀун ду те, хӀун ду цигахь хуьлуш дерг? YouTube, Telegram блокировать еш ма ю на Кавказе. YouTube заблокированный ю. YouTube би ваш хуьйр до. Ваш хьалха йина. Да любой мессенджер с них с Европы. Да, любой. С 1 то ли сентября, то ли с 1 сентября бохуш, да, что собираются вообще перекрывать эти китайские, да, программу какую-то российскую хотят там внедрить тоже обязательно. Вот шеш телефон, что вот обязательно, и шеш новый телефон, шанти мессенджер какой-то российский. Макс сери хуьйр са ю боху цигахь цара. Думайте. Ну, короче, и палба еш бу уьш. Ну, хӀора ду пока до вот эти, еллел срок. Американцы, Индии 25%, кто закупкой нефти занимался российской, сам пошлины 25% объявить, они уже заказы не берут больше нефти, говорит, по заводу Барса, Индия закупали российскую нефть, её перерабатывали и вукхар ахча хьа ма ца лой. Эту бензин, соляркой, масла шимшец вывозили в Европу продавать. 25% пошлин шайна, вот и чё, они типа уже заказы не берут российской нефти. Хубур, хубур доцунах. Нагахь санна срок дӀаяьлча, я. Россия, если нас не сядет за стол переговоров, там, вот, ну, 50-процентная пошлина шайна будешь, любой завод 50-100% больше, обелять, я что цара йийр ю шаьш больше, любой, да, цаьрга нефть эцаш бац, китайцаш бала, Индия, я в основном покупатель Индии, Китая, мою, нефть эц. Ну, им там Индия, они перерабатывают и вывозят обратно. Ахча лукхар, как бы, шайн чуян, шайн ахча хьа ца лукхан, цундела они обратно вывозят нефтепродукты. Вот, допустим, хуй. Нефть духтар, хӀинца, Европа еш йий и хӀокхарна, и хӀу ю иза, и YouTube ег, там, уьш цу тӀехь, уьш цхьа сецош, эца Европо я Западо деш дуй царна, или шаьш деш ду цара? Не, Россия шаьш деш ду, и Западо деш дац, им невыгодно, им леладац. Наоборот, информацию, чтоб знали, им выгоднее, чтоб знали информацию в России, больше доходило до людей. Ца оьшуш берш гӀазкхий ма бу, цара еш яра блокировать еш ерг. Замедлять, потом блокировать еш. Информация шех ца йолийча. Это они заинтересованы, шех ца ялийта информация. А хӀун хир ду, хӀун хир ду кхойн шех, посмотрим, хӀун хир ду. Йоккханца иса цига. Терпение хила еза, да? Терпение хила еза, да. Ждать надо. Вай просто болх бац усиливать, ма без кӀезиг не становится, мало времени остаётся. ХӀинца цара нефть заблокировать, да? Церан и тӀом бан ахча ца хуьлу церан. Амма ахча ма дезий. Ахча ца хилча, ты ничего не сможешь сделать. Китай цара уболтать яхь, хӀора ду-кх цу, как поведут себя китайцы. Но эти индийские предприятия, трое, три предприятия, видите, цара дӀакхоьхьуш нефть перерабатывать еш, нефтепродукт уже цунах яьлла бензин, солярка, Европе дӀакхоьхьуш, дукхаш дари цара. Как бы считается уже как бы не российские они. ХӀора ду-кх цунах хӀора. Будем смотреть сейчас. Ахча ца хилча, тӀом балур ма баций. Правильно? Да, конечно. ДӀадала ахча ца хилча, эга соцур ма ю, эга. Хотят, не хотят, они вынуждены будут идти на переговоры. ХӀинца данный момент вай цӀахь молланаш гӀазот ду шуна, ахча ца хиллехь, бохур дара цара. Ахча луш ца хиллехь цигахь. Бохур ма дацара цара, цхьа гӀазот ду бохур дацара, цхьа хӀума ийцар яцара. Ахча ца хилча, балуш бац, цхьа тӀом балур бац. ТӀаккха кхин уггар хаьа хьуна хӀаццахь. ХӀинца эца Западина, делахьара, Россия, Европина, Россия йоьхна растащить я буьйлалахь дац. Царна выгодно дуй теша и бохуш, да, шай постоянный бизнес шина Ӏаш ма барий уьш, шай контроль еш, Ӏийчахьана бовлуш болу, тӀаккха хӀинца шайга растащить я, развалиться, да. ТӀаккха царна иштта, цундела выгода йо, цундела раз аьлла хада ца деш, Ӏаш буй теша, и Европа, и Запада хадалур долуш ма дара цаьрга, да, один день они могли бы решить это. Иштта, и агӀо юй те олий хета, ой, Алло. ХӀара Россия чохь и шайн нах хьийзабича оцу азербайджанаш и леладина хӀума дацара, каравеа веа гӀазкхий хьалоцуш, чувуллуш. ХӀинца и тайпа ала дешна, иштта масал даладича, и тайпа оцу Россия чохь мел болу хьаькамаш буй, церан бераш ма дуй, Европехула, Америкехула, массо а арахула. Оцу и ша дерш, иш хьалуьйцуш, иш церан шоташ яса а еш, арестовать еш, и ша берш высылать беш, и хӀума хӀунда ца леладо те Европо? Европо, кхечара, Америко. Не забывай, Европа — это законникаш ма буй уьш. Закон есть, они выполняют. Без закона они не будут ничего делать. Да, кхета со, церан цхьа конституция, цхьа закон и дуй, ну, делахь церан финансовое обеспечение цхьа а алам доцуш, цӀера еш ма ю церан, дайша еш ма ю церан, финансовое обеспечить еш. Ну, смотря, если, смотря как они, какие деньги, чего там, как поступали, цара могут, что отбеленный ахча ду, не отбеленный ахча ду. Видите? Например. Цхьана меттехь гучудала, да, цхьана счёт заморозить йина, ле расследование йина, ле хьалаьцна, цхьаъ дина аьлла. Не, иштта А до кошельки Путина церан ахчанаш арестовать деш ма ду, не во всех странах, но в большинстве стран уже арестованы. Российские правительственные деньги арестованы ду, до в Америке ду, в Европе ду, там миллиардаш арестованы ма ду, цу тӀера процент царна капать деш йолу, хила езаш йолу процент шу, и процент ша оцу Украине дӀалуш ма ю цара. ХӀинца, например, мел дара цигахь, там, 2,5 миллиарда, то ли Германии там накапало, я, церан Ӏадилан долу ахчанаш дац цигахь. Накапало процентов, они 2,5 миллиарда эти Украине дают. Кхетий? А церан считаешь, считаешь, государственный. А церан бераш, они ищи там, нужно смотреть, муха ду, мичара даьлла ахча, это должно расследование хила езаш ю. И бо, аса цхьа а еш яц царна расследование. Ну, в Испании там работают, там. Испания, хасун цигахь дерг, мичара даьлла хӀун ду, там более давно дик болх беш ю церан по экономическим преступлениям, законы у них есть разработанные. Там они арестовывают, там, да. Цара деш дукха дика хан ю, цара лелош де ду иза, метте. Хьал через них прачечные, негат, ахча отмывать деш ма дарий. Цигахь они там, у них законы уже есть. И экономическая полиция яц, она работает чётко там в Испании. Кхечу пачхьалкхашна муха ду, хӀун ду ца хаьа суна. Цара юьхьанца хӀара бала гена балале, Украинехь долу хӀума масал даладина. Цара бахьана дацахь, и бахьана кара а деш, массо а церан доьзал цара выдавить дича, шайн цӀе, дула шайн цӀе а ле чу духкур ду ша аьлла, цара иштта выдавить бича, чӀуьргаш ясса а ийла буьтур бара-кх уьш. Опять же, Булат, они все до законы, что если есть у них эти уже разработанные законы, тогда они будут это делать. Законник ма будешь, что там, если буква закона, например, даже принимать беш, вот беженцы бац, вот шайн хала долуш, я всё равно принимать законы, и законы нарушать не могут, принимать беш, бара цара. А церан разработанный закон жду, да, и там как политики, связанные с Россией, церан, да, бизнеса, как они сильно связаны с Россией, церан, да, подкуплены, дукха политик, что будет, там Германия занималась этим, и Северный поток 1, Северный поток 2, и газопровод, что россияне тянули туда. Значит, они там, бухайол, политики были связаны с ними. Цу турнаш тӀехула, прокачкан тӀехула бина цхьа, замазать бина ма барий уьш. Они не будут заинтересованы в том, чтобы там, да, эти законы делать, чтобы их, эти имущества их не арестовывать. Закон же есть всегда. А законодатели там связаны с политикой, связаны. Видите? И разорвать эти цепочки, ах, было бы нормально. Они до дукхен дуьйна, да, ещё 70-х годов, как начали тянуть туда эти, ну, через Украину и турнаш яцар, и газовый турнаш яц. Германию тянули же, получается, ГДР. Цигара дуьйна, уже объединиться динча, уже на все страны начали оттуда поставлять газ. 40% газа поставлялось с России на Европу. Представь, не? 40%. Шайн стабильно ахча наперёд еша платить деш Ӏаш ма барий уьш. ТӀаккха дукхо динарг дуй, Путинс динарг дуй. Цу ларда волуш саг вуй, тӀаккха корта болх беш волу саг ву, лелийр дацара кхо лелош дерг дуй. Ну, это, ну, вайн дика ду кхо лелош дерг лелийча. Вайн дика дуй иза. Быстрее к развалу приведёт он. И нефть они туда продавали, по трубам гоняли туда нефть, нефтепродукты гоняли. Выгодно мэр, да, например, Африки дакъваьчул, Советский Союз йолуш, цара поставляли туда, кхана хьалур ду ахча, договораш подписывать еш, ахча хьалуш доцуш, там, 30 лет, 40 лет прошло, потом прощать еш. И Кубин мел дерса, 30 миллиардов просидели цара, сколько они туда поставляли нефтепродуктов, там, кег, там, хьадохуш, ахча доцуш, в долг отдавали, лишь бы они там были с ними, с сателлитами были, политики бохуш. Представь, 30 миллиардов простили Кубе. А кхин Африке мел дукха царанша цигахь кому-то прощали, кому-то там и Часть, мизерная часть хьаелча бохуш. И долги ж закрывать еш бахна, да, технику поставляли туда, нефтепродукты поставляли в долг, да. А здесь Европа, которая платит тебе наперёд деньги, платит. Сихош, аш ма бари шайн нормально шайн болх беш, и хир яра. О, масса оцу метта чу гӀерташ, кхуза чу гӀерташ, палца кегбеш, а тӀе яра шайн, хьадаьлла ахча шайна вкладывать еш. Если царь свои деньги не держит в своём царстве деньги, значит, не всё в порядке там, правильно? Не уверен он в себе, значит. И окружение не будет вкладывать деньги в свою страну, потому что кхана хьадоккхур ду хууш. Видите? И там закон ждать, законы там, если будут законы разработаны, тогда они будут и букву закона выполнять будут. А так, в Испании, они раньше начали этим заниматься, когда обнаружили большие деньги, да, ещё коммунисты начали через них прогонять, потом коммунисты больше, да, первые вот эти вот воровать, если как, прогонять могли царь. Они разработали законы, как можно арестовывать, что можно арестовывать, мича даьлла, хӀун даьлла ца хууш. А здесь, в Европе, там в разных странах по-разному до себя. Сегодня законодательство европейское общее ведут, что там хьадаьлла, метте ахча хьадиъна, там, лачкъийна ду, всё арестовывать. Как бизнесмен, что, которые связаны с Путиным, арестовывать. Все считают, что я арестован, мы видите. Но опять же, арестованный список невъездных. Матвиенко, там, мила вара, Слуцкий, Толстой, уьш массо списке бу. И они на конференцию через Италию заезжают в Швейцарию, на конференцию. Парламентская конференция там, мировая. Туда заезжают выступать, да. Как их туда пропустили? Вроде в этом списке будешь. Почему их туда пропустили? Вот вопросы, блин. Завязка яккха ю церан догӀу. Хьала царна догӀу, и цӀе ца йоккхуш бац. Они сильно завязаны там Америкера. Через Америку будешь, они завязаны, да. Алюминиевая промышленность, яцега с ним завязана, титан завязанный, алмазы завязаны, там медь, не медь, там, дукха что смети, уйри на севере йолу и комбинат яц, где-то на границе Швеции, Финляндии, Норвегии, цига Норвегия, там, что, Швеция, цига. Норникель яц, тоже они там завязаны. Церан цхьа хӀума арестовывать еш яц, кхин хӀума дац, цига Норникель. Он работает, потому что они заинтересованы, цига, да, завязки, завязаны хорошо с центром. Лоббировать еш интерес. О, лучше цига лоббисты есть у них там. Значит, и процент какой-то у них там, и заинтересованы в этих вещах они. Цундела так, йоха ца йохийта гӀертар бу уьш, суна гуш сурта ца йи, да, ну, Путин и цуьнан команда ега, да, бара хьовса ду уьш. Ну, а баьхча ца баьхча уьш, бесполезно ду уьш, ну, разделить ца яц цаьрца. Уже решение принять дина. ХӀума ца дац цара, там, это будет вечно продолжаться, будет каждые там 50 лет повторяться деш. А то уж бац. Кхинаш бара, хороший русский наш бара. Уьш те же самые могу уж. Ну, Запада была наш был хорошие русские, такие же, как Путин, санна будешь. Очередной раз такие яца, решение принять и до конца довести сюда. Пока эта пауза есть, ещё непонятно. Надо усиливать нашу работу. ПӀармат шинаг беш ву дика тӀе. Нормально ву. Вай кхуза усиливать еза, вай болх бац. Доносить до цӀера болчарна, Европе болчарна. Дам деш ду вай, там нормально, я вижу, картина идёт нормально. Ну, кхин усиливать еза вай. Ма луца еш. КӀезиг хан йисина вай кхузахь там, чтобы мы могли воздействовать, донести до нашего общества, до нашего народа. Яр пал буй, яр дин вай дин дац. Вай дин тӀехь лийдеш ду цара постоянно. Кхин ле ца дойтуш, кхин ледийр доцуш хӀума дан дезаш ду вай цхьа. Уьш дагӀахь, вай чучу дагӀахь гӀерташ кечйина хӀума дуй, цара лелош дерг дуй. И ца деш, хӀума дан деза вай. Всё в рамках закона дац. Цхьа законаш долуш пачхьалкх вай метта хӀоттийна, и в рамках закона дерг соблюдать деш, къам дерг объяснять деш, чтоб они тоже не сидели там, а выбрать вини, а цара дӀалелий дарий бохуш, а ца Ӏаш, ара бохуш. Митинге еза, Европе митингаш еш, реза дац, а реза дац олуш. О, с России хьабахки там бу, шпионаш бац, типа, вайн тӀехь хилларг дац, а до. Гантемировщина там, Автурхановщина, вай мила варий до. Генерал вацара, генерал-майор. Веллаг вацара. И санна деш дац, чтобы не подпускать, не пускать. Цаьрга хӀума ца леладайта. И радикалаш бац уьш, хьаехаш болу до. Иорданера хьавена вацара до, воккха саг. И диларш чу еттар, и очка чу бохкийтар болчу, и санна деш. И Закаев юххе бахийта безаш бац, юххе бахкийта безаш бац. И шен цхьа военный группировка готовить еш ма вуй на Украине. Иза дӀагайта, дӀагайта деза Западам показать истинное лицо. От Закаева, цунга окружение, церан путинский беллар буйуш ара дац. Цу Закаевн гондахь вега ма ву оцу метте, беллар ма бу оцу. Хьалха хилла беллар ма ю цу метте, хьайеана кхуза. Мила ву иза вай? Амнистировать веаллаг вацара, любитель алмазов. Кутаев, Кутаев вий до председатель Конституционного суда дац, Гириханов вий. Иш меллиг окружение ма ю цунна цигахь, егги цо цунна хьагойтуш, до Турцияна ши ахошина шул, и до жамаатчики. Жамаатчини ши Демирелла пачхьалкх. Джамбулат Сулейманов вий. Судеш захватывать дина ес бохуш. Кутаев, Кутаев йоккха дундук цара, йолдел лелокх цара иза дӀайсхьай лелаш. Не, дундук яц, ши Турцахь, ши Турцахь агенташ бу боху ши Турцахь. ЦӀахь бу массо а меттахь агенташ болуш. Не, бу цунна, не, агенташ цуьнан бац, ФСБ агенташ бу цигахь, Турцахь агенташ ма бу цигахь. Вайна хаа ма гӀай. Вайна хаа ма гӀай. Йо, йо, хьо ду. Къоман дӀагайта ма дезий, до Ельцинс Масхадов мирный договор подписывать еш. Амнистировать ве аьлла список хьаелла цу юкъахь ма ву, и Кутаев ву. Вож мила варий, до, оцу генерал-майор хилла вацара веллаг. Иза а ву, до, оцу метте депутат волуш, и шайн церан протягивать еш лел волу пассажир вацара, хӀун яра цуьнан фамилия? Генерал-майор. Селимов вара. На сетам, да, да. Вара иза ву. Да, кхин беш буй, там мы не должны их просто подпускать. А цунна мила ву иза, до, Закаев юха беш. Массо а уьш ма ю. Вся эта шушера цигахь ма ю цуьнан банда. Суна ца вай, бӀаьвш болуш нах, цхьа нах хьовш бац, хӀума дац. Дина ца Ӏаш, муьлхха оцу метте выдвигать веш волу адам бух хенца и мила ву, тӀаьхьа а кхуьуш. Массо а цуьнан автобиографи а хьоьжуш, гергаро а хьоьжуш цуьнан, оцу жӀаьлешца цхьа а гергаро юй хьоьжуш. Иштта бен хила мегар дац хӀокхул тӀаьхьа, доккха ах ду. Ша-ша бохуш хьалха волуш волу стаг-м совгӀатане уггар дӀа тӀаьхьахӀотто везаш ву. Ша-ша бохуш цига дӀагӀерташ волу стаг вуй, и уггар тешам боцу стаг ву. Вай мостагӀа ма ву, кечбина Ӏаш, иштта цига охьабихка вайна. Кечбина Ӏаш ма ву. Оцу мостагӀо шортта гӀо дийр ду царна, муьлхха а дам галийлуш, хилуш, цхьацца и даьсса хӀумнаш хьалха ма леладарра, ала дешан боху ас. Ахчанца, бохчанца гӀо деш, и бахьанаш, и суьрташ хӀиттадеш, и осал хӀумнаш кхин тӀе дита мегар дац. Ша-ша бохуш хьалагӀерташ волу стаг хьа а лаьцна, цхьа а хаттар а ца луш, оцу дӀо тӀаьххьара ряд тӀе дӀахӀотто веза. Адамо ша мел и мухха валахь цхьа, нехан юкъахь цхьа дика нийсана шен доьзал, шен чохь лелар, болар, нийсонца, бакъонца, гӀиллакхца лелаш волу стаг хаьржина и хилар дуккха гӀоле ю. Церан багара бетта и эхь ца хета мотт. Цунах Ӏехавала мегар дац. Ӏехадайта мегар дац, кӀант дац цара, къело еш, еш ма бу уьш. Уьш шайн кӀезешан расчёт дина Ӏаш ма бу уьш, 100%. Да. Шайн дас тийлан-балан тӀаьхьа дӀабахийта беза уьш. Дера и фильтрш царна де хӀуттур дара. И де хӀоттале, цара айдина дахьаш долу хӀумано дийр долу зулам дукха доккхур. Оцу балех баха беза-кх вайн ма-хуьллу, само дӀакховдийш, дӀадаржадеш. Тера-мера зулам дац. Даим хӀара вайн тӀехь хӀоттадеш. Даим цхьана суртахь. Цунна цхьа адам муха ца кхета? ХӀинца лаьрра тӀаьхьакхуьуш долу чкъор-м Сибрех хӀунда дахийтина а ца хаьа, и ши тӀом хӀунда хилла а ца хаьа, талха а дина иштта цхьа гӀенахь. Путин папа бохуш Ӏаш бу-кх. Цхьаъ Путин папа бохуш Ӏаш бу, вуьш Мухьаммад папа бохуш Ӏаш бу. Ӏалилай олий дац, ма онда болх буй, хьан, и тера-мера бац олий, дагадогӀу и дац, и агӀо шайга дӀакхачийта олий. ТӀаккха юха ойла йо, тахана мелла и информаци дац, и хилчахьана яра связь нормально хилчахьана, тӀаккха сихо а хилира дӀакхачо, аьлла а хета. Ну, иза цхьа а хӀума ца дита дац, и ша йолу и школьный учреждениш, и тӀаккха и мусульманский учреждениш, и мел йолу ю бохуш йолу и учреждениш тӀе, тӀох аьлла шайн лапа а биллина Ӏаш буй шу. Ӏуьйра ма хала хир ду цаьрца цхьаьна, юха а ойла йо. Ма тера-мера, ма онда рицкъ ду цаьрца чу тоьхнарг дац, и адам галдаккха. Дикка а даьлла цара оцу хӀуманна тӀехь. Ма онда къахьега деза цигахь. Тера-мера ца деза. Булат, хаттийта, и всё равно ойла ю аса цу хӀуманна. Сих-сиха а ю аса. И тӀаьххьара Муса темаш выступить дина. Оцунна. ХӀинццалц цхьа дийца а ца дийцара цо и санна долу хӀумаш. ХӀунда дийцина те цо и цхьа риск дац, хӀунда дуьйцуш ду те цо и? Цхьа вроде бы нормально чекхволуш, хьавогӀуш вара иза. Почему так случилось? И цхьа. И хьалха дийцара цо, я суна ца хаара, и хьалха могуш дийца хир дара цо. ХӀунда хила хир ду аьлла хета? Вара, вай хьалха дуьххьара хьалийца долу и салтий, наной тӀе а боьхуш, нанош кара дӀа а луш, и хенаш, и сурт дагадогӀу хьуна дуьйцуш гина дацахь. Дер ду, дер ду, вай именно вай юьртахь дац, и дукха салтий дӀабелира, дукха наной тӀехбахкийтира, эцу юккъехь дукха кегош дац, уьш дӀабуьгуш, хьабуьгуш хилла ву сан дац, и дӀайса и зударий буй, и хьабалийна гӀазкхий уьш, и дӀайса лелош, царна Ӏа меттиг нисъеш дац, дукха гина суна, девза суна и хӀума. Иштта тӀемаца герз а эцна вай дай, иштта шайна луъу а лууш беана аьлла хета хьуна, иштта цхьана лер тӀе цхьа туьйранаш а дийцина, цхьа приказаш а делла, вайна чубахкийтина бара аьлла хета хьуна. Ну, иштта цхьа шайна хаа а хууш, баьхкинарш иза цхьа единственный цхьа контрактникаш уьш бара аьлла хета суна, а хӀорш вообще ца лагаш, вообще понятие яцара церан, цхьа цец а бевллаш, цхьа кхерабелла, цхьа Ӏадийна бара уьш, царна хӀумма а хаа а ца хаара, скорее всего, церан офицерашна-м хуу хир дара, ну, церан офицераша дуьйцуш дерг а дац, мы даже не знали бохуш, иштта цхьа, может, отмазка хила хир ю церан иза дац. Ну, скорее всего, цаьрга Алик, отведи своих ребят, пожалей их, бохуш хезий хьуна? Дера хеза, дера хеза, дера хеза. Иш ша берш нохчий бара. Вай оцу хенахь хилла болу и вежарий, и вай нах буй, ша берш иш нохчий бара, нохчий гӀиллакхахь, нохчий Ӏедалахь, къинхетам болуш, мостагӀца а даже. И хьалелош ду, и хӀума хьалелош ду хууш, оцу чу хьийжина. Оцу шайна Белый дом чу танканаш етташ, оцу чуьра и шайн Ӏедал хӀаллакдеш дӀа чу хьийжина йолу и банда ю. Сталин ша русский ву аларх, и русский ма вацара. Булат, и эцу хенахь дагадогӀу суна иза. Политик ю, политик ю. И журналисташ бохуш дац, Европера бохуш журналисташ бара, цара язъеш цхьацца статьяш яра эцу хенахь, и первый тӀом баьллачу хенахь. Цара а дуьйцуш дагадогӀу, и цхьана меттехь история человеческой, вот, военный действеш хуьлуш йолу меттехьа, вай санна гуманно чекхдевлла нах бан а бац бохуш, юха-юха дийцарх цара иза. Французский журналисташ бара, Британера вара цхьа журналист, иза дагавогӀу суна, цуьнан цхьаьна цхьа ший ваӀа а яра. И цхьа знаменитый дара эцу хенахь, и церан газет дац иза, цу юкъара бара уьш. Цара а дуьйцуш вай, иштта действительно, и наной хьа а балош дац, и бераш дӀа а луш, цкъа Джохарс ала олуш дац, признать мукъане дехар дац, признать де шайн салтий бу аьлла, признать а ца до аша бохуш. Джохарс дийца а дуьйцуш и хӀума. Иштта цхьа, действительно, эцу хенахь ма баххара нохчий бара, нохчий хӀума дара лелош дерг. ТӀаккха и хӀокху дуьненна девзаш дара, и хууш а дара иза. Вайна эцу тӀемаш юккъехь дохкуш долу вайна эцу кепара ца хаара иза. Ну, Европехь, Западехь, эцу журналисташ охьатесина дитина а хир дацара иза. Цундела по всей Европе вай раз аьлла, за раз аьлла принять ма дира вай. Цхьана даже начале интервьюш яла а ца езаш. ТӀелацарх, Буй нохчий уьш, действительно, цара лелийнарг хӀун ду хууш. ХӀинца обратный картина ма дай, хӀинца кхин агӀо ю-кх шайга. И тайпа нохчий хӀинца лехча карор бац хьуна. Уьш бара нохчий, мостагӀа мичахь ву хууш. МостагӀа хьалхахьа цкъа ший яхь йохур йоцуш, яхь дӀалур йоцуш. Иштта бара нохчий, иштта хила веза нохчий. Тахана вай вайх вовшийн дина мостагӀий, вай нахана хӀума олучохь дац. Вай вай чохь бу мостагӀий, и боьхалла тӀе а лаьцна. И гӀазкхи валахь, и милла валахь, и хьаьнгара и далахь. Вай вайх товш доцу, вай вайгахь цхьа а цкъа хилла а доцу, цхьа а цкъа вай гӀиллакхал, вай Ӏедал хьалдаьккхина доцу хӀума. Вайн тӀелаца меттиг а яккхийтина, и тӀе а лаьцна, юха кхин тӀелаьцна а ца Ӏаш, хьан хьай долу хӀума когаш хьаькхна, гӀуттар арадоккхуш. МостагӀалла цигахь ду. Вайна юкъахь ду мостагӀалла. МостагӀаш. МостагӀа ву. Хьан пурба а доцуш, хьан чуьра доьзал шайна луъучу агӀор са охьадилла дӀахьажош болу нах. Хьан хьайх бу бохуш. Уьш бу мостагӀий. И ден-ненан пурба а доцуш, хьан чуьра доьзал хьаоьцуш долу адам. И мостагӀа ву. И дог делхо деза, и бӀаьрг белхо беза. Оцу доьзалехь диш ду и дӀавигина хьуна. ДаьӀахк санна, ахча далахь, хӀуъа ялахь хьуна, и тӀе кхоьссина. Кхин цкъа а цкъа хьан чуьра дӀадаьлла доьзал дага а вогӀур воцуш. Оцу хӀуманах кхета а ца кхеташ, оцу хӀуманах кхера а кхоьруш, шен доьзал дӀалуш долу да-нана муха хила деза? Булат, цигахь суна муха го и картина? ХӀинца иза динехь а, нагахь санна иштта далахь, иштта далахь, иштта далахь бохуш, юххехь болчара, молланаш берш, кхиберш а цара, нагахь санна иштта далахь, да-нана лада ца догӀа мегар ду, важа мегар ду бохуш, цхьа хӀумаш дац церан, иза динехь мегар ду шуна, иштта, иштта, мовлид доьшуш берш иштта буй, зуькар деш берш иштта буй бохуш. Ну, шай-шай нарративаш ю церан, эцу хӀуманна тӀехь дуьйцуш. ТӀаккха и раз олий, и кӀант да-нанас бохучунна тӀера волуш ву иза. ТӀаккха и ваьллачу хенахь цо цхьа преступление, цхьа хӀума хӀуъа далахь, цуьнга цхьаъ даьлча, шайн да-нанас бохучунна тӀера бовла а бевлла, цуьнга цхьаъ дала ма даьллинехь, тӀаккха и шайн луъучу дӀа а вохуьйту цара Украине, кхечанхьа шайн использовать во цара, тӀаккха иза да-нана юха а бехк а ца бо цара. Шуна хаа дезаш хиллера шайн чохь лелош дерг. Шуна хаа дезара бохуш дац, и да-нана юха а бехк ца дуьллу цара. Иштта го суна и картина. Юха иза да-нана бехк бо. И да-нанага ла ма догӀа бохуш, цӀа дуьххьара тӀедуьллу царна, эцу молланаш балахь, кхечаьрга балахь дац, хьо бусулба ву, хьо бусулба хила веза бохуш, догӀу жима волуш дуьйна кхиош ма вай хьо, догӀу хьуьжарехула хьавалош ма вай хьо, мел йолу хьуьгахула чекх а воккху. ТӀаккха шайн луъург дан а до цара эцу кӀантана тӀехь, шайн луъу агӀо а вохуьйту цара, и тӀаккха кхин а эцу да-нанна бехк а буьллу цара. И дуьйцуш ву со. И конвейер шина Ӏаш бу уьш, Ӏовдалш создавать беш болу. шайн спецоперацешна Ӏовлуш беш бу цара, йоккхий тӀе и оццуьра бахьанца, Мекке хьаьжа белха бохуш, кхин дӀа ахча, цига дӀа ахча дӀакхоьуьйтуш ду цаьрга. По борьбе с терроризмом бохуш болчарна ахча хуьлуш ду. Ша йолу цхьа шайка ма ю уьш. И молланаш, и Ӏедал ду шаьш бохуш, охьахийжинарш, ша берш. Цхьа шайка ю. Ай дех, ненах къаста а ду бер адам. Шайна ма-луъу дӀахӀоьттуш, хьахӀоьттуш. Шайна болх бо. Шайна медалш кхийзайо кхин тӀе. Булат, ица вайша дуьйцуш долу и дацара, и кӀентий, и нанош тӀаьхьакхайкхарий, и хӀумаш дацара. И СайтӀими вара моьтту суна иза, гуттар а цхьа запись хилар цуьнан. Цуьнан хила декхар цхьана хир ма йогӀу и запись, журналисташ йиний я, тӀаккха Жохарс олуш и, Масхадовс олуш и, я, юха Асланбек вег, юха и цхьа десант ца лецира дӀо лакхахь. Шел охьа а балийра уьш, и цхьа десантникаш лаьцна. Юха церан хила йолу процесс СайтӀамигахь хир яра аьлла хета суна и запись. Уьш сих-сиха чу а кхуьйсуш, гойтуш хила езара и цхьана йолчун и запись яц уьш. И хьалхалера и запись поднять дина. Ю-ю гойтуш, тахана мелла а оцу хӀуманна тӀехь пропаганда еш, дӀадовзуьйтуш, ца девзаш, дукха хӀума хир ма дай. СайтӀами вара моьтту суна и массанхьа кхочуш верг а, и запись еш, и лелаш, и вара бохуш ву-кх со. Цуьнгахь, ну, кхечуьнгахь хирг хир ю-кх и запись, дац. МШГБ яра и, ДШГБ яра иза. Вай юьртара Абу бохуш вара цигахь. Цо и цхьа нах дӀалуш дагадогӀу суна, цхьа салтий. Уьш дӀалуш я вай десант а, цаьрца связанный и хӀумаш, ша дерг цхьа дага а ца догӀу суна, но оцу юкъехь, вай кертара дукха нах бара-кх оцу юкъехь лелаш. ДӀа вай кертахь хьабалийна зударий бара, дехьа кертахь бара, и салтиш тӀехь баьхкина зударий, цхьа разный домашка распределить бина бара и зударий, дукха бара уьш. Церан запись, цаьргара интервьюш оьцуш дукха журналисташ хилар, ма хаьа суна, вай нохчий хилар, тӀаккха эца зударишкара оьцуш, тӀаккха эца салтишкара интервью оьцуш, офицерашкара оьцуш, и дарий ма хаьа суна, и йоккха процесс яра иза, юкъехь, уьш дӀасаб буьгуш, гуттар а цигахь хьадде-ведде лелаш вара-кх со, царна оьшуш долу хӀуманна тӀехь. ГӀала дӀабига безахь, цига буьгуш ю, цигара юха хьабало безахь, хьабалош, цхьа иштта процесс яра дӀайоьдуш, тӀаккха гуттар а цаьргара интервью эца гӀерташ журналисташ хилар-кх цаьргара, зударишкара, тӀаккха офицерашкара, салтишкара, и хӀумаш, и поднять дича, дика хир дара боху дара сан иза. Хоуьйтуш хилча нахана, и гойтуш хилча, и запись, хӀума, мелла а иштта цхьа. И цхьа вай дийцар тера ма ца хуьлий, цхьа запись хӀума гуш хилча, дац, цуьнан комментарий еш хилча, иштта цхьа мелла а гӀоле хир дара-кх иза, и хӀума. Аьлла хета-кх, хаам хац бакъалла дийцича.